iti tunggal pitik ki puso, kada gururay ng istorya. Welcome iti dete programa tayo. At tunggal anasaas iti ayat, ket addaan iti istorya. Ken tunggal istorya, ket addaan kay papanan. Agsaganakan ta dagiti sumarunong laing kamangigan, ket mabalinday tuyen iti sapsapulem masungbat, kadagiti kabukbukudam apakasaritaan. Ket testiman iti pangirugyan tayo, iti daytoy ng istorya. Talaga nga narapap mo at tao, Digo. Adulami nasasawa manin. Imbes kumasikat ti agaprod. Anya kumatrabaho ti abroad ko. Agtalon mo't lang tayo mo katrabaho. Nagpatinggag lang iti high school. Dayta ka tita. No impasnat mo kumati nagadal, idi pa nagadalda ka. Nagadulakit din nga mo maya. Maulit-ulit dayta asa o kanistorya. Awan nga ro dasim kong agadal. Kasano nga ro tibiyag tayo ita? Nadadaal amin apagay mo idi. Agraman imulam manan amais. Gapo iti dadalapos ti bagyo dito Isabela. Sakit dandani makabulan alayos. Anya nga ro ti mabalin ko. Nagayatak ayaday ta. Kat, kastalatan. Saan ka man lang amang panunot na niya ti aramidam? Tapno maisakad ta dagiti talong nga anak ta. Grade 10 na ni Dimpol. Dua atawan lang at kolehiyon. No makatorpo si ti grade 12. Kusturetan. Makiasawan tumot lang. Anya? Pudnumati ko na. Ti babae saan una kasapulan na makaadal? Tasalmot nga iso ti mangbiyag iti pamilya na. No di ka ti asawa na. Amo malagay masawanday ta. Ngam apay nga rod. Apay nga. Apay nga rod, nga ipalubos mo nga agbisin ti pamilyam. Apay limbangan kayon anangan aya. Uray kasano, mangan kayo pa'y mo't lang iti mamitlo itagmalam. Ay, sus, apo por Diyos. Kontento kalatan, iti kasta. Mustunan. Okay, kaano ti flight mo? Inton bigatan. Anya? Kasano rayta? San kan ama itulod iji airport? Isupay man na gastos ti pamasahay amang itulod king ka. Ken ti panagawid ko. Talaga matasaanan. Uray katadamat kadwak ngagpamanila. Kadwak ni Mary Hazel. Ngala, kita mo karod. Tano makasweldo ka, gipawit ka adagos ha. Anya? Ay, Jack pala nakapapan. Agpawit adagos ang tibagbagam. Ay, nagkaro ka mat, Drigo. Saan kayo lang kuman na pumanaw, nana? Masapol unay anak ko. Dahito kat para kada kayong matlaang. Para iti masakbayan yung agkakabsat. Kaya't ko makaturpos kayo iti panagadalyo. Kastoy mat nga ro tinapasaran tayo iti kalabas. Nadadahal amin amulakan pagay tayo. Apay nga minada kayo ti agabroad. Saan ani tatang? Gusto ta anak mo, Blue Bite. Di ko maasawam at agabraw. Saan kitdiasi ka? Amo yung matimanugang yo. Awan arapap na iti biyag. Anak, di ka madanagan. Ibturak ti iliw ken rigat ko. Tatang, dakay ko man ti makaamo kadagiti talong apuyo. Hindi pa ilang nga jak paboriti asawam. Irresponsablay. Di tala makibarbar ka na ti amuna. Nagtalon man. Baybayan na mitlaag. Tatang, nadalapos tayo nga ro iti pagyo. Gapo ta nadadailin dagiti pagay ken maisna. Kastalatan. Saan na namang panunot iti sabali at pamuspusan. Tapno saan nga agbisin ti pamilya na. Pangaasiyo, saan tayo kumana pagsaritaan pa'y dayta? Ay, marurudak lang amay. Gusto ti kunam. Awan arapaap na. Anak, iso asi ka, igaad mo ti agatalwan. Kastamat ang dagiti atim. Saan mo abaybayan ida? Nang ro na ti may kadwa nga ating mo. Wen, nana? Sikati na una. Isong agnaknakam ka? Wen, nana? Di mabayag kayo sana makita. Saan ka niyagsangit, anak? Mabit lang dito atawan apalabasan, anak ko. Tipak ka nga rod ita pare Drigo. Dun Drigo ko naman. Aguray lang iti dolyar. Ti parikot. Awan pa nga ro din patulod na. Kasta ka di? Isuada kayo pa lang ti makamo iti inom Una pare, saan aparikot na ita? Inton nagpadalaan, di siyak mo titaya. Una. Oh, kakadwa. Nangagyo ka day.
Orang pala ang problema. Oray mapantayin to pa iti patay sindi ako nada. Yan. Areglado. Sana all. Wen kakadwa. Saan kayo ngagdanag? Siyak tumot ti tayan wadan padala ni bakit ko manipod Singapore. Girl, I need you. I need your love. Apaw, mayat manan ti didinggam iti music iti cellphone mo mare. Wan mare, pangiriwliwagan man iti iliw iti Pinas. Sa bagay, husto ka mare. Ado nga sakripisyo, iliw kantuok, sa makatumpong kanto pa iti balasubas nga amaw. Wan nga ron. Nasayat mo't kit didagiti amo. Nay, apay ngin sabdang mo ay mare. Apay adi mo intuloy ti bagam ko ma. Nasaya at dagiti amo. Ti lalaki, no niya lagitan tititad na kanyak. Naynayunan na ti sweldo ngam saan nga amo ti amo ka babae. Wow! Naggasat ka nga rod Manmano ti kasta, mare. Kuma, ngam, at sa bali anadlaw ko kankwana. Anya dayta? Sa bali ti panagkit-kita na kanyak, mare. Kasla mangal alunos a kanayon. Anya? Kasla marunawak no kasi amat-matan nak. Isumakin-kin tayo kak, mare. Ay, saus. Aganad ka mare Globert. Ay, ang mga nukursunada nakakat. Anya pa'y ti aramid na nakin ka. Nga rod. Iso kanayon nga daigam ko abasit a kutsilyo. Nakabulsa. Kastamat no nakaturog ka. Ay, double lock mo Wan, mare, kasta tir aramitek. Saan ko ngay palubos nga tadakas ang maaramid kanyak, mare? Matayak nga umuna sakbay nga agpaligi. Anya? Ay, mare, basta gananad ka. Talaga akas tatibiyag tayo nga OFW. At dalat ta dagiti paggad ang masagang tayaw. No sana balasubas nga amaw, at dapay dagiti manyakis. Nasaya tadda kayon kadagiti addim. Wan tatang, Di pa'y mawag ni nanang mo. saan pa'y apay ka di? Damdamag lang. Mga na'y mawagan. Kahit kumata makasarita. Hawan nga minan kwartak. Isungot lagay makayat yung nga umawag Tadumawat kayo man niti kwartak ng kwan. Nandiat kuram! Di kay lamasyan ka ni nanang agrigri ka ti jadayo. Nay, nagkampang kakit din ko binta. Sumpa-sumpatan na kidin. Sakit nga ama mo, di sir mo lang. Di kay ko magluksaw tatang. Ibagbagak lang ti pudno, kun mapalpaliw ko. Apay nga minakasta kayo. Nata! Aslawan asiyo ka ni nanang. Unbis kumada kayo tinagabroad. Anya? Kuna ni lolo, da kayo kumatirumba nga nagabroad. San ka diyan ni nanang? Kada kayo ti ulo ti pamilya. Imbaga ni Lulong Berto, ti kasta? Wan tatang, gusto mo't ngamin. Hoy. San agapot agad adal, nakangato ka ni ti adal, kastan ti bagbagam kanya kamam. Di kayo kumakluksaw. Ngamin nagpay sumot. Awan ngamin sirserbiyo nga ama. Tinumpatak. Dahit tatirumbang iti anak, kakaskin ka. Ngawan tay dayaw na iti amana. Ipulong kayo ka ni nanang. Kasta kayo kiti. Ipulong kayo man kini Lolo Berto. Pagtimugang kay tupay lakit ni Buisit. Mabuisit ak. Makamukay ti biyagyo. Nakit sa rakin ni Aldong taginong kami. Nay, pare Drigo, nalpay man tabaga mon. Araldong, nagpainom ka man kiti. Mabuisit ak kami. Apay aya, awan pa'y tipunsyon mo adulyar. Awan pa'y nga rod. Mabuisit ak kami ni ti katugangak. Apay ni Tata Berto. Noan niya latim bagbagana iti apo ko na. Anya? Sakit may turib na ko na pagsawan ti anak ko di kasya. Diyak magustuhan. Apay, anyat imbagbaga na pare. Awang kanot serbik nga ma. Imbis kano aninanang na tinagabroad siyak ko ma. Kastaya? Wala nga rod. Kasta kano matimbagbaga tinalay nga katugangak king kwa na. Podno matimbaga na pare. Mas dawag mo't kintigin ka Tapi nalubusam ni Globert ang nag-abroad. May saka mo. So, pare Drigo, napintas ni bagat mo. Kasanon, nung makasarak iti sa balay. Anyat mo. Batanak pare. Saan nakapungkusan? Salpag kamay. Saan ka ko mga gluksaw? Tay pagbagak lang tipod no. Kan kasanon,
Numakursunadaan ti amo na, kat ramasan na. Wino, babayan na. Sumardang ka para Aldo nga. Di na kumadada bad tripan. Saan ka nagluksaw? Taibagbagak laang, ti posible mapasamak. Agpainom kakit din, nagadupay lasaon. Kahit ko ayaw awan ti sakit tinakam ko. Tasalang nga adik man da di alakay, numabarte ka. Girl, I need you. Mabit lang, umayan. Lolo, Ay, si Kamat Gayam Dimple Apawk. Ay na, umay ka. Mala, agtugaw ka Apawk. Lolo, Nay. Apay Apawk. Kasla nagsangsangit ka. Akan, aguray ka man. Anya day talimitem di taping-ping mau. mabalin ka diya di tuyak balayo. Anya, ay kat... Uwan Apawk. Agam, nagiti addim ngay. Apay, anya tinapasama ka Apawk. Tinong panak ni tatang, Lolo. Anya! Ay! Apay! Anya tinapasama ka Apawk. Kasano, tilatang pauit ni nanang tirurayon na. Ay, sadot nga medya mayaw. Nagmaditi ugali ni tatang. Masyanak kanina nga day di abroad. Agrigrigat ay siya. Wan nga raw, kabilin na kapayan nga anak na. Nagdaka sa talaga ti aramid ti amam. Numabalin lang, pag sinakidan, ang naanos launay ni inam, nga oray nukul sa misyon lang, timpa ay ti amam kinkwana. Masyanak kanina ng Lolo. Hindi pa anda dito eh. Maririingak no, itirabiingak sang sangit. Gapoy ti aramid ni tatang. Yung sa anak agtagtagari. Masyanak unay ka nanang po, Lolo. Unay lakit din ti apo ko kaya. Kagurak ni tatang. Ha? Wen, Lolo. Kagurak ni tatang. Mala, gusto nanday ta apo ko. Masyanak matitinam. Hanggang bayamaw. Saan mo na panunutan ter aramidin ti amam? Akan saan mo nga ipulpulong kinanang mo tinaramid ti amam kan ka? Lolo. Saan mo kuman adagdagan ti pakariribukan ti ina medya abroad apo? Wen, Lolo. Ala, agawid ka pa ilangan di balayaw. Awan ka duwa dagiti addaym. Ang mga na bartek asumangpet ni tatang yaw kat anyapay ti aramidin na kanakwada. Akan awanan at agluto para di kananda. Mabalin ka di nga umay kamilangan dito eh. Anya, Ang mga nun na bartek ngagpeso ni tatang kat anya pa iti aramidin na kada kami. ay, kaasimat dagiti apaw ko. No impangag naklako maidi ni Globert, nga awan na saya at abiyag na no ni Drigo ti pakiasawaan na. Hangam, putno nga mo na matyag talaw. Hangam, ado mo ti panagbarbartek na. Ada umay. Rabi ay, mabit lang. Si Kamit Gayam. Himayat, amog nga da dito dagiti anak ko, tatang. Wan, ngam nakaturog dan. Tadapay klase da inton bigat. Salpag. Dapat ibalay mi apagturugan da. Ibagak langan ti pudnaw, Drigaw. Mabutang danken ka, kapot ar-aramidaw. Anya? Apay nga minakabkabilam, Ida. Nang runa kinidimpal, ha? Anak ko'y da, tatang. Panang disiplina tinaramid ko. Nagkasam ka may tulad na ko na sumbasumbatan. Gapo, tasana na saya at ti aramid mo nga amada. Anya? Ibagaman ka niya kung husto ti aramidam, Drigaw. Aday talag barbar tak ti aramid mo, sipot pa'y. Kat puro konsumisyon, timpaapay mo iti anak ka. Pero ka kumamit ati trabaho, daw saan pa imot apa nagtatalaw? Saan kalatan nga agurura iti pawo iti asawam? Anya? Nalabas mo ti panagsa sa uyo? Saan ka na masakitan tapod numot dahi tayo magbagak? Nagsapol ka kumamit iti sabali apang gidam. Buisit kidi. Agpapada kayo lang. Lukas tam lang. Ang mga lumabuteng ton dagiti anak mo, kat saan na kaya ti agawid pa ija balayaw?
Pag, Anya, pare, awan lata. salbag na ganyan nga agapo. Siyak ti kalkalabanan da, pare Aldong. No kasta, awan lata ti pagsayaatan, pare. Awan nga rod. Iso makiinumak pailaan. Una, saan aparikot dita? Uwan gayam. Uray kat awan mo't lang ti trabaho. Sumurot ka kanyak, taadayam amokin ka. Ang sino? Pagsayatan, pare. Uray man kit di saan ngagpaw ito ni bakit mo? At dalata kwartam. Basta ka ni. Alaman, ipakita ka na gaya abwisit akabalak ti abiyag nga oray awan tinalaing nga inada. Magagaran ka ka din para iti sumarulo at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumarulo pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumarulo nga kami patangatang. Nga ka kay ti drama iti cellphone ko. Bayat ti panagdalos ko. Tapno sana ka maboring. Napintas dagiti drama da. Dagiti paborito ka radio station a bombo radyo a dingdingga kay Isabela. Naimbaglangan ta da bombo apps da. Ay, nagarigat lakit din yung pweso tagbalin a DH. Wino domestic helper aya. Narigat ti papapaon iti sa bali apuli. Kasi ta, masapul ang agbatayak pa iti tugaw amang dalos iti sarmin ti tawa. Pudno na sing patag iti amo. Talaga tsak magustuhan ti isang. Kan ikikita kanyak ti lalaki nga amo. Kasla sa bali ti panggap na. Kumusta nga ron Derek na, Mare? Naging gaita, umatakil at ati homesick, Mare. Okay, kumusta mo tanti amom alalaki? Sa bali at ati madmadlaw ko, Mare. Kanayon ti panang paludip na kanyak nga agisam. Napintas ka ngamin, Mare. Ken, kunam adi dagdindin na iti asawa na. Taat ka sa bali, abalay da. Wan nga ron. Nupay kanayon matlang nga umaidyo ti babae nga amo. Oray pa'y, tasigun iti istoryam. Adda, panang gusto na ken kaday jay. Ay, saan ko mamat akas tatibag pagam Tamabot-butang aklang harutan. Kasanon no. Ay, Diyos ko, saan ko mamat? Ay, Mare, an nadamlaang. Masapol nga ammom ti mangikanawa iti bagim no bilang. Wanang. Ay, Diyos ko, tadayong apo. Ikat ko na, basta agam nagkaakanayon, Mare. Imayak dito Ta sobra ti kinasadot ti asawak. Nang runay dinadadail amin apagay kan mula na amais. Inan kaya ti agtalon. Kan naibagan ni tatang, nagsugal pa'y, ada kanupay kadwanan apapai. Hay, day tangarud mo, ti imas nakadagiti daddo mga asawa, Mare. Di daam mo ti responsibilidad da iti pamilyada. No, naka-abroad ti asawa da, sumadot damot tan. Ken, umadon ti bisyo da. Di dala mo ti rigrigat tayo apatagtagabo dito Mamaltrato pa'y kunam Wano maharas. Ay, wan, gusto ta kunam. Gapong man lang kadagiti anak ko. Anong sak aging gakabailak, Mary Hazel? Tagay mo, pare. Una. Ako. Anyat mo ko lang, pare. Awan mo't nga tanti parikot mo. At dapayan motorsiklong. Huwag nga rod, pare. Big shot. Kasi tinako na, uray saaran nga agpaawit ni bakat mo. Ha? Huwag nga rod. Makamuda mo tin iti biyagda. Digiti anak ko. Kasano gayam ni Christine? Numayat. Iawit ko, pare. Kayat na, nasapa na balo di ay. Kasapulan na mo't ti makadinana Kasaritak, pare Aldong. Kasanon, numaamuan ti asahon. Awanan na maramidan na. At yadayo. Di na maipay ti kasapulak ala ilo kendong. Uwan matkit di Ore asino dagdap pa. Nukunak. Ayawid ko ni Christine. Awan makalapit. Girl, I need you. I need your love.
Nay, adya ti kaya tasawan day tal. Tadda kayo matan nga kakabsat ken adda pa'y tampong yaw. Lolo, di manaw kami ni Jebalay. Anya, ang apay-apaw ko. Kinabil na kayo manin ni tatang yaw. Saan, Lolo? Nga ba dahil sangpat na babae? Anya, Wen, Lolo. ay sinalbakid niya yan na demonyaw. Nga, naglibas kami katahating ko. Ngamin, kunana ano pumanaw kami, patayin na kami kano. Anya, Kayat na pagserbian mi di babae. ay sana mabalay. Saan nga agbidaw, tasak ti mangidarom ken ko ana. Timpol, anak ko, kumusta kayon? Kumusta ti panagadal mo? Nasaya at nanan. Awan pagdanagan nyo, ipaspas na ko ti agad-adal. Ay, nasaya at ano kasta anak ko. Tapno di masayang ti pagbambanogak ditoy. O nanan, ipanamnaman ka na kayo. Nagsaya at ano kasta anak. Manosak amin atuok kinrigat ditoy. Kasta matan tinalauson nga iliw ko kada kayo. Basta saya atin nyo ti agadal anak ko. Kan anak, di mo baybay ang dagiti kakabsat moan. O nanan, dakal ti kasi ti ako. Isagot ko to kada kayo ti baligig. Agyaman na anak ko. Kan agyaman na kiti apo, tanasingpat kayo. Saan ka akas iti amam nga awan sa bali nga inaramid na, no saan nga agbisyo? O nanan, adda ibagat kada kayo. Ah? Saan na kayat ni Lolo nga masapol na maamuan nyo? Anya day ka anak? Adda kami kada ating ko dito'y balay na Lolo. Anya? Pimanaw kami itya balay. Taday sangpat ni tatang a babae. Anya? O nanan, Oh, demonyo at talaga ti amayo. Maray. Nay, apay ngay. Agsangsangit ka man ay. Kasano adyak magkasangit. Mahiliwa ko ni ti anak ko. Adadakas adamag ng imbaga ti anak ko. Anya dayta? Ada ka no babae nga insangpat ni Trico. Anya? Demonyo at talaga ti awanan pain. Ay, po, naaramid na dayta. Wan mari. Ay, nagdakisin nga asawa. Kasla mapriyat ti baro ko kumari. Awanan bain at talaga ti asawam. Maano sa tirigat dito eh. Ngam nasakit tinakam ko eh. Tinaramid na. Marik na ka talaga ti iliw ko kanda tatang kanda kiti anak ko. Ngunit Rico, uri nga tadyak makita. Kapoy tinaramid na. Kura ka. Pulos sa tinagpalpaliw. Tiyam mo kat agbaliw idi nag-asawa kami. Saan at kaya? Talagang irresponsable. Iturak amin dagito'y agintang apanyo ko kanya. Gapo man lang ka dagiti anak ko. Well, kapailagdag sakripisyo para ka dagiti anak ko. Agsina kami magtanitin ni Trico. Diyos ko. Agyaman na nagkamang dagiti anak ko, iti ay ang tatatang ko. Agyaman na may kaditi kundo ti amo kay Sen. Uy, Maray, ngamin, nakapanaw mo dagiti amok di ta kunduda. Ay na tinapasama, takas lang babasag ka. Abay, saan ka kadi anak katurog idirabi eh? Saan nga ron? Ngamin, at anatlaw amang pusposipos iti siratura ti silip ko. Anya? Saan ko ngayon luklukan? Ay, husto tinaramid mo, Maray. Ay na, talaga adakas ti panggapkin ka ti amo malalaki. Ay, dublem ti aganan. Un nga ron, Mare. Sana mapunas ti danak kan butong ko. Lalaki tay chay. Kat adayo na pigpigsangam iti siyak. Saan ta apa iturayan di tabutong mo? Lumaban ka no kasapulan. Saan ka abidot? Talaga, Mare. Matayak pa yung una. Sakbay ang maipatungpal na tigagam na. Ay,
Sulakit di dayjay. Manmano nga umay ti asawa na kan manmanumot ang mapan iti bangir abalay wenno dito'y kunduda. Wan, sus maray, napintas kan ubing kapay. Takelakit di ti panaggusto na kan kadayjay nga injay. Arsak ti awanan pain. Ipagharap na siguro ang maala na kadagit iriklikalo na kanyak. Kan panangit itad na kanyak iti extra money. Ay, kasta dagiti daddo mga amo lalaki. Ipagarup da ang maaramid da amin na kayat da kadagiti katulong da. Nagkarigatan ay apo. Ay, kasano mo nga men? Adamo dagiti daddo maakadaraan tayo nga ilako da, tidayaw da. Iswa da ita. Pagarupan ng dagiti amo akasta tayo amin. Girl, I need you. Wait lang, gumayan. Sino tama tayo? Sakit ang ulog na pwede. Tatang. Nagdagas sa talaga sa ramid mo at tao. Apa itong? Anya man tinaramid ko ya? Nagpulaw, didimpel kanya. Pilpilitim ka nung alain tim patulod ni Globert para ka nakwada. Damat karba nga ka. Awan katbain mo ah. Bumingayak mo ta. Isudalangin natin may ranranod din no. Dakayo langin kunak kuma. Sana ka meron ranaw. Tada pinisyon ka nga iso ti pangalalaki ti agpay kanya taknamaw. Amok pa eh. Kagruna nakagura kay ni ramid mo. Iso ako na nga agsina kayon. Tanang isang put ka pa iti babae iti balayaw. Tawanan kay ti baid. Ano niya? Saan ka nga agbiddo tamang dangran ka dagiti anak mo? Kay darum ka. Tatang. Manipod ita. Maputi na yung relasyon nyo iti anak ka. Di sige ah. Balbalagan ka. Agurno nga kay ti ebidensya. Nga da ikabkabalay mo dito mismo abalayo iti anak ka. Tay darom kayo adwa nga oray mabalod kayo. Di aramidin dito no. Di o kahit dakdakis ti mapasama. Anya? Siyak pa'y tibalagam loko ha? Ikunam kabuteng kalukaw. Nagbindot ka. Nagkapunyo, Lulo. Ijay balayo apaw kit na disnog ka. Tinalay nga amam. Anya? Wain. Adamot ijay ti babae ti sa iro nga amam. Iso ang manipon ita. Siya kaun ti manggupod iti relasyon da kininanang mau. Agsinadan. Impalubos mo ang madiswan na kadagi alakay, pare. Saan ko napakadaan ti panang pasubsob na kanya? Di mo binalas. Nagasa. Ta nakapagtipulak pa lang. Ken inanawanak ni Christine. Kasta ka di. Ngumada yung baga na kanya. Apakariribo ka kita, Aldong. Anya dita. Saan ko kano ayawid iya ni Christine? Ta idarumnak. Da kami ado. Ipalubos mo. Adiktara na kadagi alakay. At dakarbangam iti dayjay abalay. Wan kasano na makala iti ebidensya ngagdindin na kami ken Christine. Kat idarum na kami. Ha? Nagkasar kami ken Globert. Iso ang mabalinti ko na tilakay. Kabutang mo ket din. Sus, kasjay lang ti ko na nasakit tinakam na. Kun saan akas ka rin taagi daram itigasta. Wan mat kidi. Ti parikot mo lang. No mismo atin to asawam ti mangidaram king ka. No sumangpat. Day tangrod, pare Aldong. Tilag may bagak. Saan kayo nga agan anak? Tapno awan ebidensya. Naimbag man ta nakaumay tamanan dito'y para kay Mari Globert. Juan. Kayat ko man nga ililiwag ti sakit tinakam ko. Wan mo ta? Kakaiso na a day off tayo. Kan time tayo nga agina na. Kalpasan ti kasla trumpo apa nagtrabaho tayo iti balay dagiti amo tayo. Maria Isel. Kanya na nagsakit ti anak mo. Ay na Mare, patib kerem ti pakinakam mo. Saan mo ngay palubos asigat ti maaba? Sana ba ning agpatak ka nagsukat? Basta din ako may sukat. Ay mo na? Ay na ilakot ni Drigo mo tayo. Saan ko nakabailan tayo ito'y Mari? Ay, kabailan tayo ta. Si Kapay, kan ita ka di pa ya, sumuko ka. Tsaka mo, no kabailan. Laglagi po ang dagiti anak mo. Ipagpagapumlatan ka dakwada. Apay akas titigasat ko.
Ado ang sakripisyo dito eh. Apoy makasitiyan aramidan ni Trico. Pasig akong sumisyon, di ipapakainak niya. Ay, Mari Globert, aya. Talaga nga adda kasta. Ngam, nasken ngagbalin ka anatibkar. Tapno matungpal ti arapaap mo para kalagit yan anak mo. Pasit laang nga nasakripisyong Mare. Tsaka po, saan ko nga mo na pagpatinggaan ti panakiptur ko? Magagaran ka ka din para iti sumarulo at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sumarulo pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggepkeng kan, iti sumarulo nga kami patangatang. Sobrang tikinatakas yung ama. Ang takas kayo. Neta, Talaga ngayon sukat na kamin. Awan sirbi yung ama. naglain ka ngagsoy ka sa kanya nga mama. Awan babayin mo. Rumpang kanipay nga kabahin tikas ka na kayo. Nito na, kayat mo ta. Sige, kabilin tang. Tamakita yo. Idarom na kayo di child abuse. Salbag kang ubeng. Talagang awanan, respitom kanya ka, ma'am. Naskan ka niya respeto, tikas ka na kayo. Ulitin na ti. Lading itak na nagbali ng kakastoy. Na kayo matlang tinangisuro kanyak. Dakas kayo nga ama. Pumanaw kan. Wan, umanaw akon. Katsan kami tumuting ang pagpakita kada kayo. Kundi kayo matin ang pagpakita kada kami kadagiti kakabsat ko. Takagurguro na kayo. Ha? Nangagyo! Kagurguro kayo! Tabungkawan na pa'y. Kayat mo sakit yung agpaiso ti. On silbi yung ama! Kanasawa! Nairingpas ko matlangan dagiti trabaho ka. Ay na, mariknak ti banok ko. Maano saktirikat ti trabaho. Tinaramit ni Trigo. Tikas na tiyakon kapaglan. At naman namang puspusipos iti siratura ti kwarto. Sa anak lakit ti nagpitot. Tilakit ti manyakis nga amok alalaki dita. Uray ang niya't mapaspasamak. Tiyak ipalubos nga paliki iti gagam na. Masurunak at talaga pare Aldong. Tagay mo kit di. Wan, giyaman nak. Ay, Talagan sa parikot mo ti pamilya ma, pare. na yung baglangan tada ni Christine. Ang mangyawawan iti dodokot ko pare. Wan mat wan kayan pare. Adto iti pa-deliver ni Boskin ka. Mano ti balor da ito pare Aldong. 200,000 data pare. Oh, dakla. Basit pa ikit di aday ta. Nung mapadasam lang ko mati agi deliver iti balor kagod 2 milyon. Anyan. Nagmayat gayam da ito ya pagbirokan pare. Nanamay pa eh. Una, ngam nagbidot ka. Kalabuso ka mat pare Drigo. Awan mo't nga tati makaduktal. Nawan laki ti tagisuplong kadagiti laklakwan tayo. Podno data. Kan saan mo padasan ti masisirap pare. Ne, anya ti kahit mo asawan. Maawatam to ti kayat ko asawan. Pare Drigo. Girl, I need you. I need your love. Ay, sus Mare. Aganad ka kuma. Talaga, dakkel ti kurso nalakin ka day ta amom. Ngamure agad ano, Mari. Makilabanak. Isa na balay, Maray. Basit laangan nga anos. Sumapol kan to iti sa bali nga amom. Wen man, Mari. Kastoy lang marutan ti mapaspasama kiti pamilya. Kastoy pa'y lang ter aramidan ti am. Kasi tinakunak, Maray. Basit laangan nga anos. Bayang, tawag ak ti agency. Ta agpabirok ta iti umakaram. Wen man, Mari. Bareng no ada masarakan ta, sakbay nga agawid ka. Tapno, adan to dago subliam. Wen kaya't kumati agawid no malpas ti kontratak diti amo. Ngam agsubliak matlaang para kadagiti anak mo. Alawan, Maray. Saan kang agdanag?
Ken ibagak meten ken kwa na ti mapaspasamak itaken ka. Ta balaagan dati amom. Mare, Kun maray, ay, lumadi ti trato na kadagiti agbalin a katulong na. Mabanda, ket saan danto na makaala iti katulong da. Isu nga, aganos ka pa'y mare ken aganad ka iti manyakes nga amom. Rabiin na pa ako. Saan ka di ako ng mga daiksam yaw inton bigat? Maturog kan Saan ka nagpuyat? Narnakanan dagiti addem. saan ka makaturog? Madandanaganak. Diyak maawatan diriknak. Manyan ngamin ti pampanunutum aya. Magano, saan ka makapasa? Saan akasta, Lolo? Tawan parikot iti panagadal ko. Uri kas jeti naramid ni tatang. Agad-adala ka na yung bag. Malaglagip ko ngamin ni nanang. Anya, Uwan, Lolo. Saan pa'y ngamin ngayon mawag manipod iti na ipadamag tayo kan kwa na ti dakas nga raramidan ni tatang. ha? Madanaganak. Amangan no niya tinaramid dan iti bagida. Ay, Diyos ko, saan kumamit aapaw ko? Yad adayom apaw. Saan mo kumabaybayan ti anak ko? Itala nga makariknak iti kasto iti panakalagip ko kaninanang. Awan mo't nga tatidakas na napasamak ni nanang mo, apaw ko. Sapay kumaa, Lolo. Wan, ang mala. No awanin daramidam. Maturog kakit din, tapno makainan na ti utak mo. Tapno presko ti utak mo para ti exam yung inton bigat. Ne, umawawag ni Aldong Apay nga ta. Hello, pare Aldong. Pare Trigo, delikado. Ti, anya? Napudog tayo kadagitipan na kabagi tilintad. Anya? Masipsiputan tayo. Iso at di ka unay rumrumwar. Anya? Urayam tawag ko. Kasanon mabayag nga awan dilihensya. Amo mata ni Christine. Agpupulot ka nagpupungtot nawan kwarta amayawat ko. Awan mabalin. Sinalpagan. Mapan ka pa yung mangibaga iti anak mo. Oh? Anya? Sana ka makasidigijay ta na uyong nila kay Berto. Iso ama surunak iti dajay alakay. Buisit. Awanan na pulos kwartak. Awan mo't nga rodon di mapalin nga ilako iti palami. Insal da ka Graman TV. Just kigat di kas tayapagan. Sabay. Kasla pigargarak no jak makainom itarak. Kan masapol ko ti droga. Kat ni mat Christine. Manungal dahon adi simbang pat. Sumangkaut rumah daya babae. Ropat kwarta. Oh. Ni. Salbaga. Awan matkarkan ti butil yan. Visit. Bitintinom ko. Nasapo lang makairemedyo kiti gatang ko. Katrumwarak. Sa rakak ni Aldo nga ore ko na adi kampay agsarak. Masapol ko ti arak ang droga. Nasiputa ka pinmanaw ti amo. Iso nga imalatiwak dito Eksaktumot nga awan dagi ti amo. Marisa. Nani, ati ay marakot ka. Agan ang kamutan. Ayap day jaya tao. Pinanggap na karamasan. Anya? 5 banak ka na ada kutsilyo. Iso ada nagbaligi iti gagamna. Ay, Diyos ko. Anya teramida. Ay, mare, pumanaw kan dito Sigurado nga ulit-ulitan na nga aramidin dayjay. Aging ka itisaan nga agbalig iti dakas na apanggapin ka. Girl, I need you. I need. Ne, handa kayo matatan. Itabang pa Imayak. Takayat ko lang nga siguraduan. Adi mon isang sangpit ti babae. Dahil ka diti kagara Ay, siyempre tawan karbengam amang yawi iti babae. Iti na ito abalayo iti anak kau. Tandamot banlog na iti na ito. Anya? Awan karbengam amang ikabalay iti sa bali ang babae. Iso ano kayat mo ti mang ikabalay? Ay siya na dito
Nawatam! Man nakibiyang kayo? Natural! Anak ko, tisigod nga asawam. Anya? Sigod nga asawak? Kaya Mike, tasipod nagbabae ka, nagsinan tidalan yaw. Awanan, pimanawan ni Christine. Siguradom lang. Tano saan? Mga yabak iti pulays, kat patiliw kayo adwa. Anya? No di mo pa'y amaw, ibagakin ka si Kadrigaw. Nadagsin abasaw, tira aramidam. Nuan niya laditan di bagbagayo nga wan sirbina. Apay, basta patiliwak kadakwada. Inala na ti cellphone ko. Kasano pa mo kontak ko da tatang? Ayo pa talaga ti amom, Globert. Di kagdanag. Tulungan ka, Mare. Mapanta iti embassy ti Pilipinas dito Singapore. Hazel, San ka ngagdanag? Ipudnok kadakwada ti mapaspasamakin ka. Marang matulungan da ka pa'y amaadan iti sabali nga amo. agyaman na. Naging pagkauna. Siyak tinangawiskan ka dito eh. Sorry jak amo akas ta kadakas tagbalin nga amom. Oray, tadi nakmat paibayan, Hazel. Rombeng laeng atulungan ka, Mare. Malaksid nga agkalugaran ta. Siyak pa'y tinangawiskan ka dito eh. Mare, Kas labasol ko pa'y kit din ti kastoy nagbanagam. awan pasol mo. Tangay kinayat kumot at talaga ti umay dito eh. Sige. Kas nakunak. Saan ka abaybayan, Mare? Aramidot ti amin akabailang tapno matulungan ka. Agyaman ak unay kan ka. Pumanaw kan dito eh, kat kadwanak. Urayak laeng ang makapagpakada, ken palubusan dakdag iti amok. Nalakada mo't kit di akasarsarita, ta nabayaga kun kadakwada. Kat kas iti naibaga, agpatulong ta kadakwada, parang no adda ang muda asabali a pagserkam. Agyaman ak, Mari Hazel. Talaga nalabusan ti kinadakas ni tatang lolo. Ni pa'y nanang ti pagbalinan na nadakas. Dahita nga ron, tinaglok sa awa kapaw. Maimbag ta saan na kayo abinalas. Saan mitit di Ang no limaban, ay. Ang mga no natagbat ko di amam. Ala, may rubrubo kayo lolo. Saan ko asamiran ti mangipusta iti biyag kaw? Para kada kayo apaw. Agyaman ak lolo. Naimbag lakit din tanda kayo. Ay wala, aging gay ti si Bibiyaga. Saan kayo abaybayan apaw? Naglawag nga isot adaramid na. Adda babae na. Bartag kan sugator. Kasta tinasao kanyak ni Ninong. Agar-aramat kanu iti droga kan aglaklako pa'y. Anya? Amangan no tiliwanda kanu pa'y Di kad kumakas tangag paisaw. Barang no agnakaman ti sa iraw. Lolo, Ang uray kita apaw. Dip-dipan nantaw, ti babawi na. gusto kayo lolo. Uray po utem ti kunak. Agbabawin taw, ngam amang ano naladawin ti amin. Lolo, Wen, mangrugin a miserable ti biag na. Tawanan, maigaman na akwarta. Iso nga, agan anat ka apaw. uwan lolo. Amang ano sa edin na ka, kat pilitin na ka amang ti ti kwarta. Jak itulok lolo, jak ikikan. Ay, talaga nagdakas launay na dya tao. Ngam lolo, ada malagip ko. Apay nga igawan mo tanti awag ni nanang. Kan saan tayo na makontak iti cellphone number na? Ay, tay tama ti pakariribo kakapok. At dahin suro na kanyak. Anya lolo? Mapanta ka no iti uwa, taag patulong ta katakwada. Isu dati mang kontak iti agency kan amo na. Uwan lolo, oray tawan klase menton bigat ta Teacher's Day. Ay sige apok, oray siyak. Madanagan akmitin, gapu iti kaawan-awag ni nanang mo. Kan saan ta maawagan? Kung nakmat asaan ka nga umay dito'y pagnanaadak, Drigo. Mangted ka kumangarod iti kwarta maldong. Awanin kwarta ka. Anya? Abay, ada yung padulin mo kanya. Awan! Nung kasapulak ti droga, kan may gatang ko iti anak. Anya? Pagkatawa anak, Drigo. Kasla si katibos. Sikatin ang isungsong kanyak, Aldong. Bueno, ikan ka iti kasapulam. Ngamaudin da ito'y. Awanton ti maitad ko. Ani ha? Nalawag mo ti imbagak saan ka di? Daking ka.
No baybay anak Aldong. Ngamsan kanto ko mga babawi. No adda maaramid ko di mo magustuhan. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Tungkal mga kuday akanta. Anda maasot apit sa kankirib ko. Tumib ka tirik na. Mapanunan ko takiti anak ko. Imbang baga kakabalak tak sakripisyo. Ura ipustak tibiyag ko para iti arapahap ko katakwada. At dagiti talong anak ko mangururay iti panagsugin. At arapahap ko para katakwada. Hindi asawa. Mangirurumin. Iswar. Uray tsak to makikita. Masapul magbalina ka na tip ka na. Tsak bang di pa idagal ka dagito yung mapaspasama. Isu dagiti ti magtadkirat ka na. Tapno agbanhigilaan ti anak ko. Nas ka na matunoy na ti arapaap ko. Ang pagbalinanda. Nangaruna iti inauna. Itimpol. Awan na si ti asawa. Isulti po namin dagitoy. Agluto akit din. Gusto na sumagpot na giti agasawa. Di ayap nga amok. Saan nga sigurado? Saan ko isinat ko silong itultulit ko? Titip ko. Iso ti si Braga. Wow pa. Abas siya. At nantiti mo na. Ang bakit nga ako ni Matamba? Promise siya. I'll cut your bats pare. Just to, you want me to do this. Okay? Oh. Ayop ka talaga. Saan ko nga palupos na pagdili ka ayop ka? I want you. Sige! Umasidag ka pa'y tayo wak-wak ko iti bagim tayo akit sinay. No, saan. Isuplong ko ka dagiti pulis. No. Mare, saan? Bayang, ipulong talaan ka dagiti pulis. No, Mare, Hinapong, ay, pagkalma ang tirik na mare. Adakan itinatalgad akasasaad. Adan baro nga employer mo agayam ti boss ko. Agyaman ako na kan ka, Hazel. Ay, Hindi na pinaybayaan. Wen, nagkararag ka. Amok adi na tabaybay anti Diyos. Naimbag tanda ka. Nawan ka lang at nasan kung gampo. Ay, kita kat adagos na nga lawat ken ka. Ken, nawarningan mo sigod nga amom. Naimbag lang sana nagbalian ang rabas kanya. Ay, wala. Sa nga ipalubos ti Diyos sa mapasamak ken kadaytan. Tanong nagbaliki. Ang mga nagpakamatay ako. Ay na mare, pakawalan na kumaa. Saan ka kumangay na iayaban ditoy? Saan ka kumaan na irubo akas toy? Saan? Nagayatak patay to'y. Kasi tinakunak mare, dakil tati kaasit ti Diyos kada tayo. Amamati kan agtalik kan kuana. Isuhan ti tayo kumaisinsin na ti bagi tayo kan kuana. Girl, I need you. Angon matlangan ti awag ni nanang. Apaw ko. Madanagan na akong lulo. Ang mga nanyak na pasamak kinkwanan. Ay, Adang mga kawag iti cellphone ko. Ni? Saan mo't ani nanang? ay katsong bata mo na apaw. O lolo. Hello? Dimbal, anak. Ninanang mo na ito'y.
Nanang, agyaman nagtaymawag kay matlangan. Madandanagan kamin. Adalang nagbalin aparikot ko, anak. Awanan ti mga pagtanagan nyo. Nanang, Awanan ti cellphone ko, tayo nala ti sigod nga amo. anya? Nakiawag ak lang kanyang Team Hazel. Kumusta kayon? Okay kami lang, Nanang. Nalaos lang kita nagmitawan matawag yon. Parang makagatang akmadlangan ni ti cellphone ko, tapno makontak kayo kanayon. Agsingsingpot kayo kumanak ko, nagrunakan ka. Wen, Nanang. Parang makaawid akmadlangin ti mabiit nung manugot ti barong nga amo. Wen, Nanang. Namin, mailiw kami unayan kada kayo. Anya nga ta tinapasamak ta nagsukat iti amo na. Wen nga rod, Lolo. Inalada ka no pa iti cellphone na. Ay, iso siguro ati nakaawag iti nabayag apaw. Wen nga rod, Lolo. Ngam sana bali. Tawan ka no matan ti paribot na. Basol amin ni tatang iyo dagiti ang mapaspasamak ita apaw. Duldog nga na tao. Sorry, Lolo. Ngam linipat ko na si bibiyag pa ni tatang. Apaw. Pudno. Awanak ito'y abiyag. Wano ito'y alubong no awan ni tatang. Ngam ka po iti naramid na kada kami nga kakapsat. Kaninaramid na kaninanang. Linipat kun. Nadingitak ngam imbilang kun anatay ni tatang. Kakasya ko na dong. Talaga, di na ka din matulungan. Sorry, Drigo. Stop pay lang di business tayo. Ta-under surveillance tayo. No, bye-bye anak. Agisupluwa ka na kiti pulis, Aldong. Anya. Loko. Saan mong aramidan na ita? No di mo kaya't anasapat ipapatay mo. Anya, Bangga ang ti sindikato. No aramidan na ita, loko. makamuditan. Awan mo't langan sir-serbi ti biyak kanya. Napukaw ko ti pamilya. Pinanawan nak ni Christine. Sino kumatakin basol? Si Kamat lang. Aldong, Ulitak, Drigo. Saan ka nga agbidot? Nga gisuplong ka dagiti polis. Tadakas ti banagam. salbag ti kastoy abiyag. Sinalbag kiti ti kastoy. Talaga sana na nagsubsubli diti balay ni Christine. Sipod awanan may tad ko akwarta kanwana. Kan binalagan na kami nila kay Berto. Oo, sana mabali na panawan na klatan. Talagang awanan ti kawas na anabati. Kanya ti kahit asang na ito eh. Talaga pinanawan akon. Makita na. Sa pulat kat masarakak pagikarwak. Sana mapalinday ti apa ng loko na kanya. Naimpag kumano sana namuan ni Global. Sa dapay na ti katuga kasumang kontro. Pangalaak ti kwarta ita. Di nakmatintulungan ni Aldong. Piste. Lading itat no nagbali nakakastoy. Kapumot lang iti kinadakas yung ama. Sumalting ka. Di naksidere na kasta. Anak kalaan. Wan, anak daklaang. Ngam no adda karbangan nyo kasama, damat karbangan ka anak. Sumardeng ka ta, mga duraban kang kubing laka na puro tiyolo ka. Nagturad ka lakitin o may mangsungat ka na kabay. May isa kayo bay. Talagang awanan kay tibain lalaki. At dapat turid mo nga agsaukan na kitikas. Tawa! Pumanaw kan, Rigaw. Ang mga nuaniya pa'y taramidik manankan ka. Ang mga nuumawag ka kiti polis kat patiliw ka. Anya? Dahito ilangan arak di makatulong kanya. Babaan dahito eh. Malipatak iti apag ganito ti parikot ka. Talaga asana na nagsubsubli pa ni Christine. Ketika naksan namuan ti asawa ka. Awan karga ti putili ti arak. Awan mo't may gatong ko. Awan mo't din mangpautang kanya ka. Apa ya? Jak mawatan ti pagig. Pikir-kirak.
Nujak makainom ay darak. Anya da ito, mapaspasana kanya. Alkoholak ka niya talaga. Masapol makainom ka. Sana mabalin, ajak makainom iti arak. Tawag ko. Ni Aldong. Giyamanak. Hello, Aldong. Trigo, umay ka iti hideout ko. At na patag ang pagsalitaan ta. Ha? Nga maganad ka. Mga no at na makasipot kin ka. Sige, itamot lang Aldong. Umayak. Giyamanak. Orayan ka. Bye. Bye. Giyamanak. Sapay lang ko ma. Tapagsayaan ti pangay ay pa na kanya. Girl, I need you. I need Ay, kaasimat dagiti apo ko. Awan lang arudan ti inada. Kastapay ti trato kadakwada ti amada. Irresponsable talaga. Agurno sa kundito eh. Tadi pa'y lamainayon nga aramidin ni Dimple intun sumangpid da nga agapo iya pagadalad. Sa bagay, makatulong mo tayo ti may sakabsat na. Nasingpet-met ni Junjun. Ang ni Karel, bayamon daya taubing pay. Inampay laang titawin na. Sana kas kini Junjun. 12 titawin na. Ay, naimbaglaangan ta nasingpet da nga ubeng. Unay laki tinagasgas at daya iti amada. Responsable launay. Nay, adaw mauawag iti silpon ngayon bati da apang puntakan da ka na kamay. Awan mo't agparang anagan. Ay isong batak latada. Hello! Tatang, Ay, klubat anak kau. Sikapot kayam. dahil tinambar ko, Tatang. At damat langan silpon mo anak kau. Pinautangan nak ni Mari Hazel iti inggatang ko, Tatang. Nagimbagan ka kumaray. Wan nga ron, Tatang. Awan makunakan ko, ana. Aw, kumusta nga ron matin ti baro nga employer mo? Nagsayaat da. Imbaga ni amin na napasama kanya kitim mo na nga amo. Kita man langan ya. Wan nga ron, Tatang. Uray kadaraan na tim mo na nga amo. Saan da kinanunungan ti naramid na kanya. Ay, wun mo't arsab mo't da dya tao. Wan, Tatang. Kat di kay madanagan. Kalpasan ti makabulan ko ditoy. Pinalubusan da kagbakasyon iti dualawas laan. Ay, nagimbagan no kasta anak kau. Mailiw kami unayan kun ka kadagiti anak mo. Kasta akmat kada kayo. Katagsubli akmat ladagos. Tadarapa ako para kadagiti anak ko. Alakit say-saya atin nga ron. Anak kau, bareng wag na nayon ti kinasingpet na kun ka. Kat saan akas itiim mo na nga amom dita. Imahog ka na kayo ni Nanang, Lolo? Wen apok. At na napintas adamag. Anya deta, sumangpot ka din ni Nanang? Wen. Ngam kalpasan ka no ti makabulan. Takabarbaro ti amo na. Kasta ka di? Wen apok. Kat nasayaat ka no. Dagiti kabarbaro nga amo na. Kasta ka di, Lolo? Naawatan ka no ti baro nga employer na tinapasama. Kiti damo nga amo na. Ado talaga ti sa iro dito lobong, Lolo. Oh, langay, Mare Globert. Anya tirik na mita. Nakontak ka nakasarita mo, datatang mo? Wan, kat ay na. Nabang-ara na Mare. Nasayaat Okay, anyamot nga iti makunam kadagiti kabarbaro nga amom. Nasayaat da unay. Kat sabay la kumaan ta saan dantong agpalpaliw. Wala, Mare. Ta sigun ken boss ko. Nagbayag ti sigud a katulong da. Nagpakbaketin kadakwada. Ay, nasayaat Napalalo ti ragsak da, idi adda i-rekomenda ni boss kadakwada. Ket amok pay. Kasta ka di, Mare. Wala, Mare. Nabayagak mo ten kada boss ko. Ket awan mo't makunak kadakwada. Takas kanyak mo't nasingpet da. Naku nangarod kanyak ti amok a babae.
No mabanugak ka no, agi na naa, kan makamu ako nagmerienda. Ay, amam, kastamot laang dabos ko, siga. Kan kita laangan Imba namong dangag bakasyon na kiti lawas, bayat mo ti kaawan da tag bakasyon da iji Malaysia. Aya, Mm-mm. sabi na ko maatag bayag kan tita. No maanong sandak lakit di, anong sakmutan mare? Maano sang mare, si kapay. Kabisado ka no may papan iti trabaho, mare. Diyos ko. Agyamanak, ta sa anak ana biktima ti arsab nga imo na nga amo. Awanan pagpilyak. Nusan ko nga awatan dahito at trabaho, pare Aldong. Maudi agun daway mo dito, Rodrigo. Anya ti kahit masakan. Saan ka ko mga agbidot iti garaw mo? Anya man ti kahit masakan. Naibagak kini madam, nga mga no agbaliktad ka. Anya? Ikanda kay tigundaway mo, ngum nagbidot ka. Todas mon, loko. Magagaran ka din para iti sumaralo at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumarunupay nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumarunu ngayon kami patangatang. Awan ka dit sa rek mo ita, apaw. Awan lolo, ngamin, intrams mi. Isu Iso asana ka rumuar. Nasaya at nga rod mo, tapno makainan na ka. Ay ungayam na kiti kakabsat mo. Ayan dangay. Agay ay ayam dahi ti kwarto. Nasaya at nga rod no kasta. Saan kayo arom rumwar, apaw? Ang mga nuan yakip di ti aramidon ti barairong nga amayaw. Uwan nga rod lolo. Ninanang, umawawak. Ay isong mata mo na dagos, apaw. Hello, nanang. Dimple, anak ko. Ay na, imbag man ta sikat na kasungban. Ha? Awan ka dit sa rakyoy ta. Awan. Adda kami kadaading ko dito'y balay da lolo. Kumusta kayon, anak? Mailiwag unayin ka na kayo, anak ko. Uray da kami, nanang. Kat da kayo nga, kumusta kayon? Di kayang tanag. Saan kayo matanaganan? Taintong bikat madlaang. Adda akong dita Pilipinas. Agpay so, nanang? Ibag man ta palubusan da kayo, ti baro nga amo yo. Wan, anak ko. Nasingpat na giti barong amo. Nagsayahat nga roden no kasta. Nga mabit lang ti bakasyon ko. Saan nabalin na nanang? Tinapatag, makaawid kayo, uray pagbit laang. Anak ko. Mailiw kami unay kada kayon. Saan lang ada kayo, anak ko? Oray siya mad. Kumusta kayo matan? Pasensya kayo na ta sa anak ko anak kapagpaw iti kwartayo. Awan pagdanagan yun, nanang, at damot ni lolo. Kapay, talaga ka di at tinalikodan na kayo tinalay nga amayo. Wan nanang, kan uray saan ngagpakpakita. Tagdawat mo't lang iti kwarta, nagpakita. Takas ka amayo. Wan nga rod, awan serbida. Kadikam ka balay na iti balay tayo. Himanaw ka nun. Ngamin, awan maitad na kwarta na. Kan, anda na kay baga kanya. Ang laklako ka no iti droga. Anya, nasumok na daita? Wan ka no. Kan, agdrog-droga ka no pa yun. Talagang awan na saya at nga aramid na. Basta nga rod nanang. Kan, amang ano tiliwan pa dagiti pulis no maamuan datir aramidon na. Anya ka ikaw na ninanang mo, apaw. Kasi timbaga na kada kayo, nagsarita kayo Sumangpet ka no, lolo. Kat mabalingin ton bigat, addan dito Pilipinas. Ay katagsaya atay. Wen lolo, kasta timbaga na. Kan mabiit ka no lang, ti bakasyon na ngayon ti kabarbaro nga amo na. Alakit orayan Ti napatag kat sumangpet. Makabakasyon nga oray apagbitlaan. Wen lolo. Agyaman tayo langan, ti pinalubusan ti baro nga amo na. Ay katuwanan kat anya pati sa balya nagsalitaan niya Maipapan ka nila kay Drigo. Lakay Drigo kunam kintatang mo. Lading etat lolo, saan kun nga ibilang nga ama ni tatang? Ay, saan kamit kiti ama pabasol no kastaman tirik na mapok. Ang iso ti amam.
Amok. Amok tay talulo. Ngam na sakit tinakam ko. Kagurgurak ka po iti pa ng talikod na kada kami. Gapulaang iti bisyo na. Girl, I need you. I need. Agyaman ak, Diyos ko. Kamaw dyanan na, nakasablitan dito Pilipinas. Wen nga rod, Mare. Kat agyaman ak launay, tidakal atulong mo, Mare. Kunak no, saan ako na makasubli dito Pilipinas. Nangruna iti sidong dagiti ipatpatag ko. Nangruna ka dagiti anak ko. Saan mo napakadanagan dayta? Awan sa baling agtinulong no saan adata. Ngamdakkel abanag ti kaadam anang baybayabay kanya. Dursok ken arsab ngamin dayjay nga amo. Ita, sana na makaalapay iti katulong na dito'y pagilian tayo. Mangala ka dagiti sabali apuli. Uwan kat makaala ko maiti balasubas tapno agnakam. Salbag. Itay pa'y akas lasursurutan na kilalaki anak kamaong. Akasan glasses. Isu ajak mabigbig. Kwartakak pa'y timak na. Masapol ang makaadayawag. Napangaw-awag ka niya. Aldong. Ano nga tatibagana? Hello, Aldong. Trigo, banlagan ka. Saan mo agantatan ti mangloko? Ha? Saan mo kumang ituloy ti pampanunutan? Irinit mo tinaglakpam, no saan mo akayat ti magudas. Anya? Ang mumi ani deliver mo ti Victos. Nung apay adi ka pala nagrimit. Aldong, Saan mo kumang isukat ti biyag mo? Itinagpasit agatan. Sige, bye. Salbag. Kasano nga muna ti pampanunutag? Ti lalaki amang sursur kanya. Awanan. Mukas na. Udno nga damang sipsipot kanya. Aldong, apay nga kasang ti paltog mo. Ulitak timang balaag kin ka, Drigo. Saan mapadpadasan timang double cross ka na kami. Tas sasaor mo lang. Anya? Amom ka di. Nga adda order kanyak nga iddapan ka. Ha? Ngam, bigbigak pa ilang tinagkaduan ta. Iso akinid daw ko nga ibalato dakan kanyak. Ti maibagakin ka. Subilyam ti pamilyam. Kat agbalbalyo kan, Drigo. Kagurguro da ka doon. Nangrura kini global. Aramidam amin na kabalam. Tapno mapunas tigura dakin ka. Anya? Sumapol ka itinadayaw apang gadan. No kayat mo? Ngimno saan mo? Sige, ituloy mo ti agpakadakas. Nay, at nakagaya mo na pa. Nalpas ka din ti klase yaw. At na kayo matan nga kakabsat. Wen lolo. Ala, apay nga umisang kayo. Amok Excited kayo. Iti sasangpot ni nanag yaw apaw. Siyempre, lolo. Mailiw kami nga rod kan kuhanan. Awan ka di pa'y awag na. Awan pa nga rod. Siguro, kaya't na kami asurpresaan. Iso asaan pa yung inmawag. Mabali na kasta. Iso nga, ala. Urayin tayo latan. Saan mo nga awagan na po? Wen lolo. O sige lolo, agurnusak pa'y. Nagado ngamin tiwara na giti kakabsat ko. Kasla na bambano kaklaw na Nairimit kumot lang tinaglakwak iti droga. Tumamtilang porsyento kinalak. Planok kuman nga itaray tinaglakwak. Dakkalagatat kumaday jay. Siputan dagkayam ti amin agaraw ka. Nakigtutak itimbaga ni Aldong kanyak. Saan ko pa'y akay timatay? Ti pamilya. Mapakawandak pa'y nga ta. Nang runa ti asawa.
Apan man na nagayayam ni takaruba na kiti kakabsat ko. Siya kung ti mangilukat iti dayta. Siya kung ti mangilukat. Ha? Ningatan na ng dayta. Ada kayon? Ha? Ada kayo? Kumusta kayon, anak ko? Anak ko? Apay nga da kayo manan? Umay kayo kumustahan? Itaman pa'y? Gapo ka di tamo ya sumangputin ni nana? Ada kayo? Anak kinunam? Sumangputin ni nanang. Wan! Ngam saan kayo kumangagpakpakitakan ko ana? Takumarulan ti sakit tinakam na kada kayo. Ti amo kat, saan pa yan alpas ti kontrata na? Saan pa'y? Gaputan na ranggas, di mo na nga amo na, kat dandanin na isagmak. Anya? Basulyo! Basol ko? No kumata responsable kayo nga ma, saan kumana panunot ni nanang timadayo? Uno nagpatagabo iti sa bali a lugar. Dimpel anak ko. Mabalin ka din kanak mat oray gatang ko lang iti kanak. Anya? Igatang nyo iti kanan niyo? Uwan, pag-asim ko ma. Ayawan! Awan maitid ko. Kat saan nyo matinanam naman pa'y nagsinubyan kayo kininanang? Saan mi nga palubos? Agyaman akanak ko, taandakan. Wen tatang, pagyaman ako na iti Diyos na ito'y. Nanang ko, nalaos ti iliwin ka na kayo. Nakarkaro ka niya kanak ko. Wen gayam, kadwak niyan Tim Hazel anak. Tatang, naimbang nga orasyo tata. Kastamay kin ka, balasang kao. Mabit man lang. Ayan dagiti kakabsat mo, anak ko. Adada di takaruba nanang, inakayaban ida. Eto lang na. Sika. Anya ti kaadam dito, Idrikaw. Namak ti kaddan ni Globert, tatang. Saan niyo pa'y matngimpakpakam kanyak? Sino ka kumaita apang ipakaamwak, ha? Tatang. Pumanaw ka kitain. Awanan karbengami ti anak kau. Kalpasan apang masakit laang ti impapaay mo kenkwana. Uray anya taramidin niyo kanyak. Sana ka pumanaw aging ga itisan ko ang makasarita. Pumanaw kan! Ang mga niya pati maramit ko ka. Padanunin niyo, tatang. Kaya't kung agsarita kami iti maudi aguntaway. Globert. Anya ti masapul mo. Simang pagkagayam. Nagdiretso ka dito'y balay tatang mo. Sa dino ko matikayat mo apagdiretso. Damat balay tayo. Balay? Tapno aglulubon tayo iti babaeng. Nabayagan na pimanaw ni Christine. Awan bibiyang ko. Nga ure agten na kayo pa'y. Nalpasan ti amin kadatad triko. Globert. Nang namaam ka di pa'y nga agsinublanta. Nalpasan aginupod ko anamang pinsan ti amin. At tuyak nga kitaw iti pamakawan mo. Agyaman takit di ah. Tasaan ka nga interong nga uray mapalod ka. Amom ka di nagpalinak a martir iti dinam. Pakawan na ko ba, Globert? Pakawanan? Amom ka tino anya tinagpasarak itchay. At ang taniak na idatanas. Ngam, itilaksit timpaay mo kanyak. Sinitir ka kati? Ngam anya tinaramid mo. Nagapuso ka. Pagbabawya kon dagiti naaramid ko abasol. Kat adtoy nga kitaw iti pamakawan mo. Ika na kumaiti sa bali akong daway. Inipturak ti amin alimto iti sitok mo. Ngam anya tinsabat mo kanyak. Kinakarom. Nangisangpot ka pa iti babae iti balayta. Nagawan ti abain mo. Natangsit ka na nagsasawa. Saan a kinatangsit? Ngam ibagpagaklang ti kinapudno. Saan ko maamasair ti riknam? No may papanitikit kitawang. Saan ko amay panamnama? Saan akas ka rin na alipatan ti kinaulpit mo? Globert. Taarig na pinatay na kon. Iti pa nang isang put mo, iti babae, iti balay tantri ko. Ngam, Kasta ti pa nagriknak. Liniputan na. Kat-arik nag-inudas na kon. Agasang tayta. Insang pat mo pa, iti mismo abalay ta. Binaybay ampay dagiti anak ta. Gapulang iti day siya babae kan pisyom. isong imayak. Tagkidawa ka pamakawan mo.
Kasi tinakunak. Saan ko may panamnama day takit kitawam? Kalpasan tinaramid mo. Gamno kayat mo. Tagadam day tapang makawan. Ipakita kan iparik nam day tapan agbabawim. Tabarang numapunas tumot lang tikura anak ko. Tito'y kaungkak. Kat mas, ti pamakawan ko kad ka. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Saan ka nga isuro iti aramide manakaw? Ngam amirisam kumana yung bagti amin. Bimato ti pusok ka po iti kinaulpit na kanyak tatang. Maawatan ka anak. Isuasaan ka kumaabas ta paalukoy kadkwada. Wan tatang, mangnamnama kayo. Tadinak basta mabulata sa nitri ko. Anak, Saan ko nga ikasangkasak ti arapaat ko? Para itinapintas ang masakbayan dagiti anak ko. nasayaat nga rod no kasta anak kao. Nagsaam ti sugat nga impay na iti pusok tatang. No kaano nga aglunit da itaas ugat. Saan ko ang maibaka? Mabaling aglabas tinauntay a panawan. Ala, adakin ka daytan anak ko. Nakasagana ka mangi sakripisyo iti bukod ko aragsak. Gapuman lang iti arapaap ko tatang. Nga uray kasto iti nagpanagan ti pamilya mi kinitri ko. May payak iti naranyag ang masakbayan dagiti anak ko. Ada kayo? Awan ni Nanang, ada na panandakan Auntie Hazel. Anak, Talaga ka dingawan asiyo kan Nanang ko? dimbal anak. Naamiris ko nagitipidot ng nararamit ko. Nang amiris. Makonsensya kayo? Ada ka di kastarik na yo kalpasan dagiti nararami jo kan Nanang ko? Di pa nang talikod jo kada kami? Anak ko, Di na pa nawawagan iti anak. Takalpasan iti narami jo kada kami linipat min nga dapay amami. Anya, Apay, anya ti pasol mi kada kayo. Nagbalin kami matanasaya at anak yo. Apay, pinasakitan na kami. isungarot ng mayang agkit daw iti pamakawan. Naamiris ko nagitipidot ko. Kat ikandak ko may ti sa bali. Uy na may katwagon daw ay. Amang sulnit kadagiti nagkurangak. Kastamatan amang ator kadagiti nagbidotak anak ko. Amunda kami itan nga anak yo, uno pamilyayo, tagrigat kayon. Kanada kwarta ni Nanangan. Lading itak, ngam saan ko ang masungbatan dayta. Kasi timbaga ni Nanang, tagridin nyo dayta akal kalikaguman nyo. Anya daytoy anaramidak. Jak may ladawan ti mariknak kita kadang kita agi inak. Italang mariknak ti kinapatid na kanya. Tagakurat akon. Nagpailuyos ngamin iti bisyok. Ti amok. Agnanayon kasjay nga ramit ko. Kang runaan ang asulak itagsan itasawak. Naaramit ko pa'y aminulitan ti sakramento kami. Itapay anak ka amirisak. Tanala daw santi amin. Nagloko kit din ti. Hoy, dali ka. Oh my God. Aldong, Lumugan ka, loko. Andiyan dito lang, ma'am. Paskala na logi asang lay. Aldong. Girl, I need you. I need. Kasta tinapasama ka, Aldong. Nagadukit din nga. Tagay mo kiti. Lading itak. Ngaming karik asana kon atumimtim itinasangar. Oh, Mariknak, anaadik ako ni Tiarak. Ngam labanak dayta. Para lang iti pamilya. O, anya, mare, nakasagana kan? Nagkari akon kanila kay ko. Maudin da ito yung kontrata. Kalpasan na, asikas wag tulangan ti irugi mi ang negosyo. Daimbag ka pa'y amare.
Ngam siya. Ay, adayo pati dalya satak. Sakbay matong paltera paap ko para kadagiti anak ko. Ay, sana bali No makaurlong ta, saan tanto nagsubli, Mare? Babasit pa'y dagiti anak ko, Mari Hazel. Ngam no makaturpos ton ni Dimple ay at danton katulungam. Sa bagay matkit di Talaga narigat ti mapanagpatagaboy ti sabali apuli, Maray. No hadda ka ni Jay, awanan maaramidam no di aganos latan. Wan matkit di Ay, wan gayam Mare, aday baka. Anda day ta, Mare? Anya nga tati aramita. Agkit-kit daw iti pamakawan ni Drico. Anya? Si kaman ti pagtamagak, Mare. No anya tinasayaat nga aramitak. No talaga akayat mo ang mabukal man ti pamilyam. Ipakita ang kadakwada, ang nagbalbaliw kan. Nang runa kini Glubert. Pare Aldong. Baliwam ti Mang Rogi. Tulungan ka. Sukayom manan ti dagam. Ipakitam akabaalam idaabyagan. Kan uray sa anang nga agsubli ija abroad ni Glubert. Agyaman ak ti palakad kan tulo mo, Aldong. Pabuludan ka iti ka sa pulang. Eksakto. Panagmumula iti mais. Ikan ka iti gastusin. Agyaman ak, Aldong. Naimbag ka unay agayem. Adda pamilyam, Drigo. Katangay kayat mo ang mabukal man ti pamilyam. Tulungan ka. Saan akas kanyak, nga awan pampanunutak, nudi ti bagikaan. Tawan mo't pamilyak. Kumusta kayo di tantatang? Dagiti anak ko. Awan pa rin ka anak ko. Ayda, aday padama ko kan ka. Anya dayta. Ada ka di manan parikot dita? Awan, amom ka day. Kanayon dito ni Drigaw. Ikan na iti kwarta dagiti upeng. Nangruna kat na itama na tinagmura iti mais. Anya? Wan anak ko. Iti naminsan. Timuyog dagiti duwangan anak mo kat inggatangan na ida iti kawusda. Kasta ka di? Saan ko anay gawin dagiti upeng asimurot kan kwada. Impasyar kan nanganda ka no iti ruwar. Inggatangan na pa iti ay ayam ti buridik yaw. Kasta, tatang? Katamo manakaw. Nagkilan tinagbalbaliwan ni Drigaw. Saan kumantin ang naramdamag ang naginom? Kasta? Wan, namwak pa kini Aldaw. Pinabuludan na gayam iti puunan na ngagmura iti mais. Ken imbaga na kanukin kwa na, akayat na amabukil manin ti pamilya na, isong agbalbaliwan. Naimbag man ta nakapanunot iti kasta. Ay katuan saan ko nga ilibak anak ka? Ide, kaluksaw ko launa iti asawam. Ita ang makitak titak kila nagbalbaliwan na. Tapno mabukil lang ti pamilyayo. Kasla inot mo ito alumag andrik na kwa na anak ka. Ay kwa tatang. Ang mga numaibos tilod kon. Baliwag tumanan ti umawag. Agan anad kailangan dita, tatang. Day tatimbaga ni tatang ko, Mari Hazel. Ay ka. Adakin ka day ta, Mare. No, talaga nagbalbaliwen, kaya't na mabukal ti pamilyayo. Siguro, saan matadakas nga ikam iti gundaway na? Kasano no maulit tumanan tinapasamak? Mare, saan mo't siguro? Tamis mo na ni tatang mo Berto tinangibaga ang nagbalbaliwen nila kay mo. Tinapatag ita, Mare. No, adapay lang na batbati a panagayat mo mutken kwa na. Dahil tatinas ka nita. Ken, ipagpagapom langan kadagiti anak mo. Tsaka mo na niya ti ibagak, Mare. Nang runa nay, nagsubli ti kinaasidagdag iti anak mo iti amada. Amo na kiti ati nararamid na. Inya sidag na ti bagina kadagiti anak mo. Ita anaalan na ti riknada. Inya sidag na ti bagina kadagiti anak mo. Ita anaalan na ti riknada panagkunam nga ta. Saan to agriri dagijay no yadayong kadakwada ti amada? Girl, I need you. I need Saan ko amawatan tirik na kadagiti na amwak kini tatang. Kan dagiti na ibaga ni Hazel kanyak. Putno. Nasakta na kiti naramid ni Trico. Ang una ti panangisang put na iti babae na.
kan nagdinada pa iti balay mi. Di pa nang talikod na kada kami gapo kadagiti bisyo na. Apasig a konsumisyon timpa ay na kanya. Ngayon gastusan na pa iti babae na. Iti dito maapiro ko dito'y imbes nga agpaay kadagiti anak na. Dahil kanta dengdenggak iti cellphone ko. Wan, saan na siya akin arapaap wano para kanya. Namakit niya. Para kadagiti anak ko. Nupay ka ba ulak na isa ka dinapintas ang sakbayan da. Ngam, saan nga ta nasaysayaan? No kabinulig ko matlaang ti amada. Kan adama ko na nga amada. Tadidan to kiti nakakaasi ama uyuyaw. Anagtaod da iti narakrak a pamilya. Apay nga da kayong manan. No naalayo tirik na dagiti kakagsat ko. Sanak amay ayaw iti kwartayo. Anya ka diti panggap mo, Rodrigo. Kahit kayo ang makasalita. Ulitig tagkid daw ti pamakawan. Taamok nga dot basol ko kada kayo. Nang runaking ka, Dimple anak. Saan da kami kuman nga lilawon iti kasta apa naging sasaya atyo. Dinudog yun ti puso mi kadananang. No naalayo man tirik na dagiti dua kakapsat ko. Agsipot ta di da pala amuunay kan maawatan dagiti paspasamak. Kan naawis iyo ida babaan ti kwartayo kan panagin sasaya atyo kadakwada. Saan Dengdeng na kanya? kumanak. Ibagak lang tirik na. Numawatan nakpay, kan may kanak iti gundaway. Dakala pagyamanak. Ngam no talaga abi maton ti pusom. Awan mabaling ko. Saan lang nga nanam namin sana nangagko ti panangawag yu kanya kiti anak. Ngam, kunak no awanan sirbimi kada kayo. Tana ito redyo tinangisukat kada kami iti babae. Oray sa dino ti papananta. Lagamit nga anak ka. Darak tagtartaray ka dagito urat mo. Iso amay turid mo man ti mangibulan kanya kasamam. Saan kanto ang mabalin nga ibulan? No nagbidutak man, aklo na. Kat adtoy ang nagkikidawit sa bali akong daway. Amang sulnit kadagiti nagkurangan kan nagbidutak. Nagdara sa naglabas ti dua tawanan niya. Ag-finish kontraktan. Wan mare. Okay, anya ti plano, Mare? Damat ba si turnong kon? Planok ti mangrugilangan ngag negosyo. Ay, agpada ta, Mare. Kayat ko akaden ng dagiti anak ko iti panagdakkel da. Ay, kuna, ni Dimple college san. Wan, ngam panagkunag. Uray sa anak ko nga gabrod. Kabaila ka pagadalan. Nang runa no iti state college ti pagadalan na. Ta nalaklaka ti tuition fee. Ay, wala, Mare. Kat ni... ni Drigo ngay. Saan ko amaawatan tirik na? Nang runa kat ibidbida dagiti duwa nga anak ko ti kinasaya at ti amada kadakwada. Kati inaunam ngay, Mare. Naistorya na kanya. Ani kanutatang na tinaggastos iti blowout na iti nagturpos iti grade 12. Ay, di wow! Napinta sa damag day ta, Mare. Nagado dagito yan anatang ken liling taen amais. Ken adda pa'y sandya ken Melon Rigaw. Para kada kayo, tatang. Alakit, yamanag Adrigo baraw. Sige, tatang. Sa anak ko ngagbayag, inyig ko lang dagita. Un kayam, maturog ka no matidya balay, dagiti doang apuyo. Una, sige. Nay, naunag wano na erupti uyo. Nabutan ak ngamin iti tudo iti kalman, tatang. Aguy kak matan kasla tangkang soak. Adan ni nanang, lolo. Saan mi nga mo nga itatisangpet mo anak ka? Di mo man lain nyawag. Kaya't kayo ang sorpresaan, tatang. Aniyan. Dagiti duwa nga Dimple, anak, ayan da ka di. Adada di ayan ni tatang. Siyak lang kada dito'y ayan ni lolo. Ngawin agurigor, makalawasan. Ano niya? Agyaman ako, nay. Taimay ka. Dakil unay na pakaragsakak. Apay ngamin adi ka nagpadoktor adagos. Makalawas gaya man yung kurkurigor ka. Si Mangpad kakaya man. Wan, kat sa anak ko nga agsublipay. Tapno makadanak dagiti anak ko.
Kasta ka di. Isuda ka di lang ti kahit mga makatin na. Ha? Saan ka di pa nga umdas ti panang ipakita ka nagbalbaliw akon? Tamli kanda kiti sa bali akong daway. Tap masulnitak na kiti nagkura ka na kayo. Trigo, nanang, sorry na kastoy ti may bagak. Saan adakas na mabukal man ng ti pamilya? Timpal. Ala, ket dituyen ti pagpatinggaan iti drama a may panggap ken ayat. Sabay kumata nasagid kayo dagiti paspasamak ken addaan napidot yo nga adal wenno inspirasyon. No magustuhan nyo iti drama tayo, di ako maliblipatan nga i-like dati nga video ken ag-subscribe tamit ten tapno mangigam tumanen tay sumarunungayin kami patangatang agyaman na pagayam. Iti tunggal pitik ki puso, ada guruuray nga istorya. Welcome iti dete programa tayo. At tunggal anasaas iti ayat, ket addaan iti istorya. Ken tunggal istorya, ket addaan kay papanan. Agsaganakan ta dagiti sumarunong laing kamangigan, ket mabalinda ituyen iti sapsapulen masungbat, kadagiti kabukbukudam apakasaritaan, ket testiman iti pangirugyan tayo, iti daytoy ng istorya. Nagpigsa dahi ti abagyo anang talapos kada tayo diti Cagayan na kay. Wal nga rod. Awan manan manam na mga apit. Awan maaramidan tayo. Tinapatag, awan ko mati madisgrasya kada tayo. Agpaisot ako na. Tirigat na. Awan manan maibayad iti na utang mo nga inusar mo ang nagtalon. Wal nga ron. Utang man siguro amin na nakutit ako na natin. Kasan nga rodan? Kit, anyang kapilitan na, umutang na tao. Tano saan tayo nga raminan na ita? Awan mo ti serbina. No saan na maabunuan, kan mapasuyutan iti pangpaksat ka dagiti piste. Dagiti pagay. Apos ta grade 12 banti anak mo nga inauna. Ay, awan nga rod, bakit? Anya ti aramidan talakay. Ay, kit, ulitin man yung tagtalon na. Parang makatsambatay tumot lang, iti third trap. Una? Ay, makapasudot pa'y kitin tagtalon no kanayon ba't amadadaot nagpampanugan. Anya garod nga iti mabalin tayo. Kat gagangay mo't adidigrada kita. Uwan nga ron na nang. Parikot ko manan ti pagkutanga kiti may gatang iti apo no. Ay, kasano nga rodan? Bit mapanak manan na ni Mrs. Beloria. Barang nayunan natin na utang ko kinkwana. Ikad na ka nga takot. Saan mo mata nabayadan ti utang mo iday? Amo na mo't tirason na sana ka makabayad. Awan mo't kiti Sa bagay, man nakaawat mo't kiti daya tao. No di nakapautangan, at sana ka makatalon, yad-adan, sana ka makabayad kinkwana. Sa bagay Saan tayo mo't ang nagayatan ti kalamidad? Alang arod anak ko. Mapankan to pangibaga ka ni Mrs. Beloria. Si maturi daytoy. Apay nga ta. Hello, friend. Friend, kumusta kan? Ay, daytoy. Marigrigat lata. Nang ro na ita anak karo a dinalapos ti bagyo. Ay, malagip ko nga menti. Naitchat mo idi kanya, akayat mo mati agabroad. Ha? Ay, uwan ko Ay, kasta unay ngamin anam sa akan ti bagyo diti probinsya tayo, Cagayan. Uwan nga rod, friend. Isot ko na nila kay. Apay, adda ka din employer ko? Uwan, friend. Tila ang agency ka, ti mangipag na iti papeles mo. Kasano nga tan, friend? Kaawan mi ita. Awan gastos ka mang kompleto kadagiti requirements ko, agraman passport ko. Di kagdanag, friend. Tulungan ka. Bayagan nagtulatan dito Nagsayaatan? Ay na, agyaman ak, friend. Sige, friend. Orayam ti patulod ko nagsapa. Sige nga, Rod. Mapan kay dito kay Giraw. At the branch office ti agency tayo ijay. Wan, kat ulitak manan ti agyaman kan ka. Awan anyaman na, friend. Sige, takasaritak to nga, Rod ni Romeo. Masabol ka di aya, madayo ka. Kaya't kaatulungan. Isupay mo timat katak
Barang no saan tayo nga agutang. Agiin na dayo tayo. Agiin nanos tayo, alakay. Kas itinakunak. Grade 12 banti na o nga anak ta. Agkulehiyon ton. Taktakulan ti gastusan na. Sigurado kay ti dayta? Wan. Ang ado ti mangibagbaga anarigat ti biag ti may siyang DH win o OFW. Nang runan makatumpong kay ti balasubas nga amo. Saan ka nga agdanag? Kaya para laang kadagiti anak ta. Ano siya klaan? Oray saan kan ngumadayo? Ada ka kasi ti apo. Barang no dan tumot lang kasat tayo magtalon. Di nasayaat. Nasaysayaat mo't lang mapanak, tamatulungan ka amang bayad ka dagiti adun nga utang talakay. Sige. Sikalat ta. Ngam ni. Di mo kunaan. Ngibabaon ka iti abroad. Wen ka ti. Saan ka ngagtanag? Kasi tinakunag. Agiin nanos tayo kuma. Nangronakan ka. Uray tatamat ni tatang akadom amang kita ka dagiti uping. Ala. Agan anad ka kumang rodi di ay. Wen. Ngam ni. Pangkalaan tayo ti gastusan. Amumot nga utang amin na nagasgastusan tayo ita. Di kagdanag. Pautangan nagtigayam ko. Tas sakto laangan bayadan kan kuana. Oh. Nagsayat man ti kayo mo. Kan may sa ti agency mi. Iso amang namnama ka na saya at ti agbaling nga amo. Girl, I need you. No, siya klaang amay sa... Saan ko man anasken nga umadayo ka pa anak ko. Tatang, kahit ko lang atulungan ti asawak. Ag-college ton tinoon na nga apuyo. Puwan nga rod anak ko. Amok ka narigat alabanan ti iliyo. Kan narigat ti agpatagabo. Ngam, ano sa kamin dagitoy? Tabarang makalong out tayong matlaang. Basta nagsaritaan yung lakit ti anasaya at iti asawa pa. Wan tatang, saan ako mapalubusan ngam inlawlawag ko anasaya at ti amin. Gabnay, agan anad ka kumay jay anak ko. Nang ronakit, awan makatulong kang kay jay. Saan nakmat nga tabaybay ti apo, tatang? Huwan anak ko. Iso ti pagkindawan iti panarabay. Nagsaya at abiyagan nga inukasta pare Romeo. Uray saan ka ngagtalon? Oo, madimot ah. Agtalon nakbatla nga pare. Kahit naklang nga tulungan. Marag no makalong ako mutla da taon. Sa bagay, kasta ti agasawa. Ngam no siyak lang ti masurot. Saan ko akayat nga ginadayo kami? Narigat day ta pare. Nang runakit, basit pa lang ti tagibi mi. Uwan matkit di ah. Ngam agragot mo tamapan. Iso palubusak man lang. Padasan na, no marigatan. Di agawid mo't lang. Winulipasan na lang, ti kontrata na. Tarigat nga agpaiso ti agpatagabaw abalayan. Wen ay na, isumot ti kunada. No talaga akayat na tulungan ti asawa na, nasaya at dayta, balayan. Ngapno siya klaag ti masurot. Narigat nga umadayaw. Nang ronakit babae abalayan. Kuma, lalaki at agaprod. Nay, saan kan sakit di paboriti panagabrod ti anak mo? Kwa, abalayan. Ibagak man lang ang tipudno. Talaga ano siya klaag ti mapaturay. Saan ko akayat amapan agpatagabot ti anak ko iti sabali apuli wenno iti sabali anasyon. Kasta abalayan. Ken may sabalayan. Babasit pa'y dagiti anak ta. Sabali laeng no ina ti mga sikaso kadagiti anak na. Kaslaim bagamot na baybayan ti anak ko, dagiti anak da. Awan kasta ngay magkakabalayan. Ay hala, nasayat nga ron numapan ni Crisilda. Tanong maminsan, narigat ti agtay-taya latan. Ne. Ang mga no sa bali tinagawa may timbag akabalayan. Kaya't ko asawan, narigat tay asawa nakatanggay latan ti ima na.
Saan nyo lang kuman yung bagbagatikas tatang? Sigurado nga glibbi-libbi manan ni nanang. Pudno mat anak ka. No adarumbeng agabroad, kiti asawa mo ta isot lalaki. Amoy umot ngawan na turpos na. Iso nga ron Di oray construction, taado matagkasapulan iti riborar. Tatang, awan asam na nga gabrod. Iso Kan awan matlaang ti mga sikaso iti talon na isot agabrod. Mala, awanin makunakanak ka. Basta awan ko matirum so apari ko. Gapot iyaan dayo manakaw. Ha? Rumso aparikot ko na yo, tatang. Ay, Kanya kumangay. adon ti istorya, may papan iti naginad dayo nga gasawa. Nang runa iti panagabro ti may sa kanakwada. Lalaki man, wano babae. Ado, ti agsisina. Nadayomot siguro ang mapasamak ti kasta kada kami kin ni Romeo. Alakit, sapay la kumaa anak ka. Tay talauna ti am kagamapasamak. Wan tatang. Tano siya? Dayomot ang maramid ko ti mang tulaw iti relasyon mi iti asawa. Amok na ita. Saan ko masigurado iti asawa? Mangnamnama kayo tatang. Babaan iti bendisyon ti apo. Patsi katarabayon nak iti papan ko iti sabali a pagilian. Ibturak amin atuok kan rigat kan iliw para iti pamilya. Girl, I need you. I need. Nakasagana amin ang friend. O di, nasayat nga rin no kasta, friend. Urayim laang ang plane ticket mo, Wanan Ay, magmanta pinalubusan na ka ni Romeo. para iti pamilya mo daytoy friend. Ay, talaga matakasta. Sige, friend. At dantumang sapat kan ka, manipod iti agency dito'y kway. One friend. Ay, amang ano siya pa'y kiti ati bawon ng tabos. Amang sabat to ken ka. Gayim da nga men, ti agbalin nga amaw. Ta siya ti pinagsapol da iti agbalin na katulong da. Ta magustuhan da dagiti amaw. Agyaman nak friend. One friend, sabten da ka mismo ti amaw. San kang agdanag? Amok anasingpot dagiti amom, ta foreigner da matlaan. Taga Switzerland da. San da nga Arab? Ay, nagsaya aton friend. Nagkasat ka, friend. Talaga? Amaw. Ay, isurot na kapay ano, turta. Oh? Wen, kas kumakanyak, pasaray isurot na friend. Ngame, siyak tinanay, wano para aw-awer, iti kakaiso na nga anak da. Ay, nagasatak nga rod friend. Wen, friend, iso nga ikarkararag mo, akas kasingpot mo dagiti amok dagiti amo. Ay, sapay la kumaa. Wen, kas kanyak, may samot laeng ti anak da. Agtawan, iti sa nga pulaw. Kan siyempre, agtrabaho ka mo't laeng iti kondo unit da. Maano sak tirigat friend. Uray anya akita ti trabaho. Kunam lakit dino asino ti salba galaklakayanay. Apay ngamin anag sa usao kayo, anana. Ay anyakit nga rudan. No panunutan, pudno mati ko nada. Sakti rumbeng ko mga gabrod, tas sakti lalaki. Adulabin. Saan anas kan kanyak deta? No talagang agsalukag ka, ay adalat ta dito, itay ko nada nga ron. Oray sa dino at dabalito, basta amo masapulen. Lakit sapay lang kumatawan to tiron sa aparikot. Kan makaanos di asawam. Sumati nagragot. Kahit nasawan, anusan na? Naibag ko man no makaawid adagos no di na magustuhan ni Jay. Amo na mo't day ta? Kan... Ken, anya nanan. Nawad, bayamon Jay bagak. No anyaman ti pampanunutan nyo. Patsya ka din tumaaramid ni Crisilda day ta. Kunak no na paano ni bakat mo pare Romeo? Saan ba pare? Ngam oras sa mawat na plane ticket na. Ay kahit mapano na. Nasayaat sa dino ka di pagilyan ti pabanan na. Kuwait ka naman pare. At dati gayim na ani Dory. At day jay. Kan iso tinangawag ken kwa na. Iso pa'y tinang i-recommenda itagbalin nga amo na. Awan nga rod parikot na Kan sigon kan Crisilda. Kayim sa kano ti amo ni Dory dagitagbalin nga amo mo't ni bakit? Nasayaat nga rod ano kasta. Kun nagasat,
Tadasang putan na ijay agayam kun am mo na. Saan to may kawa? Wan nga rod, pare ding. Ni, may isa balik man. Rinugyang man gaya man asukayan ti bangkag mo. Wan, padasik man tagmulay ti mais. Bareng may tama. Kat makabawi, iti pa nakadadal ti pagay ko. Uray siyak mat, mais ti mulak. Sapay la kuma, ta makabawi tayo matan. Nagdakkel apukaw tayo ti pan nakabagyo ti pagay tayo. Welcome to Gwen! Agyaman na, kain. Oh my God. Ada ija ti lukan. Kadwak ti driver ti agbalin nga among. Ay, ada gayam driver da? Wen, dua kayo akadwada. Ti driver kan sika. Ngam, sabali apuli ti driver da. Kasta ka di? Wen, alala, oh my God! One friend. Adya ita. Pinanawan na ka, andya sa hawam. Awanan, tikad kadwa, medyo talaw. Okay lang na. May kawak lang. Tawanan o may mamalon. Kan kadwak ngagdalo siya. Ay, ano sam pinalubusam kat nga rod. Para matkit di iti pamilyami. Oh, ti ko nam kitay. Liklikan na ati trabaho iti talon. Nauma siguron. Anya? Kitay jay, nawayan nga agampang. Ninanang. Papayakas tamot ng di bagbagayo iti manugang nga. Ay talaga mat. Adda sadsadot di asawa. Ay, hindi kay kumagsarita mo titikas ta. Sa nagaputawanan dito ni Criselda, kat kastamot ng di bagbagayo. Apaw? Saan ko ang magustuhan ni kastang ibagbagayo iti asawa? Amok ni Criselda. Di nan tumaaramid ti manglipot kanya. Ay, sus, kasano makasigurado ka? Kat aday siya dayo, makikita maya. Agtalaga kiti asawak, nana. Mabaling ka di. Saan tayo napagsaritaan da ita? Sige na. Panawang kayo pa itagudungat. Ay naman si Udo nga maun. Mapanak gumatang iti abuno kanda duma ka sa pula kiti panagmula kiti mais. Magagaran ka din para iti sumaralo at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumarunupay nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumarunu ngayon kami patangatang. Naimbaglaang tagpada ti day off ta, friend. Kat nakaumay ta dito'y parke. Wan nga rod, friend. Tapno makapag-relax tamat kalpasan ti makalawas at trabaho. Wen, friend. Masapol laang nga the day off tayo. Sa gudayan matlaang iti kontrata tayo. Wen Okay. Kumusta nga rin ti trabaho? Kumusta nga dagiti among? Okay laang. Nagsaya at da, friend. Nakananos da, nang runakin ni madam ko. Nagkasat ka, friend? Akasam, engineer kan doktora dagiti among. Wen, friend. Professional da. Kas matlaang ka dagiti amok, ah? Professional da matlaang nagpadpada. Sapay la kuma. Tasandang agbalbaliw. San mo't siguro, friend? Uy, kumusta nga dagiti pamilyam? San mo pa yan naawagan ita? Awan pa'y nga rodload ti cellphone ko, friend. Ala, kat usaram to yung cellphone ko, ah. Taadapay mo't sobra load na. Ito na ang laro natin. Hello, bakit? Naimbagman ta nakaawagan. May iliw kami kingkan. Saan lang ada kayo alakay? Naimbag ka dalog to yung cellphone ni Dory. Iso nakaawag akon. Naimbagman nga rod. Kumusta kayon kadagiti anak na? Datatan ka nanang. Nasayad naman. Mailiw kami lang kadagiti ubing. Uray siyak lakay. Ngam agiin nanos tayo kumalaan. Bakit? Kumusta ka matitan? Kumusta dagiti amom? Kasi ti apo lakay. Naanos na. Oh, nagimbagan no kasta. Bakit? Lakay, baliwag tumanan ti umawag ha. Tawanan lot to'y. Hello? Ay, awanan. Napuda din. Awan siguro ang tilot ti silpon ti gayim ni Criselda. Ngam sa nabali. Ore kas-kas ano? Nakasaritak. Ay, agyaman aktan saya tinatumpungan ng amo. Nagsaya ate Lucas ta Romeo Baraok. Uwantang,
Sapay la ko matagna na ti kinasaya at da. Ken sana marigatan iti trabaho na ni Criselda. Ala, tagin na anos tayo kumaabarok. Wen, nasyak makaano sa. Tanya nga ron nga eh. Talaga akasta, no kaya ti guminawa ako nada. Maikawag lang, tatang. Amukmit day ta barok, maawatak. Kasta kumamot ni Criselda. Sapay la ko mata makaanos mo ti jay. Ni, nagtubong at gayang dagiti mais mo pare. At da pa yan doa bulong da. Wen pare, mabalinan nga bunuan no may alawas. Sapay la ko maahta, makasubot tayo mo't basay. Wen kuma pare ding. Un gayam, kumusta mo ni Mari Criselda? Nagsarita kayon? Ay, uwan pare, imawag iti kalman. Ket kasi di apo, nasayat ka numot dagiti amo na. Nasayaat nga ron ano kasta. Sapay la kuma, tagna na yung ti kinasayat da. Una, taadda ka no kasta. Nasayaat da ano na bait pa'y. Ngum into nagangay, agbaliw da ket maparigat dagiti katulong. Sapay la kuma, ta saan dang agbalbali pare. Ken maanosan ni bakit, madagong gunanang imadayo. Ikararag mo pare. Sa bagay, saan mo't kit ding agpapada tigasat dagiti mapanag katulong. Tadamot dagiti nasayaat nga amo. Girl, I need you. Alakit na saya, no kasta. Tapno sana sayang, tiginastos na. Awan parikot na nang. Tami nagastos na. Katisumot lang dakin birok, tagga po iti sweldo na. Kaya, Umat, tayong pautang amin tigayim na nga daijay dagiti kinastos na. kasta. Iso nga awan pulusinted ko a kwarta ginastos na. Tamo yumat, awan na pulos kwarta mi. Pagyamanan tayo langan, tanasaya at dagiti natumpungan na nga amoy dihay. Ala, sapay ko bata maanusan na. Ken maanusan da. Ha? Ang damot sa tanot niya asawam kay. Anya? Pagdawat! Iso ada jay. Na paano nagpatagabo? Tadinan maanusan tiyak kainarahan ka nagkatuduan iti talon. Sabali manan ako naktibagbagayo. May subot. Apay nga may nakasta kay mutan. Nagadon ti masaoyo iti manugang yo. Ditang awanan ditoy. Ay, awan. Nagiti apukit de. Ayan dan. May iliwak ka na kwadan. Ikot na panda nagadalan ha. Naimbag no saan da mailimot iti inada. Mailiw da nga rod ngam imbaga nga gan anos kan ibturan dati iliw da. Ta para lang kadakwa dati adayo ti inada. Oh, simurot kayo mo dito talon tatang. Huwag na nakaw. Nilala ti babaw no kamangyi iti merinda, mga andamot aramidin na. Masapul ka no amalpas ti homework na. Napasnek ngamin iti panagadal na tatang. Huwag nga raw na nakaw. Da kayo pa'y din tinagtaktak. Kan ni nakapudpudot yung tidarang tinit. Awan kan yaman na. Awan mo't ngamin ti asawa mamangyi iti merinda manakaw. Dahil tati pa kay kawak. Ay, Naman niya nga rod. Nag-anos na tao ah. ay kauwan anak kaw. Para mo titi pamilyami ti adayo na. Nasaya tamaawatan mo't day ta anak kaw. Madak mapan nakabalin na. Saan ko akayat nga agiin na dayo kami tatang. Ay, kumaa. Nang runakot ni. 5 pa lang ti taon tinaod eh. Sana balay, ta nasingpit na kiti anak yaw. Dahil tamat kiti ti pagyaman ha. Natulnog da nga ubing. Kan napasnak na pa'y nga agadal ko na. Puwan tatang. Nasan la kumaan na dadaal dagiti pagay ko. Saan kumakas ti tirigat ti panagbiag? Nagdala sa din makal dagiti mais mo pare Romeo. Nakumplito nga ti abuno da. Kan sibog da. Pare ding. No saan lakit da madadaal no madalapos ti bagyo. Manamnama tinapintas nga apit mo pare. Sapay la kumapare. Tan makasubot ma. Tanin nagadon ti utang mi. Sana bali ta makapadalan tumutan ni Mari Criselda. Ay, ko ha. Saan ko pa'y lang namnamaan da pare? Agbayad pa iti utang na itinagastos na nag-apply. Uwan ang inutan naman siguro abayadan da Ay, adakadakwadan ngagsalita iti gayim na. So, adyak pala namnamaan ti patulod na. Ay, no adda, ay, nagsayaten.
Amo mo tentiri ka tibiyag. Talaga kasta, pare. Iso nga ro dayan anos mo pa ilang tinautang ko king ka, pare ding. Kayat mo asawan, saan pa nagpatulod kat mo abulan na ijayang? Hindi mawag, mangipatulod ka no basit. Ay no na binayadan ti utang na iti kayem na. Rason? Nanang, saan ka kumabot ngagsarita iti kasta kang Krisilda? Saan ko nga mo nga mamangano dumteng tutyal daw malipatan na kayo. At dayumot nga ta mapasamak na ita. Day, kasanaw ang masiguradaw. Yan. Dakil ti pa nagtalik ko iti asawa ko nakman. Yay, sakit nga rin ti Maday. Gapot na labo sa panagtalik mo kan ko anay, sumot ti gunggundawayan nan. Nanang. Kunada nga ron, anyaman abanag no nalabos, dakas. Ano sa nyo pala day tabasit anak ipatulod ko lakay. Ta nagbayad akin ni Dory. Kababain mo, tamasapol ti pamilyana. Awan parikot. Di na kang pagdanagan dito eh. Tawari kasano. Mangbangan kami pa himutlaan. Saan abale? Tenton makalungaw tayo basit. Una dagiti utang tangayin inutan abayadan. Dati iso apakariribukan ta. Saan ka nagdanag mo nakmanan? Uri tano adagasan. At damat siguro maakapit ko iti mais ko. Tamayat mo tirubot na. Alawan. Ano sam labasit pa'y tiagtalon dita ha? Wen, saan ka nagdanag? Oh, kumusta mo dagiti amom? Nasaya at kanaanos dalakay. May salang kaywan ko. Tiagtawan iti sa nga pulong anak da. Agmay may sa. Nagsaya din. Professional dagiti amok. Taga Switzerland ta. Ako naklagid din no Arab. Saan lakay? Saan ka madla marigatan iti trabaho? Agitulod kan sukunak laeng. Nadayes kun. Agtrabawak niti kondo ta. Ay alakad, nasaya day dan. Wen, iso adidak pa katanagan ha? Sige, baliwag tumanan ti umawag. Mapanak pa agsundo. Siguro, itintulangan messenger ti umawagak. Taag video call tayo kadagiti uping. Agad mo na, mailiw dan, kanuri siya. Iranak to na dada boss. Ta makita yung matida. Kan makita da kayong matit ha? Awa na, nagsaya din. Sige nga ron. Alakastahan lakay. I love you. Miss you. Kasta kami man karagitubing. Katagad anad ka kumatita. Wan, kat oray si kamat ah. Saan ka kumagkatuduan? An nadam tabagim lakay. Sige nga Rodan. Bye. Girl, I need you. Naragsakan, takanayon mo makasarita ni Romeo. One friend, katagyaman na ka. Tauray kaskasano. Nakapadalak mo't lang kadakwada oray basit laeng. Talaga akasta, friend. Kababain mo't ano sa anak pa'y ngagbayad kan ka. Tamok mo takasapulan ti pamilyam. Uray saan pa'y pilit mo, may. Inutuklatan, friend. Tapnawan pang panunutak. Alala, adakin ka dayta, friend. Ay, wen gayam. Amangan no, awanak iti makalawas. Apay, papanam. Isurot dagdag iti amok iti France. Anya? Naggasat ka na, friend. Makapasyar ka pa iti sa bali a lugar. Ay, kuray si ka. Isurot na kanto at dagiti amom. Ay, saan ko lang amo, Wen, nasa okanyak ti boss ko. Agbakasyon ka numot dagiti amom. Kat amangan no isurot da ka. Anya? Apay, pagbakasyonan da ka no? Ijay ka no, Italy. Anya? Anya, day talaan tim patulod na kada kayo. Oh, marumot na day tan. Sus, dakla ba nagdaitan na na? Oh, dede. Ala niya tili magasot. Gatang iti si Dangyo. Limlim magasaw. Yaman niyo. Yaman niyo tanda. Tani, bayadak pa iti basita na utang ko gini pari ding. Kan igatang ko matiti ka sa pulan da gitubing. Mga numdas day tan na pagpampanak li asawam. Saan? Saan matakasta ni Crisilda? Ya, kay kit din na ya. Ado la una yung ti masauyo, iti manugang nyo. Awan mo't nga rodakas nga aramidin na kada kayo. Ay da, at pailatan kada kayo day Romeo Barok. Ado ti pakasapulan dagiti anak yaw. Pangramanan nyo mo tayo iti sapul yan anak yo. Igatang iti si tayo na iso. Alakit, tangay ipilit mo agyaman na karot anak ko. Wen, saan ko yung agdanag? Ikarigatak ayan ay dagiti patulod na ita.
Nang runa, katada pala bayadan na kinidori agayim na. Adakan ka dayta na nakaw. No, amom at agipatgan ti nagrigrigatan, ken pagrigatan ti asawa mi tiyaya ke. Tasaya at launay. Uwan tatang. Tasan lang arigat ti trabaho tibturan na. Ngimkit ti, uray ti iliw na. Isu matimang manggag ko nga istoryada baraw. Talagaan narigat kano ti mayadayo ti pamilya. Tuok ken rigat, iliw ti pasarinday jay. Isu nga rod, ano mabalin lang kat san ko apalubosan ni di. Nga magragot man. Kan amo, kajak maigawid. Alakit, agin nanos tayo nga rod ah. Ken agtultuloy ko magaraw ti kinasaya at dagiti amo na anasarakan na. Dahil tati may sa pagyamanak tatang. Ken nalagaan ti trabaho na ijay. Paisa lang tao awiran na. Ken awan unay trabaho na. Dahil tati pagimbagan na anak ko. Isu nga awan unay pagparikutan may papaniti dayta. Kang runan di amin, ti kinasaya at dagiti amo na. Ay ah. Tilangin parikot ita ket ti pananglaban na iti iliw na kada kayaw. Damot kiti gayim na ija kadwana, nupay nagsabali ti amo da. Nalakit nasaya at matgarod ah. Nupay kasta, ay kadore kaskasano, ada makasarsarita na ija. Maramanan sa hamot nga rod ti sweldo ni Marie Criselda pare. Oray san mo't ngagpadala. Makatagay tamot sag paminsan pare deng. Uwan mo't kit di Pangikat mo't lang iti kitang kan banog pare. Isumat, amo mo't tirikat ti trabaho iti talon. Mangayab ka iti kadwam agamin. Oray saan pare. Bakasyon mo't dagiti ubing. Makatulong mo't tayo inauna ang anak ko. Ni John ti kahit ko asawan. Uwan, nagbaludbud nga ubing. Nagtayag kan, nagpintas ti pamagina. Nupay ubing pay. Uwan nga rod. Naanos nga may mangtultulong kanya. Ken mangkadkadwa no ang klase da. Naisigod mo nga min ti kadakwada. Ti kinapatag ti trabaho pare. Dahil tama ti rumbang pare. Tiyan mo dagiti ubing ti agtrabaho. Tano sadot ti may sa ataw. Uray nga tanangato ti maragpat na nga dal. No sadot, awan mo't lang nasaya at aturungan ti biyag na. Podno dayta pare. Sige pare. Takay-takay din. Agawin ako matan. Mariknak namin ti banog ko. Magagaran ka din para iti sumarulo at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumarulo pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumarulo ngayon kami patangatang. Pasensya no naladaw kasi mang patatang. At da kayo mo't nga ayam diti balay. Uwan anak ko, tanang iyo ka kiti si daan iyo kadagiti anak mo. Pinartik man dyan may sa dumalaga. Mayata. Nalabasak nga ni pare di nga gitang tagay di sa among testor ni Nana Usang. Kaya pinadakas-dak mo tayo. Ay kawan ah. Sana dakas to uminom, basta san analabas kan kanayaw. Wen, amok mo't. Pagpaimas lang iti kaan ken turog. Alagarod anak ko, sana kon ngagbayag. Awan ngamin kadwa tay kaanakam ijay nga anakan. Uwan tatang, kini, agyaman na kiti padigoyo. Danda ni kumplito kan sa iti ramit iti talon mo, pare Romeo Ay, si kamad gayam pare. Addan water pump mo. Adda pa yan mini traktor mo atintin na kam. Uwan pare. Namno sa nunay magastusan iti pang-hire iti mang traktor iti mulmulaki iti mais. Kun, adda pa yan kuliglig mo. Isot nang ilag iti hinaurnong ko. Ken impat patulod ni bakit. Ken nadamot basit naglakwa kadag iti apit ko mais. Nagasat tayo. Ta saan tayo unay ang nadalapos iti bagyo. Uwan nga rod pare ding. Agad, kumusta mo ni Marie Criselda kay pare? Dandanin sa amot malpas ti kontrata na. Ay, uwan pare. Dandanin nga ro dun sumangpeta na. Kwa. Ag-extend ka no pa iti makatawan. Iti may gatang iti plane ticket na. Ipadala na kanulangin. Tay gatang ka dagiti kasapulan ni kitubing. Ay sos. Apay, saan mailiw ka da kayo? Mailiw ka no.
Isunsa mo tikid daw dagiti amo na. Anya? Ingato da kanumutan di sweldo na. Sus, kasano ka nga rodan nga pare. Ne, kasano nga, anya ti kahit mo asawan. Sus, imposible adi ka mailiw pare. Ako ha, saan ko nga ilibag? Normal ka tao. Kahit natural, mailiwak man. Ay, iso nga paspas ni kulang ang talon, kan ubra kijital talon pare. Tapno may awan ko ti ili ko kung bakit. Anyat kinuram. Saan pa sumangpot di asawa mo rin alpasan ti kontrata na? Iso timbagana na nang. Nag-extend ka no pa Tasa na bulusan na giti amo na. Aniya? Yung biskit di. Ninayonan dati sweldo na. Masayangan man. Ay, unay daytan. Ti may gatang ititikit na. Ipauit na la kanon ang kwarta. May gatang iti kasapulan na giti anak na. Napatpataglaw na yan jay kwarta. Ngamda kayo. Saan ko nga mo? Impalawag naman kiti ti rason. Nabit lang ka na palabsan na ito makatawan. Ala, ada kayo dayta. Abangan no sa bali daytan. Amagan no adakit di mo't sa bali arason. Naapay di napay katyagawid. Kas kumay di anya nanan. Narigat, putkit di tagat atap. Gama mga ano sukat na kayon. Anya. Girl, I need you. Nakigtuta ka pare Romeo. Si kamot tong tinagaw si titagay. Kahit ko lang iliwliwag di. Mang burburibor kanyak pading. Tanda ka di parikot pare. Ada nga ron. At ang sa kanyak ni nana. Kit sana asuminay ti panunot ko. Anya nga minday ta? Ag talaga matkidi iti asawa. Ingam, kasan no podno, tinaibaga ni nana. Anya pare? Nga da sa bali arason no apay asa na sumangpat ni Criselda inton malpas ti kontrata na. Saan ayang imbaga na mutkin kanday ta? Kasta nga rod pare. Mitlagayam. Awan nga rod parikot ano kasta? Ngam kasanon. Nusan lang aday jay ti rason. Anya ti kayat mo asawan pare? Kasanon na insukat na kamin. Anya? Iso nagaulo ti panunod ko pare. Iso tagay kiti. Saan mo't nga ta maramid ni Criselda ti kasta pare? Nangruna kat regular mo't nga agpapawit. Ag talaga kakmitdikin ko na. Hingam malalya ti panunod ko maminsan. Nangruna kat mariknak mo tantiliw. Sos pare, sana parikot dita. No kayat mo? Sumurot ka kanyak iti maminsan. Anya? Patyak nga may liwliwag mo ay jay iti ili mo kini Mari Criselda. Lating itak paring amang sa balin tukid din ti pagtungpalan dayta. Sorry tatang. Yak namdaman masangpatan kayo pa dito balay ti kasting oras. Awad aliyaban na anak ko. Saan ko ang mapanawan na iti anak mo? Mabuting da ka nung awan kaduada. Pasensyan tatang. Naimasan mi mutin kiniding tinagtagay na istoryan mi mutin. Basta saan lakit di kumaakan na yun. Paawan na saya at nga itid na iti salon at dayta anak ko. Uwan nga ro tatang. Kito saan kayo madanagan? Naglagi pem ngawan ti asawam. Panunutom kumadag iti anak yung ngawan kadwada. Naimbag ano kanayon amasangok ken nasalon atak. Ulitig tatang. Pasensya kayo kuman. Uno. Ada ka di parikot yaw kini Criselda? Awan tatang. Okay kami lang kini Criselda. Di kayo madanagan. Nakaipundar kayong matan kadagiti alikamad no ramit mo ngagtalaw na nakaw. Saan nga ta na saya at napagawid mo di asawa tapno adamang kita kadagiti anak yaw. Nanang,
Narigat, no awan mang kita kadakwada. Adi dadukat maipada kadagiti dadu mga ubeng nga awan iti denada dagiti dadakil da kat maisongsong dagiti dakas. Adakmat. Awan magparikot ka dagiti talungan anak mi. Ta nanakim da. Isu Ang sana bali? Nagkarikanyak ni Criselda. Ama Odin atawin na daytoy. Eto na. Ilat ko man pa lang dito sirop ti maddi kakao. Winupon ti kakawati. Napanluga ka. Malagip ko ni Criselda. Anya nga tangag pa iso ti plano na. Ken dua lawasan ngawan awag na. Agpapan Facebook and Messenger na. San nga ag-online? San ko ang ilipak? Kasta unahin iliw ko. Nupay kasta. Ikarigatak ni Ptora na. San ko matakat ti sumurot kini Parding? Taamok ti bagbagana. May samot na sungsong. San ko akat ti mayaw awan? Namaan niya ti aramidak. Tap numayaw awan ti iliw ko iti asawa. Hindi kita pinangawa. Uray da kayo? Saan nga mawawag ka da kayo, tatang? Saan pa'y nga ro anak ka? Inaldawa kita nag-online ti Facebook and Messenger na awan man. Apay nga ta anak ka? Naglodak pa iti na minsan. Ta inawagak ti roaming number na. Minsan nga green. Kasta ka day. So amang rugin ti danak ko. Amang ano niya agad din tinapasamakin ko na. Ay, Diyos ko. Saan ko babot Yan adayo maapaw. At dagayang malagip ko. Apay ang nalipatak. Anya day ta anak ka? Padasik man nga awagan ti gayim na. Bareng no naka-online iti Messenger na. Wino iti Facebook na. Girl, I need you. I need. What, sir? Ha? Criselda? Aday di police station. Why, sir? Anya? Madamat investigation dagiti police kan ko na. What happened, sir? Anya din napasamak? What? Di anak yun? Napanggap na kidnap? Diyos ko! Yes, sir. Thank you for the information. Yes, sir. Bye. Hala. Kasano na napanggap ka no anak kidnap ti awawir ni Criselda. Diyos ko. At hapon da aka kun sabos na ti driver a mismo dagiti amo da. Nga iso ti kidnapper. Ay, Diyos ko. Tinasayan. Apakan aka dagiti amok. Tamapan ko kitaan ni Criselda iti pagbaludan. Ay, when? Agpakuyog ka dagiti amok. Sana mabali na baybay at tigayam ko. Kasanong arawadan, pare? Matanagan na pare. Amang ano niya din tinapasama kita asawa. Kati ko na magayam na. Ururayag nga ron nga online ti Facebook na. Amang ano, busy laang, pare. Nabayag una hindi nasaro ka makalawa sa dimawag pare. Ita lang ang mapasamak da ito eh. Anya nga rin di aramidan, pare. Diya ka mo. Aguray kiti awag Kan uray nga online ni Dory. Iso lang ti amo kapakadamakak na niya tinapasamak kiti asawak. Agyaman na, tanak pa ginawag ta, babaan ti Messenger, Romeo. Inururay ko nga online ka, Dory. Wen, tawagan ka kumamot at talaga? Ni Criselda, matanagan ako na yun, tasan ko ang nauray ti awag na. Kamamok mo tinapasamak, Romeo.
Ay napo, saan ka kumaamak-makla at wan? Anya ti kahit mo asawan. Ada da ka sa napasama kita asawa. Kwa, iso adi nakaawag kan oray siyak, kan kaamamok. Kinun piskar da ti cellphone na. Anya? Apay, anya ti paso na. Nairaman ang napabasol iti attempted kidnapping, iti awawir na nga anak ti amo na. Anya? Ay, kinapudno na. Saan asar dengan dagiti pulis nga imbestigaran. Pagpudpudnuan da, no adda koneksyon na iti napasamak. Kasano kuma ang maaramid na ti kasta? Ay po, saan ko nga mo, no kasano na iraman, Romeo? Saan ka madanagan? Agkararag tayo uray siyak. Diyak pa'y nakasarita, tasan nga ipalubos dagiti pulis. Isungod laan. Nagparik na kanya nga dadaka sa napasamak. Napay ka di mawag ka na kami kadagitanak na. Kauray siyak, mate. Ti amok, busy laan. Tore, pangasim. Saan mo kumabaybayan ng Crisilda? Wen, Romeo, saan ka madanagan? Kasaritak dagiti amok, tulungan da kami. Kasarita dati amo na. Please man, Dori. Wen ka de. Saan ka ngagdanag? Saan ko abaybay ang ti asawam? Kuma, mamuan ti kinapod no. Wen ay Diyos ko. Sapay la kuma. Saan ko matapat siya na maaramid ti gayim ko ti kasta? Awagan na ito kumamanan. Patamagan na kumapangasim. Wen, mangnamnama ka, Romeo. Sige, tani, ay ayaban na mo itong dagiti amok. Bye, Romeo. Di ka madanagan. Agkararag tayo laang, why? Aliya, nairamraman ni Crisilda iti kidnapping anak ka. Uwan ka no, tatang. Saan ko apat yan ngay naramid ni Crisilda di kasta? Kan iti pa'y mismo nga anak ti amo da? Kat nakasaysayad na kanuking kwa na? Ay, mas dawak mo na anak ka. Sana ka makaid na. Saan ko mapagsusurot ti panunot ko itinamo? Ay, agkararag tayo anak ko. Uraik man ang ti awag ni Dori. Inkarina, adi dabaybay ang ti asawak. Ay, katuon na anak ko. Taiso tinang rekomenda ka dagiti amo na. Kan gayim ka no dagiti amo na ni Dori, dagiti amo ni Crisilda. Sino nga minaya tinagpangke pamangkin na biti anak ti amo na? Di ka no mismo a driver ti amo da. Kan kadwa na ijay. Anya, ay saus. Amang ano po no, matanakiraman ni Crisilda. Di ko nayo kit di. Amang ano in raman dalaan. Magagaran ka ka din para iti sumarulo at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumarulo pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka ta ang mga ano may panggepkeng kan, iti sumarulo nga kami patangatang. Dahil tati palikot ko na. Ay, naglukon. Apay ko mga anak kiramraman dita. Saan ko apat yan na nakiramraman? Ang mga ano in ramraman dalaan. Kasano nga ron daytan? Saan ko nga mo? Uray ti sumarunong awag ni Dori. Saan ba'y mo ta naka-online tawagak ko ma? Ay, sapay aday ti balasiw taaw. Dahil tangarod kat. Saan tayo nga amuno anya ti ugali dagiti investigadori dyan? Kastamot na nagiti amo na. Siyempre, anak dati na panggap ang makidnap. Doang aldawasan ka nakita iyatalon mo pare. Nilang jinjin tinakitak ano pa nangiwayway ginong mo. Nadagsan ti parikot. Alaklakamak pare. Anyamot daytan. Kasano na iraman? Natural ng imbestigaran da. Tag-awir na ti ubing. Asino nga min dagiti mang kidnap kumakinukana? Naimbag man ta sanda nagbaligi. Saan ka nungit pare? Kasano nga Roden? Sana ka makatulturog. Nagulo ti panunot ko. Kan madanagan ako na eh. Sus, kasanon, numabalod ni Crisilda ijay. Saan pare? Saan ko akay ta panunutin akas na ti mapasamakin ko ana?
Sa bagay, saan kumot apat yan? Ama aramid na dayta. Kan anya ko maarason. Kat kakaisuna anakalungaw kami matan. Nain inutan mi mat anabayaran dagiti utang min. At damot ton pundaryo. Nga alikamon wino ramit mong agtalon. Isu dayta ti saan ko apamatyan. Ama aramid na tikas jahe pariding. Isu nga aburido law na iti anak tayo abalayan. Ay, balawlaw agad kumaaday ta palayan. Ororayin mi nga ti awag ti gayim ni Crisilda. Anya ko matiga po na ngay narabid na tikas dyan no bilang. Amo na matadakas day ta nga aramid. Saan ko apat dyan na maramid na ita balayan? Mabalin nga inramraman dalaag. Ay, nagdakasan. Wano saan? Pinutbutang da. Asan ngagsasaaw? Wano kayat dala nga madaksad. Tapay ko ma. Ay nabalayan. Amang ano inapalan ti driver. Tani nayunan dati sweldo ni Crisilda. Anya? Juan. Amang ano saan damot ani nayunan ti sweldo ti driver. Kat nagsakit tinakum na. Isu aday yay. Pinanggip na mo ito na kidnapan ti anak dagiti amo na. Agyaman nagtanakontak ka, Romeo. Inururay ko matawag mo, Dori. O, kumustahan? Ay, awanan pagdanagam, Romeo. Nagawi din ni Criselda iti balay dagiti amo na. Oh, agyaman hak. Hangam, haya po, adalim iti takyag kan lupo na. Anya? Wan, ay, kinabil ka no dagiti pulis. Ta kayat da apagpudnuan. Wano paaminan, nga da pa kainaigan na iti napasamak. Nagdakas na gitan. Wan nga rod, ang saan mo pala nga makasarita, tagsang sangit. Di na kayat ti agsao kan agpigpigirgur. Anya? Ngam, saan ka ngagdanag? Nalawlawaganan ti amin, kan nagsaon ti anak ti amo na. Malaksid iti nakita iti CCTV nga inaramid ti driver da. Oh, naimbag man? Ay, binutbutong ti driver ni Criselda. Kan makita nga inkanawan ni Criselda ti ubing. Kasta. Wan, ngam ginutad ti driver ti ubing. Kan induron na ni Criselda kat napatugaw pa'y. Ti awanan pa'y ni Jayan. Ay, nakabalo dun ti driver. Awan mo ti parikot ka ni Criselda, malaksid ka dagiti limitem iti nagduduma apaset ti bagina, Romeo. Kasimit ti asawa, Dori. Talaga ah? Kat gapo iti nakita da apan nakilaban na iti driver, iti pilitin na nga alaon ti ubeng. Ad-adamanan, adinayaw da ti kinaimbag na. Kasta ka di. Ay naapaw, natraumada ng agpadpada iti ubeng, sika. Isu nga aging gaita, adda doktor nga umay mangkitkita kadakwada. Agyaman na karado kasta. Sana bale? Tano makasarita tanto ni Criselda? Awagan da ka, tapno agsarita kayo. Girl, I need you. I need. Nabang-aran nagtatang. Awanan parkot. Nalawlawagan damutlangan ti amin. Ay kat nasaya at ang rod no kasta anak ko. Huray siyak. Nabang-aran akmait. Day talan. Tada ka no dagiti limite mo ti bagina. Dapuanan ti kabil ka no dagiti imbestigator a polis. Di dala ko makinasarita nasayaan. Huwag nga ron. Ganda giti pa'y amo ni Dori at nakapanunod akitaan dati CCTV. Huwag ka ron anak ko. Iso ko maati dago sa kinita da. Siguro. Saan da na panunod adagos data nga agpapanmot ka dagiti pulis? Adya nga Itata na duktalan ken napanagnagan nga awan basol da. May subli da pa'y nga rutyamay. Nalpasan na kinabil da. Sa bali da mo ti jay tatang. Sa nakas dito Nukas ta ti aramidan dagiti pulis. Mabalin nga idarumida. Dahita nga rutirigat na ita anak ko. Nupay kasta. Pagyamanan tayo langin. Taawan dakdak sa napasamak kingkwana. No siya, adayo patya ka maaramid ni Crisilla Riyay pare. Sana bali.
Nakabalod ka nun ti driver. Kasano nga rodan? Di pa ilang ata nadidigra? Saan ko nga mo, pariting? Uray tawag da. Sa balimot nga rod dagiti investigador da ijay. Uyong daman matan ngam ditoy. Agpapadalat ta pare. Tauray ditoy. Adamot dagiti merik reklamo a police brutality. Ngam ditoy, mabalin mong ireklamo pare. Oray siguro mo tiji No, damang tulungkin ka. Sa bagay, santay lang amo. Noon nyamot ti patakaranda ijay. Sorry. Malalala. San ka nagsangit, friend? Ay, sana bale. Tanalawlawaganan ti amin. Ngam pinarigat tak. Kita man nagatilimit lito mitibaki. Nimtag pa'y kiti. Apo. Anyan dagita. Ay, apo. Sana bale. Nangipilan iti reklamo dagiti amom, kontra ka dagiti nang parigat ken ka. Ayat dalaeng, mapaamin da ka. Ano yan? Naimbang langan ta na panunod ka pinakita ti CCTV. Kan nagsumat langan ti awawir ko. Wala. Uray ti ubing nga main, napabutngan iti naramid da dya loko a driver da. Kan dito'y balay dagiti amok. Tinangpilitan na mangala iti ubing. Wen nga rod. Kasanunoy ti ruhar. At dapat kat kung may ebidensya, ngawan pa nakainay ko. Wen Anyan. Agner-nerbiyosak no malaglagip ko, friend. Damit ti ubing no bilang. Kasanunoy talo na ti ubing. Anya pa iti inaramid na. Kansiya ibabasulan na nagaramid. Ay, bay amoy. Wala gusto laitan. Di ka nagsangit. Nalpasan, friend. Malala. Numayatan tirik na. Awagam kit din da Romeo. Tanay, napalalan ti dandanag na. Agyaman at nakaawag kan. Bakit? Kumusta kan? Nasaya at akoon. Saan da ko napagdanagan? Sigurado ka? Awanan parikot dita? Dagit ilangan limit lidam kan nagbinatlag agapuanan ti panangkabil da kanya. Supay lati ko na ka. Kastao na adanag min kadatatang. Awanan pagdanagan nyo. Kan kapoy ti dayta. At amanan ti kinasaya dagiti amok. Kan nagsorry da, tas anda na mati at agos kanya. Sumang kasalbag mo't na kita. Natural na day siya, ito. Kas di nga rin tinapasama kiti anak da. Gusto nga minan da ita. No, malagip mo ti agigstin iti kontrata. Mayamon, agawit ka. Girl, I need you. I need. Kumusta kayong tatang? Ay da anak kao. Italaang ang mapang-aran kami. Amumi nga natalagyan ti kasaad mo. Dakkel ti kaasi ti apo, tatang. Kandi na binaybayan ni Dory. Nasayat ka no kasta. Dakkel matitulong kanyak dagiti amo na. Ay naimbag na karot mat no kasta. Wan tatang. Wan gayam. Inton umay alawas. Agbiyahe kami kadagiti amo. Anya. Baliwak to ti umawag. San ko na ibagakin Romeo. Papanan nyo ka no anak kao. Agbakasyon da iti Switzerland tatang. Agbati ak kumangam san akayat yaw awir ko amabati ak. Anya. Wan tatang. Iso kapilitan na sumuro tak. Ay makapasyal ka karot ijay mo't anak kao. Wan tatang. Kan pangsubad da kanumat ka niti panangikanawak iti anak da kontra iti dayja at demonyo at driver da. Ganun Anya kami na yan tinangigapuan da dyan nagarami iti kasjay. Na-depress ka no tatang. Kasi murot iti sabali alalaki ti asawa na iti lugar ta. Anya. Sana taga Pilipinas. Taga sabali apagilyan. Tatang,
Saan nyo kumapay nga ibagbaga ken Romeo ha? Tasyak to ti mangibaga iti asawa. Oh, anya nga, friend. Di na bang aran kan? Nakasarita mo, dagiti patpatig mo iti biyag. One friend, kat agyang manaklauna iti Diyos na nalasatak na japan nubok iti biyag ko. Wena, nalawag nga wan basol mo. Siguro, talaga akas jayla ang ti reaksyon dagiti boss mo. Ta? Patpat ganda launay ti anak da. Sakit agmay-may sa, friend. Maawatak matita. Dagiti investigador ta. Nalapas na launay. Aging ga ita. Nasakit pa ilang dagiti gapuan ti kabil da kanya. Ay naapo, friend. Anyan? Saan abali? Pinapatag. Nalawlawagan mo't lang ti amin. Kat at adadayawan dakitan dagiti amo. Gapo iti panangisakit ko iti anak da, friend. Ken, nadikit launa yun ti anak dakin ka, friend. Wen nga rod. Di nan kayat apo manawak no adapan nakabalin na. Adda na damag ko iti amok, friend. Ano data? Kwan, plano da ka dun ti agsubli iti Switzerland? Anya? Ay, kaya't nasawan. Awan ton amok? Amok ket amakigtot ka iti dayta. No adapan nakabalin na. Tangay na singpat ka. Anusak pa lang dito ay aging ga iti kayak. Tauray tilaan ko mainauna nga anak ko ti mapagturpos ko. Sa atag for good. Friend, awan mo't parikot. Uray pumanaw dan dito'y kwait dagiti amom. Apay kit din asaanan ngay, friend. Awan ton employer ko Friend, awan rumbang apagdanagam. Tasigun iti boss ko. Itugot da kakanaw iti Switzerland. Anya? Ne, awan pa'y nasa uda kanyak friend. Sa bagay, plano da kano pa'y laang. Ngamin, aglepas sa kanon ti kontrak. Wen, kaslakas jay, aglepas sa kanon ti kontrak da iti employer damot ditoy. Kasta? Wen, iswa na pintas agundaway mo daytan, friend. Anya ti amom, numabalin munton nga alaan ti pamilyam ijay. Oh. Anya? Ay, kato na. Agpatulong ka kadagiti amom. Tapno, ag-citizen kanto ijay. Kat, ag-migrate kayon ijay sang kapamilya, friend. Jesus, ay nakaadayo kang Dory. Awan iti arapaap ko dayta, friend. Ay, wan! Pudno nga, wan. Ngam, no dumteng ti gundaway, di rumba nga palos pusang pay. Anya? Wan, friend. Man-mano adumteng ti gundaway, kan naimbag agasat. Iswat tukmaam adagaws no sumangbay kan kadayta. Kumusta kayon kadagiti ubing? Ni tatang? Awan parikot kada kami. Sanda kami apagdanakan ditoy. Si kakit diya, kan anat ka kumalita. Wan lakay. Saan dakmat apakadanagan? Nang runay di trabaho kan dagiti amok. Nasayat nga rod ano kasta. Saan ko lang basta malipatan tinapasamak kanya kiti kalabas. Kunak no mapalo dakitin dito sana ko na makaawid pa dito. Anya? Naimbag na unay ti Diyos. Nalawlawagan ti amin. Katkapoy ti da ita. At adapain asimaya at titrato kanyak dagiti amok. Nang runay ti awir ko. Tinakayat amaya tayo akan ko analakay. Kasano nga rodan, inton malpas ti kontrata. Di mo kunaan, adi ka mananagawid. Makitan to ngamin kat baka saan amadanon day takat pumanawan dito dagiti amok. Anya? Wan gayam, inton umay alawas, mapang kami ija ayanta. Ayanta? Ijay Switzerland, agbakasyon dakat isurot taklakay. Ha? Agbati ako man, tado alawas laang.
Saan akayat ni Joshua? Tiyaw awir ko. Kayat na kumuyugak ka no. Kasta ka di. Wala kay. Iso nga awan na aramidan dagiti amo. No di mangala iti tiket ko. Sumurot ka nga roda. Di makadhanon ka ni Jesus Serlan. Makapasyara ki dya libre gastos na kay. Sobra ti kinasayat dagiti amok ita kanyak. Kalpasan day jay apasamak. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Nasa una gaya bentin ka dahi tabarok. Una na gabi, nadyak ibagbagapay kang ka. Ay, makaadayon di anak yun, tatang. Dua lawas dan samit lang ako na. Angem, ada na sa una kanya, kadi sumina iti panunot ko. Anya dahi tabarok. Ngem, nasayaan matkit din, no sana na maungpot ti makatawan, kat sumangputan. Apaya di maungput ako ram. Kaya't nakadi asawa na pagawidin dat. Agawid ka nun dagiti amo na iti pagilyanda, tatang. Ngam ti may saan na sa una kanyak ti pampanunotet. San ka no akayat ti awir na nga umadayon ni Crisilda? Anya? Kat adasim ka ni ti panunot ko. Nga anya dahi tabarok. Amang ano isurot da iji pagilyan dagiti amo na. Kasta nga tangag paisaw. No kasta ti mapasamak. Kaya't nasawan, san manen ang makasangpat, uray maungputan, ti extension ti kontrata na. Akayat na asawain, di na kay manin sangpitan. Wano, di na tayo sangpitan kunak kuma. Kasta nga rod. Sa bagay, napanunod ko lang dayta. Saan ko ama sigurado? Takunana ang makitan tunodumteng dayta at jimpo. Ay, awanan, husto pa natay ko nakiday. Napatpatagkan ko hanan ti sa bali at tao, ngamda kayo a pamilya na. Saan mo siguro, ana? Saan ko nang pailaan? Gaputa sana kayat ti awir na mapanawan, di namutin kayat ti pumanaw ijay. Sumurot pa yung kadakwada, itino sa dino di tasang pulanggit. Maawatak matkit din maminsan. Sayang ti gundaway. Danisan ko na may pituran tele ko. Lay tangarod kahit. No kayat na ti agsubli ijay, agawid pa yung muna san to agsubli no isaw. Saan ang bali nana? Adayo pa'y madayta. Advance lang amin una ti panunot ko. Pakpakauna day takin kan. Ngawan pa'y laang, ti plano na nga agawid. Anyat ko na ni Romeo. Nasaya at ako na friend. Tamakadano na kano iti dayja apagilyan. Kunam, taplano pa'y dagiti amok ti mapan ijay Israel, kan ijay Europe nga agbakasyon. Ano niya? Wen, friend. Isut istorya kanyak ti amok a babae. Sampa nila talaga ti baknangan niya. Wen nga rod, friend. Kan, anda iba ka. Tapno ang mom, uray dagiti amok, agawid damutin ija Australia, kat kayat nagaisurot ijay. Kasta? O di wow, nagmayatan, friend. Katuwen, iso awan ko nakadagos. Aging ga iti kabailak, kan kayat dak. Ano sak, friend? Taman mano makasarak ka, no makatumpong ka mo iti tinasayaat nga mo. Wen nga rod. Kan kang runaan ti amin. Kaya't damot ti agbakasyon iti Pilipinas si ka. Oh? Wan! Kan good news ta kayat da. Agsasabay da ka nagkikiamo. Girl, I need you. I need. Masapol aliw-liw am tibagin pare. Kunak mo ta sumurot ka kanyak no maminsan. Kahit ko pare, saan ada ita ti solusyon di pare ko? Saan mo ta ka na yun? Sagpaminsan lang mo. Narigatan pare. Tisag paminsan ako nam. Amangan no sagpaminsyam ton.
At iti tao day ta, pare. Pwera nga. Umay kalangan ni Jibalay ta ginumta. Mapanak gumatang iti Europin, iji ti baybay. At ito no ta apulutan. Oh. Day ta. Naimbag Jibalay, tano mapartek tan iturog tan. Day talauna iti pagbilibakin ka, pare. Amang pare, narigat numayaw awanak. Amumet nga awan dito iti asawak. Kasi lang nagiti ubing, no sa pali at dalan ti masurot ko. Kasanukan ngay. No daye pare akong parikot. No pa'y saan ko alipaken? Mailiwaken paket. Ano sana? Ibturan, aginggat kabalan. Kaduag ni pare ding, tadang. Bis nga ginom kami jerwar, dito ilangan balay. Ay ketuan abaraw. Narigat, tama ka may pasubo kayo pa ay. Day ito ilauna iti dayawak iti kumparik, tata. Nasimpot. Rumbang laang, tatadag iti anak na. Wan nga rod, tata. Sakit, awan ba't nga rutina da. Kan, lakayak mitain. Ubing kayo pa, tata. Noong kanulang ti lumakay. Ay, awan ding. Ang salog mitin na talaga tipigsak. Saan tayo amaliklikan tayo ka? Pare, mabidlang Mga runa kiti oging, apang itunuan tayo ti pulutan. Nagtatagay tayo man kadatatang. Eto na ang naroon. Kasano ngay, friend? Matuloy kami kanunulonis kag biyahe. Wow! Sana all ako na di Facebook. Iso nga awagak ni Romeo, ta ibagak kan ko na. Masapon laang Ay hapon, nagsaya at numakadanon ka ni Jay. No makita mo, friend. Wen nga rod. Tano na pinkas ijay. Ang mga no sumurutakton kadakwada. Ay, kapilitan na. Tadi pa'y nalpas ti kontrata, no agawid na. Ijay mo nga ituloy. Anya? Kas itinakunak, friend. Man-mano dagiti employer akasta. Kasano nga iti pamilya? Saan ko pa'y amaawidan ita? Mailiwa kon friend, kan amok nga oray isuta. Nangrona kan lakay ko. Ay, anya nga rod nyay. Para kada kayo amin dahitoy. Isa, kasapulan ti sakripisyo, friend. Unmat kit di Agda pagtanagak, Dory, friend. Anya dayta? Amang ano makapanunot ni Romeo nga aglo ko. Anya? Kaadwan na matikas ta. Ay, Agsapol da, numabayag nga awan ti asawa da iti danada. ay. No aramidon na dayta, friend. Malas na. Anya? Apay, iti ko na. Saan ka makasapon? Iti sukat na. Ha? Sos, dayta pintas mo, friend. Adulakit diti agustuken ka. Nang runa dagiti foreigner. Dory? Natamaan sa tikatuga nga mga pare Romeo. Napansa na turugan. Saan mo't ngamin? Nairuwa mo na makatagay ni tatang. Sa bagay, iti dayay nga edad na. Oray sumimsim langan. Huwag nga rod. Mabit lang pare. Ada video call ni Bakat. Dayta. Mangikat iti iliw. Yan. Mabit lang Hello, Griselda Bakat. Nay, madaman sama ti tagayo ni pare ding sama day takaduam lakay. Wen. Kita ma. Kita. Hello pare. Hello mat mare. Kumusta kan? Daytoy. Homesick lang ta. Oray ni pare Romeo Agawid ka nun. No nalakala ko maakat, idi pailaan pare. Apadak na kayo, Mike. Bon. Kadwa itay ni Tata Simon ngam. Nakatagay lang tinamidwa. Pinanawan na kami. Saan mat ngaminan ang makainom unay ni Tatang? Uwan nga rod Sige. Ingat lang dita.
Adto ni pare Romeo. Timbag man, tadita kayo nga aginom. Saan kit di nga iti patay sindi, wano sa dinulagitan. Dandali na. O di ka pa'y sumungbat. Delikadon. Anya? Ay, saan ka pa'y asumangpot ko na kuma? Ah, Raba ko lang. sika talaga. Yan. Nasingpet, yung asawa ba ko? Sige Sikalat ta. Ngam, amangan nagbabawi kan to. Nay, anyan. Maaramid ko nga rin mo di kastaya. Sus. Ay, huwag gayam lakay. Imawagag. Tainton bigat nga flight kami amapan Switzerland. Ha? Matuloy kayon? Wala kay. Ngam dua lawas milangi chay. Kaya kung may tata, makadanon ka ni Jenda. No saan lang aga po iti aware ko adi na kayat amabati sa anak ko man nasumurot. Talaga lang ha? Wan gayam. Amangan no inton sumangpat kami. Kalpasan siguro ti dua alawas. Imapan kami to ijay London. Manen? Ijay kano Israel na kay. Asus. Kahit sumursurot kalata ka na kwada. Tasan nga rin kayat ti anak na sa anak ka sumurot. Iso ang kapilitan. Ay kat, magastusan dan ah. Saan aparikot ti kwarta ka dagiti amo? Saan laday talakay? Kalpasan na kita aturmi, umay kami dita Pilipinas. Anya? Girl, I need you. I need. Sus, naggasat kit din ni bakat mo pare. Makapan iti sa bali a nasyon nga agtor alibre. Awal nga rod. Daputin ko pare. Mabutang ka iti. Gasanon. Nagnanayo ng adibulusan dagiti amo na nga agawid. Aging kaiti ko na nga umayda ditoy. Anya? Kasano mo itong tiili ko ng imbati ditoy. Dagiti anak mi. Siyempre, kasano ako? Mawata mo na. Adamot ising-singasing ko ken ka. Di mo matpadasan ti umay. Among pare, narigat na ita. Kan kababain ka ni katukangak. Dayawan ka launa iti dayta pare. No sa bali lang ata. Sus. Awanan Gas-gastusan dan ti birok ti bakat da iji abroad. Para lang ijay chicks. Di pa ikit din. Gastusan da ti birok da ni bakat da. Iti pangisukatan da kamakin kuana. Ramon pare, amok tirigat ni Crisilda ijay. Masapul lang ipateg ko tinagbandugan na. Samay sa, para kadagiti anak mi ijay. Pare. Kang grunan ti amin. San ko akait amay iwawa dagiti anak ko. No tiili ko, may turak siguro mo. Alain talangan iti tagay. Pare. Anyat mo ko ng barideng. Dayawan ka launa iti dayta pare. Katsapay lang ko ma. Tasaan kantong agbalbaliw. Nga uray kasanot pa ng sulisog kong agbisyo ka. Aday siguro ang mapasamak dayta parideng. Narigat no mabaybayan dagiti anak mi. Gusto ka pare. Umunapay lati pamilya a panunuton. Sakbay ti bisyo. Una, kang runan ti amin. Pampanunutik ti rigat ni Crisilda Yabrot. Nasaya at mo mapanunuton dayta pare. Saan nakas ka dagiti daduma. Napanawan ti asawa na. Tabisyo lang ti amuda. Narigat agsaw iti patapos ako na da. Tasan ko nga mo ti mapaspasamak. Gamno siyak laeng, ada yung aramidik dayta. Kumusta kayong di talakay? Ay na, nagpintas dito yan dabos ko. Kasta ka di? Magusto kapag naudan dito ta saan apolluted ti angin na. Kan, ado ti oportunidad dito lakay. Anya ti kayat mo asaw kan iti dayta? Aday bagak lakay kat sapay lako mata maawatan na. Anya dayta? Nagbaloy ti panunot dagiti amok. Anya? Madama ti riribok ita ijay Kuwait. Kat nagbaloy ti plano ta.
Saan da pala ka nung agsubli, Jay? Anya? Agtalinad da pala ang ditoy, kat abangan no saan da niya agsubli pa, Jay? Kasanon? Agtalinad da siguro ditoy. Kat ditoy akmat niya agpay kadakwada. Kasta? Wala kay. Kat saan pa makaawid? Masapul alagpas pa ti makatawan, sakbay makabakasyon na. Kaya't naasawan, makatawan pa, sakbay makaawid ak dita. Kat maawatan na kumalakay. Saan abali? Kuna ni boss, tangay na singpet akan nagagatak sa kayat nak ti anak da, nayunan dati sweldo. Para matlangi ti pamilyata daytoy lakay. Kunapay ti amok, tulungan da ka no. Tapno maala ka ditoy, takasapulan da ti driver. Magagaran ka din para iti sumarulo at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumarulo pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumarulo ngayon kami patangatang. Oh, naggasat kan, Criselda, friend. Ina po. Isupaylat ko na kan ka ide. Kaslasan ang nagustuhan ni Romeo na ita, friend. Ha? Nay, apay ko ma, friend. Ay, sus. Nagpintas nga oportunidad dayta. Oh, alaan da pay ako nam. Saan ko nga mo? Kan may saan na basta makaawid. Ay na, saan man na dayta ti panunutam? Kaya't kumat ama itag-ay ti panagbiag mi. Kituwa na. Banag anapintas launay apanggap. Paliwag tumanan ti umawag. Kasaritag tumanan ni Romeo. Wen, friend. Wen, nasaysaya at dayta. Ilaw-lawag mo ang nasaya at kenkwana. Kunak man no talaga di mo kaya ti dumapaw iti kastya lugar pare. Kahit ko lang iliw-liwag ti parikot ko, pare. Una, kastaman tinasayaat. Masapul aliw-liwa am ti bagim. At damot gastusan. Kasladya kon kabaalan na labanan ti ili ko iti asawak, pare din. Isumat. Saan mo parigatan ta bagim? Aglang ay kamot asag paminsan. Ngam na umirisik din itsurem kanyak. Kat nagasat launay ni Criselda. Tanakasarak iti nasayat nga amo. Anya ti amom, no isukit din dayta ti dalan tapno makapan kayo iya abroad pare Romeo. Ay, ko. Awan kasta nga arapap ko, pare din. Ada arapaap ti asawam pare. Ngam no amom la kuma. Nalausan ti ilo. Itabang pa'y anabartek ka baraw ko. Kan parbago ng tisang pilbaw. Kwa, ada kahit dito'y balay tata. Nagpakadwa na giti ubing yo, ta mabuting da ka daw. Kwa, sorry tatang. Naikuyugak lang kada pare din. Ay, inapundo na barok. Paawatan ka. Lalaki akmat. Amok tarik nam. Agam ko ba? Saan mo nga'y palubo sa marakrak ti pamilyam? Saan ko nga mo tatang? Siladyak mas bahalan ti hiliw ko. Nabanog akong nga gururay ti sasangpit ni Criselda. No? Sumangpit pa ya. Ay, Romeo ba nag-abroad? Naminsan na nagbalik bayan. Napatpatagan ti panag-abroad na. Hindi makadinna na kami. Saan nga umdas ti papawit na kwarta? Tapno maup-up ti iliw mi kingkwana. Anak. Saan ko nga mo? Nga niya talaga ti panggap na. Kurak man nung nagsaritaan nyo daitan nga gasawa. Wan. Saan ko nga mo no aginggat ka ano?
ang maibturan kan malabanak tiriknak. Kat no dumteng ti aldaw, ang mailaw anak. Di naktuk mapapasulan. Girl, I need you. I need. Friend, nagsaya at tigasat mo? Asino nga iti mangipagaraw? Makadanon ka dita. Ken maayabam to pa yun ni Romeo. Madanagan friend. Ang mga naman kaaramid iti dagas ni Romeo. No di na kun mauray. Friend, nasingpet ni Romeo. Amo ka di na maaramid dayta. Amon ka di. Anam mo kinitatang apasaray parbangonan asumangpat. Anya? Ay. Daytan ti parekot no makasapol kit di ti kasukat mo, friend. Unam tada na isawang na kanya kiti na minsan. Nagmatidirik na friend. Apay, anya dayta, friend? Sa bali ti atap na kanya. Iso at kayatan ti agawin ti Pilipinas. Anya? Agda ka nung saan ko na mapanawan dito eh. Anya? Ay sus! Anya mat daytan? Imbis ko maasika ti mangibaga iti kasta. Wan nga ron, friend. Iso kayat ko makaumay dito eh. Tapno mapanagnagan ng awan aramid ko. Ay. Wala. Sige, friend. Sayatem. Saan aday tatimang dadaol itinapintas agas at adimtingken ka? Salamat sa balin ti turongon ti amin, friend. Anya? Sa bali mo tan ti atap ni Romeo iti saan ko pa nagawin. Ay, sus! Para iti pamilyayo dayta, friend. One friend, nagpintas tayo akong taway. Talaga, met? Ay, susapo. Ilawlawag mo ang nasaya at Kasta mo timbagakan ko na. Kasano no din ak maawatan. Sa bali ti masumok ng aramid. Ay. Daytan ti parikot, friend. Sauce. Sige, Tori. Agyaman na kiti iyawag mo kan panangan andingay mo kanyak, ha? Wen, friend. Awan anyaman na. Ay, nako po. Excited. Aki tinapinta sa gasat mo, friend. Sa dino ti ayan ni Romeo tatang. Apesan ko ang makontak. Ay, saan ko nga mau, anak? Kahit agyaman hak tayo mawag ka. Amaw, kaya't ka kasarita, anak ka. Apay, ada ka di parikot, tatang? Ada, anak ko. Sakbay ko amarakrak ti pamilyam. Mangandang ka. Anya? Anya di kayat yu asawan, tatang? Amangan wag balaw kantaw. Adan sa bali a babae iti sidong ni Romeo. Anya? Wen, anak ko. Nasingpad ti Romeo. Ngam no makapanunod iti saan mo ang magustuhan. Ay. Tatang? Nabanog ka no na mangururay kan ka. Kat mawatak mo kay tao. Hanggang ita ka di pay? Ita pay ta nakasaganan dagiti kasapulan na nga umay dito'y Switzerland. Anya? Wan tatang, iso akayat ko akasarita ni Romeo. Sumarunon kanyak dito'y. Naurnusan dagiti amok dagiti kasapulan na, tatang. Anya? Addan dagiti ka sa pula masumarunok ni Marie Closilda e Switzerland, pare? Wan pare. Isa kinasaritak ni bayaw ni Stor. Ngayon pa lang ti mga sikaso iti talon na mapanawak. Kunakto pa yan nagasat kayo, pare. Dandani ako nakaaramid iti basol iti asawak. Daytang rod ti dayawak kan ka, pare. Basit langan ti saan ko nagbasulan kang wana. Naimbag langan ta nalabanak ti panang sulisog kanyak kinitsiri. Wen nga rod,
Dayay, simurot itimak ng alakay. Nga madalat ta parikot, pariding. Anya pa lang ti parikot mo. Dagiti anak mi. Mabati da, nga awan kami nga gasawa iti dinada. At damot ni katugangan pare. Awan nga lakayan ni tatang. Amang ano dinan maiwanan ni da. At damot ni ading mo Silbiak. Awan matkit di. Nga masabay lang tinaganak ka makatinada. Uray, tamaala yung tumot lang ida. Naimbag agasat daytan pare. Sapay la ko ma. Tawanan dumating nga parikot, pare. Awan mo't nga ta pare. Tanasing pet dagiti anak yo. Girl, I need you. I need. Aging ga si bibiyagak barok. Saan ko apay-payan? Dagiti anak yaw. Nagyaman tatang. Sa bagay, kunan ni Criselda, may sarunumat may pagnadagiti ka sa pulan da papilis. Tap na makasurot da adagos kada kami. At kituon ah. Nadala pa nakabalin na. Saan kayo apanawan? Para matlang kiti kadagiti anak ko dayto eh. Iso maawatak barok. Et sapay la ko ba? Mataginayon pati sa lunat ko anak ko. Tatang. Kan andamot ni Silvia akaduwak ang mga iwan kanakwada. Uwan tatang. Kat agyaman ako na kada kayo. Agyaman na klangan. Takalpasan tinaunday apanawan apanagin dayoyo. Kat saan anabannog tapuso managur uray. Uwan nga tatang. Napatig kanyak di pamilya. Kan amuyo, no kasanot panagayat ko it anak yo. At dakang dito si Switzerland, Romeo lakay. Anyat makunam iti sabalin alubong ta. Napintas. Pudno ti kunam. Sapay la ko ma. Tamaawat am itan. No apay anas gadlauna ti tarigagay ko makapagnaid tayo titoy. Wan. Maawatan kan. Saan ko pinalabas ti simbang pay aguntamay? Nasaya at dagiti amok lakay. Iso at tinulungan dak. Tapno sumaya at ibiyag tayo. Kat tangay kayat kumuhat ang makasurot no. Makaumay kayo. Iso inan anusak ti ado at tuok kan iliw ko. Tisaan ko panagawid no. Panagbakasyon iti na ituding panagtalinaid ko titoy. Sorry. Tajak nawatan ni Didamo. Pakawanan na ko ma. No nagatapakpay kidingking kay ti sabali. Kan agyaman akmat. Kasan ka na ilawan? Uwan. Dandani akon na ilawan. Day tati pagyamanak iti Diyos. Tanagbalin ka anapod no kan naibtur. No pay, amok nga adong matirigat mo anak ibtur. Amok pa yan nadandanikan na ilawan. Uwan. Pinampanunot ko lang ti pamilyata. Kan ado arigat mo. Maragsakan na kiti day talakay. Nga madapay palikot ta. Ano day ta? Dagiti anak ta. Kasunoy tan. Duatan ng awan iti sibay da. Adda ka ti parikot? Ti pagdanagak. Amangan numayaw awandan. Taadayo tayo ti dinada. Adamot datatangkan manang Silvia Nakasaritak ni manang. Ngam sa bali lang no naganak ti makadinada. Nang runay ti panagdakkel da. Uray, tasaan mo't nga agbayag. Sumarunudan, kat dito'y danton nga ituloy ti panagagan ka. Apo! Wow na wow, ano ka stop, friend? Isungarod ang nakaragragsa kagunay. Tadan dito ni Romeo. Kan at damot intadag iti amo ka trabaho na, friend. Apo, nagsaya aton dahita, friend. Wen, at napakariribukan ni Romeo, friend. Anya man ang dahita?
dagiti napanawan ni nga anak ni Amangan nung mayaw awan da ka no, tawan kami ti danada. Ala, saan mo't siguro, friend? Tadamot da tatang mo, kanti kabsat mo ako nam. Wan mat kit di Amom, friend. Ada iti upbringing dagiti ubing. No naisigod kadakwada tinasaya at asursuro, imut dadayta iti panagdakkel da. Kastameten iti panagbuteng da iti Diyos. Kumusta ka, Dory, friend? Ay na, naimbag man ta nakaawag ka. Kumusta ka, bitan? Okay, mo't friend. Uyang bom, at nandito iti pamilya. Oh, di mayat na kasta. Ken, sige nga Iso ngay mawagak, tay padamag ko kan ka, nga damat dito dagiti anak ko. Ano nagsayatan, friend? Saan mo nakita ti post ko, iti Facebook aya? Aya? Ay. Sana pa yung naglugat iti Facebook ko, friend. Among friend, kas natagtagainap ti amin. Pulos ajak linamnama, akalpasan ti ado at tuok kan rigat, kas ili napintas tinagbanagan. Tinagbanagan mi. Ay, gatuan friend. Katdakal mo ti utang ko anay bag-anakam kan ka, friend. Diyak to pulos malipatan day ta. Ta ini, panawan nga da parikot ko iji Kuwait. Di nak pinanawan. Ada kalata ng baybayabay kanyang, friend. Iso, agyaman aklaunay kan ka. Ala, ket dituyen ti pagpatinggaan iti drama a may panggap ken ayat. Sabay kumata nasagid kayo dagiti paspasamak ken adal napidot yung nga adal wenno inspirasyon. No magustuhan nyo iti drama tayo, di ako maliblipatan nga i-like dati nga video ken ag-subscribe kami ten tapno mangigam tumanen tay sumaruno ngayon kami patangatang agyaman na pagayam. Iti tunggal pitik ki puso, kada guruuray nga istorya. Welcome iti dete programa tayo. At tunggal anasaas iti ayat, ket addaan iti istorya. Ken tunggal istorya, ket addaan kay papanan. Agsaganakan ta dagiti sumarunong laing kamangigan, ket mabalinda ituyen iti sapsapulem masungbat, kadagiti kabukbukudam apakasaritaan, ket testiman iti pangirugyan tayo, iti daytoy ng istorya. Okay ka lang, honey? Well, no problem. Kalaat narik nagtibisin ko. Awan mo't malabsan ta restaurant. At ang tulak ta. Wanangam. No, ada malabsan ta ngaglakla ko iti barbecue. Dumagas ta biitin. Anya? Oh, abay nga mulagat ka. Wah, Pagarupam ka diya sana kamangmangan iti kasjay. Mabit lang. Aginayda ka. Baring ada malabsan ta iti masungad. Barbecue! Fishball! Nana? Barbecue man? 5 di talasag, kan 5 di tadalam. Ay, uwan madam, mabitlaan. Altia, mangituno ka iti balor ti sanga gasuta pesos. Order ni madam. 5 kano alasag kan 5 adalam kano. Wananang, mabit lang. Darasan nyo ha? Sublyakin ton madamdama, okay? Nanang, asino tayo jay? Nagseksi matan? Kan madlaw abak nang. Uwan, tani, napintas ti kotse na anak ko. Napimpintas ka nga tayo. Ala ni nanang. Nanyalat ibagpagada. Akpa isubot Tilaang nangatiwanakan ka, kat nginginaan dagiti arwaten na. Anya? Kan, di alahas, di kotse. Iti ababa asarita, baknang. Idinto tasik kat marigrigat kalaang anak ko. San abale? Tano mga bakak to itinoto. Bumaknag ng tayo tumat. Kwa nanang. Apaman ang makabiro ka kiti napintas at trabaho. Saan kayo doon ngaglaklako iti barbecue? Anya? Takasano ko maabang-abak kakit saan kamot nga agtay-taya? Ay, wanan niya. Mabalin siguro dahil.
Ay, mabidlaan. Tamang isupot akit ipagsawsawan da, nanang. Aday ta. Ala. Isupot ko matan. Oh, daytoy. Ika idano nun iti kutsi nga ayan di gumatgatang. Wan nanang. Nabanan. Ay, ma'am! Ma'am, tayo order yo! Ma'am! Ma'am! Ala, nagluko mo tanday siya babae. Pinanawan naman tanday order na. Day, Althea. Ay, Napan mo tun? nga, nanang, pinukawag pa'y. Ngamsan anang ikaskaso. Naglukaw. Mangilawlawan day siya. Alasan abalin anak ko. Sana masayang dagita. Maila ko pa ay. Wan matkit di salawasaw day jay. Gapo ta di kotyan. Nagbasitan di pa nagkitkita na kada tao. Talaga nga dakas ta at tao. Angamsan aday ta ti pang dadaulam iti aldaw mo. Adupay ti sa baling aggatang. Makapabwisit ngamin nanang. Mangilawlawan. Ada problema, Jabber? Ay, awan. Mas dawakin ka. Apaya dinagdagnat amang paandari ti kotse. Awan. Noapay mo't ngamin nga dyan pala tinaggatangam iti barbecue. Adupay mo't lagi ti malabsan ta. Mabisinak nga rod una yan. Mangkita ta niti sa bali agumatangan ta. O, nakat na ita abisinan. Kasaan na mayura iji palayo. Ay, okay. Alaman lang yan. Sikat makam mo. Sa anak lakit yung agpitot. Sa anak nga ta nakita. Oh, apay hakas lang akaw no nagtipang panunutan. Awan. Mas sa anak lang kan ka. Mabisin kan. Ay, putno nga ta aday tatipang panunutan. Anya kumapay ti sa bali. Talaga mas dawak lang. Tadi kan nagpabatubat. Ay, kababain pa yan iti nagorderak iti barbecue. Girl, I need you. I need. Lasong sama tanday ta pinatukar ni Jufar amang ko iti monitor ti stasyon da. Baliyaw pa lang iti mamagin ka nga na. Tay chaya ni Jufar. Nalpasan di programa na. Jufar, Althea, kapikanda ka. di mauasak laan. Ay. Iso nga, Pasensya kan. Ada urgent apa pa na? anya? Sorry. Ada pa na. Sige. Ha? Apay nga ta akas chay matan. Excuse me, sir. Ni Jabber? Mapit lang ma'am, tayo ba? When no, mapantay iti ayan na. Adapay lang iti announcer's booth. Nakuray ka. Kasla pamilyar tiro patay siya babae kanya ka. Kasla nakit-kita kung day na babae. Tsak lang malakit no sa tino tinakakit-kitakan ko na. Sa balit parik na kanya. Na. Di, apa yun, anak? Apay nagsangsangit ka? Nanay. Apay ko na. Ada ka di da ka sa napasamakan ka? Ada ka din ang bastos kan ka? Ano? Anya? Ni Jafar nanangin, sukot na ko. Anya? Ada nang sukon kan ko na ati ko di stasyon na. Katamuyo ka din o sino tinang sukon kan ko na. Kan kadwa na pimanaw katimbati na kakasnawan na nyaman na. Asino? Ti babae di agumatang ko may ti barbecue. Anya? Katadahatap ko. Nuha pa nagapapura iti apimanaw. Anya day ka, anak? Nalabit. Kadwa na iti ni Jafar iti kutsena. Ha? Wala nang. Kat ni Jafar tinangdagdagkan ko na pumanaw dan. Tapno saan ko makita. Anak? Di ka nagsakit. Nukas taman. Nakunang tigasat mo. Nanakit. Saan ani Jubert tinaikarya para kan ka? Sana mabalin. Ha? Amok. Day di babae tinang idaldali ti baginakin ni Jafar. Nay, wag ko naabot iti kasta. Basta. Kasta ti agparpanik na kanya.
Sinulisog na ni Joffer, nanay. Amamom ka di ti babae. Saan? Ngam nakita yun hindi namin sanday di babae. Nakita ta? Asano? Imbaga kita yan, nanang. Tidikot siya nag-order iti barbecue. Asaan na ngayon tuloy ngayon, nala. Anya? Dahita may patpatangatang akantay ti stasyon da Jover. Inaldo ang may patpatukar dahita kanta. Kas Song of the Week da. Dahita kanta ti may patpatukar. Pinasakit anak ni Jover. Anya na nagkasa. Aguray ka. Ti lyrics ti kanta. Kaslamayan natop na unay kanya. Unay na pa nakairan na nana. Kastagayam ti lyrics ti kanta. Napangawan. Winun sukat na iti sabani. Wano, anda kabingay ko iti panagayat ni Jover. Anya na nagkasan. Awagat manan ni Jover. Parang makuntang-kun. Talaga ajak makuntang. Sana ka magkait na. Aging gajak makasarita itinalapat ni Jover. Sa dino ti papanab. Iti pagnanaadan da Jover, nanang. Anya, apay pailaan. Anya pilat gagaraap itjay. Kayat ko lang akalin na wag tayo siya lalaki. Tapno anya. Kayat ko amang ngagmanipot itingiwat na, nanang. Kahit ko lang adamagan kan kwa na, noon niya tinagpasulak. Anak ko. Uray anyat mapasamak. Masapul nga agnin na wag kami. Tas antay asimret para iti programa na. Sana mapalin adyak makasarita ni Jover. Pakiso, ada ni Elmar. Elmar! Oh, Altia. Sigamat gayam. Naidawas ka man. Ni Jover, ada ka di? Kasarita ko ma. Ada dita boarding house ni. Umay ka, tumarong ka. Agyaman na. Kayat ko lang ang makasarita. Girl, I need you. I need. Anya tinagpasulagkan ka, Jover. Ibagam kumatap na mukmat niya tunek. Basta lipatan tan ti amin may papan ka na ta. Ibagam nga ron niya tinagpasulag. Tinagpitutak. Ibagam tapna mo tilintag ko. Kat mahornos ko matlaang ni amin kadata. Ay, ayatan ka. Amom dayta. Di na kumamat basta iba ti apanawan. Akas nawan ang yaman na. Maasi ka kanya. Basta saan ka ngay ayatan? Ay, ayatan ka, Jover. Di na panawan. Pangasip. Tumagdar ka, Alti. Di kag pa rin tumangin isang anak. Agawit kan. Nalpasan ti amin katata. Jover! Jover! Naulpit ka! I'll stay forever and I'll hold you. Saan arumbeng? Asan ti kasi akita ti tao, anak ko. Nabayag nga gayan ayat kami kini Jover, nanang. Nga mapayakas to tinagtungpalan ti amin. Ay, amad kakit di ata na amuam ti kinataw na nasapsapa. Nanang. Kasanot na aramidin na data. Kalpasan ang nakapagkasar kayo. O di adada na sakit. Iso nga giyaman ka. Kana amuam ang nasapsapa. Iso asan ka nga sangit pa yan ako. Iti dayta akin na pintas mo. Amok. Dumtinto ti lalaki. Anay karya para ken ka. Tay ko'y restaurante ka na yun apanganan ni iti kini Jover. Alamisan to'y tarang ni order ko. Talagang awan ganas ko, mga.
Ipatik out kung tinorder ko. Kumain ka, honey. Dito pagtagawan. Okay, honey. Come on, Anya here. apan nakairan ranan. Di man nga linilaw ti simrit ng restaurant. Di na nagsabol mo tan iti sa pali apanganan ta. Dito'y pa'y tinangikan na iti day tapapay. Excuse me, honey. Umapanak din iti comfort room. Okay, honey. Kung tawayak yung masidag ka ni Joffer, tapi manaw ti papai. Wen, pagkaamuditan. Joffer, agsarita ta kuma. Althea? Di mat nalpasan ti saritaan ta. Saan pa'y? Ado pa'y dagiti kayat kung ibagakan ka. Awanan tinas ka na pagsaritaan ta. Ado tinas kan apagsaritaan ta, Joffer. Althea, pangasin. Tunggag ka. Naglakati pa nang isukat mo kanyak. Kalpasan na alam di kay kayat mo kanyak. Talikodan na kon. Pinangnamnaman ak iti awan, Joffer. Di mo inikan iti patagdag iti aton ang nagkadkaduan ta. Di pa nagtalag kan panagayak ngimpay ko kan ka. Saam kan pa itlagay ang tisupad mo kadagita. Honey? Abay? Sino ka? Abay, pagsasawang tinobyo? Siyakla ang mati babae nga insukat ni Joffer. Tisigod ang nobya na. Clarice, please, agtugaw ka. Okay, honey. Althea, umano ka, pangasin. Ma'am, kasapulan nyo kadipay ti may sa atugaw? Ha? Saanan? Tapumanawak matlaan? Okay, ma'am. Sige. Kukuam laang tay taalalaki matan. Saan kumatan apagan ano day taat tao? Mabit lang. Kasla, adan nakakita akin ka, Uri siya. Salawasaw ka, babae. Althea, Anya? pangasin, pumanaw ka na. Ibagakkan ka, babae. Siyak ti gumatangam ko maiti barbecue. Ngam kalpasan na, tinalawan. Juan, gusto. Ijay ti nakakita akin ka? Clarice, Oh, poor Jover. Tinutupam ti kastoy lang akita ti babae. Aglaklako, iti barbecue. Nagbabamatan ti taste mo? Tamatabubre ka pa'y kayam. Nagmasuruan ko. Karamutan tiro. Althea! Dito ti ganapam. Bantita. Agagaw. Ayok ka. Jubal, kamakamam na diya babae. Katbalsag. Kababay, may amon. Sana mabalin. Masapulas ang bata ni tinaramid na kanyak. Iso. Yan, pumanaw ka dito eh. Magagaran ka din para iti sumarulo at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumarulo pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumarulo nga kami patangatang. Itarong ko tiwanan bain. Ang nagkakastiro pagkakinaramutan na. Pasensya amon. Di na lang amin maklon ti parang isinak yung kuha na. Iso akas niya. Ikamkamat na pala ang tibagina. Napuskul mat ti panagropro pa na. Di mo lang aruden kayat. Idildil na pa ilaang ti bagay na kin ka. Human nga ron man. Na siyempre. Na-inlove iti gwapo. Anyan? Hanggang bayamon. Saan na dadya babae ti pagsalitaan ta? Tinasayang. Isap-sapatan ti panagkasarta, honey. Anya? Imbis nga inton umay abulan. Inton umay alawas langan. Clarice? Wen, honey. Agkasartan iti kabiitan na panawan. Taamangan tumaagaw na kapay kanya. Anya? Awanan ti ado pa'y rason. Sige, agawitan. Tangay, saan mo na kaya't nga idarom ko tayo babae? Agawitan. Pagsaritaan ta ti kasarta. Tiro pa ka kinaramutan na. Napkas.
Kasanon no agpiglatan da ito eh. Kasta tinapasamak, anak ko. Nasakit tinakam ko kanalaos tigkurak kan ni Chofer nanang. Kasta man tiniti day chamar tita. Mata pobre. Kasanon no'y darumda ka. Sana ka mabutang nanang. Ay na anak ko, maisarsar kan tulang ata iti dayta. Awan anyaman na nanang. Awanin ka nas tibyak kanya. Anya, Anya nga mintibason ko ken ni Jober. Takas ti tinaramid na kanya. no di na imbaga no nyat basol mo saan mo nga amuan. Siguro talaga nga isukat na ka, iti daya abang. Kasta ka di pa nagrukod na gagayat nanang. Mabalin na kasta. Apay nga ro na pinayat na. Sa kalpasan na. Kasta ti aramidan na kanya. Apay, nanang. Ang damat basol mo, Jober. Saan mo mapabalaw ni Altia? Nukas talatan ti sakit tinakam na. Almer, Amom, nukasanot panagayat na ka. Alpasan na. Basta sukat mo latan itibak nang ani Charis. saan ko nga mo no bindot ti pangagdeng ko na niya. Sa... Anya tiya ko nang? Imton o may alawas ang tikasaryo kini Madam Clarice. Uwan, Agad-agad. isot kayat na. Napakamam nga roden dagiti didakkel mo. Uwan, ngam, amang ano ninto lang nanang ko ti umay. Nitatang mo nga eh. Saan nga umay? Saan? Amo mo tiga po na. Mabayin? Kaputa sana si kati gastos para ti kasaryaw? Uwan, nangato nga ti pride ni tatang. Ure nun, nakurapay kami. Inyang ro ti mabalin. Ket awan nga ro mat urnong mo apadak. Pare, Manmano ti kasta pare. Ang babae ti gastos ti kasar. Ang... Aging kay ta. Kasladyak pelapat yan si ka. Ti panagsinayo kini Altia ah. Ngam na dilig iti lang ah. Napimpintas ba't nga dayo ni Altia? Ngam ni Ma'am Clarice. Anya? Sorry ah. Ilang dakla nagdumaan da. At baknang ni Ma'am Clarice. Ngam napintas. Adayo ang napimpintas ni Altia. Girl, I need you. I need. Nagdakkelan din nagbaliwan ti anak ko. Bye-bye anak mudlat, tan iti basit a pamataudan mi iti pagbiag mi. Saan ako natutulungan? Nakapupuklat tan iti kwarto. Talaga amadi iti ipikto kan kwa na ti panagsinadan kan ni Jubar. Nagbalin pa yun naman agpupungtot. Kanawan raragsakan nan. Bye-bye man lang eh. Awatak latan. Dapat siya ka baka iliw-liwag tumatlaan. Talaga siguro na sakit tinakam na. No apay kat nga minakas jay tinaramid na dyan lalaki eh. Talaga asaan ang mapagtalkan. Eto na. Nagpigsa mo data cellphone mo anak ko. Itay pa ditang ipatpatukar mo. Ulit-ulit ang mo ipatpatukar daytan. May bendak lang nanang. Di dak bibiyangan dito eh. Ingka nga rod agluton Tanda pa iti... Masadutak. Pasensya ka na. Nagdagsan ti bagi ka bumangon. Da kayo pa'y laang tagluto nanang. Apay, madba di tirik na. Ada ka di nasakit. Nasakit ti barokong ko nanang. Saan ko nga muna niya tinakabasulag? Apay, kasto ti sa gabay. Ingka pakita iti doktor, kayat mo. Sana doktor ti makaagas kanya. Saba niya sakit iti barokong. Sige ron, panawan ka pa. Maawat ako ti kayat mo asawan. Sabay ko tadi kag panunot iti sana nasayaat. Panawan da kon dito'y nanang. Ada pang panunod. Kayat ko tiyak may sa. Sige. Diyos ko tulungan ti anak ko makailiw-liwag. Sapay kumata sana makapanunot iti dakes. Ay, baybayak pa'y laang. Maawatak. Isasaadan na. Siya pa'y laang at yung luto iti pangrabyan me. Ay, niya lakot nga binan ay ati tao. Di dala kitaan, numasakitan da, ti pada da tao. Tilangan bukod da pakasit na, ti pampanunutin da. Ano kasta pare? Panawan na ko niti boarding house ta? Uwan pare.
May kawak lagi ti pare. Oray sa ka, pare Elmer. Agnaag kamin ka ni Clarice Igibalayda. Nagsirti ka talaga. Agbalinton ano naman ay tibiyag mo. Bugbog tong nga anak tibak nang tinasawam. Isumat siguro ti gasat ko, pare. Kanya-kanyang gasat ako nada. Di kasanungay. Angay, madam ti awag ko iti asawam. Di, sirmat nga rin ti awag ko ken ka. Kanya, bigyo ka talaga. Jubor, honey. Come on, let's go. Nay, agay ayaban ni Madam Clarice. Oh, mapan kayo ka nun. Sir Jover. Loko. Kanya, sir, na ibagbaga. Sige. Patuluyan mi nga rutan, pare. Okay, pare. Good luck. Ken, agawaan nyo tapno addaan na kiktibunyag. Nalpasan ti kasarda jubar ket ti asawa na anak ko. Kat amom talaga gaya mabaknang di na asawa na. Anak ti akin ko ti may sa post company dito syudad. Amo ka tilang kinabak ng dadya papay ti kinayat ni Juverkan kwa nanang. Kasta mo ti bagbaga dagiti tao. Siguro no sana baknang dadya babae. Adayo ngay sut asawaan ni Juber. Siyempre, ado ti kwartana. Kan di kotse pay. Nagasak dadya babae. Taanak ti baknang. Altia. Sorry no, naibagak ti kas jay nanang. Daksangga sa taklaan. Tamarigriga taklang ami. Ala di kan agliday anak ko. Napimpintas ka ba't lang adayo? Nan, Kanubing ka pa'y. Patya ka makasarag kanto iti adayuan na sa isayaak. Ngam ni Juber. Girl, I need you. o anya, magustom ka di maklang dito'y, honey? Oo na, honey. Dapapakan ti babaw nila ang ti kadwata dito'y balay. Diyak pa yung nakikita ni mama may ti personal. Ladawan na lang ang ti makikita. Intun next year pa'y laang agbakasyon dito Pilipinas ni mama. Makitam to, intun sumangkwet. Pasensya ka, honey, ha? Nakurapayak lang. Imbes na sakti mangibalaykan ka. Saan? Tadi tayo matan balayo ti pagnaadan ta. Di ka madanagan. Tasakbay ang nagayatakken ka. Amo kung ti kasasaad ti biyag mo. Adyaman na kakinayat na kata nga oray nakurapayak lang. Saan ati kasasaad mo iti biyag tinapatig kanya, kani? Ay na, di mo panunutan data. When gayam, ti kayat ko. Agikat kang announcer wano DJ iti dayjay nga FM station. Ha? Ni, kanya lang arudan ti aramidak no jak ag trabaho. Basta jak kayat nga agsubli kay ti trabaho, honey. Agtalingat kan dito'y balay. Clarice? Kan runanti amin. Saan ko akayat? Kan, syempre, mga no, dapat makaagaw kan ka kanya. Banag at syak kaya ka mapasama. Anya? Nang runay ti daydi ang maldita ng aglaklako iti barbecue. Wano, barbecue girl. Ha? Katawas na ti mapasama. Pumatayak, honey. Anya? Saan ko nga'y palubos nga da sa bali ang makaikot ken ka? Honey, kalpasan ti pa ng sarong karta kada lolo kan lola ija probinsya. Intan tupay iti beach resort ni Papa ija La Union. Okay. Inton bigatan ti panagawid ta, okay? Oo, makamu ka. Wan gayam, honey. Aday bagak. Anya rita? Kahit ko nga gadal ka matan iti driving, ha? Tapno, si kanto ti mangimaneho dito'y lugan ta. Ha? Sure. Amok ba't basit idi kag maneho ngam nalipatak sa amat Kasta ka di? Oren saan ako ng agadal. Si kantulatan ti mangisuro kanya. Oo. Mabalin latamat ha. Isunto ti sumarunong aramiden ta, honey. No maipapastan ti agpasyar. Sige, makamu ka, honey. Naragsak ka kadimot lang, honey? Unay-unay Makuna kasya kung ti karagsakan alalaki di tirabaw ti daga. Ngamin, nakatumpungak iti asawa na simpet ken man nakaawat. Bola? Saan man? Pudno ti bagbaga ka ni. Promise. Kasta agmat, honey. Kat sapay la kuma. Tagtalinait ka na pudno.
Tano panggapam ti kumanigid. Saan mon apat padasan, takas itinakunak. Sa anak abumdeng ap pumatay. Clarice? Imulam di ka panunot mo tinaibagak, honey. Aldeya, ako'y dagiti kawas mo anak ko. Agim impaki ka matan. Wana nang. Papanam. Mapana ki bagyo. Anya? Anyat aramidam ijay. Panawan na ko ngag may maysa. Nana. Anyat aramidam ijay ko nak. Panawan na kag may maysa. Mapana kag sapul iti trabaho, nanang. Kilahat man day taapangandang mo anak ko. Anya ko mamatatrabaho nga iti sir kam ijay. Tsaka mo. Makam mo ditan. Agsapulak to niti pagtrabaho ak ijay. Anya, ay nanak ko, among ka diti sasawam. Awan kan samot iti bukot mo apanunutan. Saan ka pumanaw anak ko? Delikado ti kastapang panunutan ka naramidam. Nana. Awan ti matadaan asang putam iji bagyo. Kasanan na makasalaw ka ijay iti. Basta mapanak ijay. Kat naging itot no saan kayo adanggan iti day taguntaway, nanang. Amagan no may sagmakalaan. Saan? Didak pakatanagan. Sige, mapanak mon. Anak, saan? Di ka pumanaw. Anya ka ka di? Kumaalapdan pa'y. Di kay danag. Tanawan ti masapula ka trabaho. Agawid ak matladagos. Sige, mapanak ko nanang ha. Ulitak. Awan ti rumbang pagdanagan nyo kanya. Takabaulak asalak ni banti bagi. Dan na. Agan-anat kayo kuma. Anak. Wan gayam. Imbatik ti di kipad a cellphone ko. Saan nyo aliwayan nga i-charge? Tada pangawaga kada kayo ha? Antiya. Sige. Mapana ko nanang. Diyos ko. Tarabayam ko ma di anak ko. Ilisim ko ma iti pagkad. Agan-anad ka ko ma anak ko. Wan nanang. Tarabayam ko ma ti anak ko. Diyos ko. Magagaran ka ka din para iti sumarulo at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumarulo pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggepkeng kan, iti sumarulo nga kami patangatang. Talaga nagasat ka unay, Pards. Pare. Agasam, si kapayan ti driver, kan tikot si kamatay. Kotse ni Clarice na ito eh. Balikot si Meten ah. Tanuan niya ti kukuha na. Kukuha Meten. Taagasawa kayo lakit nga rutay. Wan mat niya. Iso ako nagasat ka unay, Pards. Awalan sa pulag ti biyag ko ita, pare Elmer. Ayun gayam. Aday padama ko ka. Anya reta? Nagrana kami kini Altia iti Ristobar nga ayaw yang tayo iti. Anya? Talaga na sakit unay tinakam na iti panangisinam kun kwa na. Pare. Daman gayam damagag. Pulos ka ding awanan panagayat mo kun kwa na? Oh, pare. Apa ati naksungbatan? Kaya't ka di asawan day ta? Ay ayatim pa'y laing na Altia. Saan ta ko man napagsarita na ita? Masapo lang maikupinan tinapalabas kan libro ti biyag mi kan ni Altea. Diyos ko, kaano nga ta makalipat ak makamugunak. Apayan aramid mo ti kastoy kanyak, Chopper. Inayat kay Diyos to. Pinangnamnaman ang lakayam iti awan. Sa ginawatan di pa pala kita. Magnaaklat ta. Pagkamuditan mo sa tino ti pakadandanunak. Ay, kumusta nga tadya anak ko? Sana ka makaid na. Unay lakit tinaminan ay tigasgasat na. Isupay mo tinairanan ang uko. Nasinpot mo di anak ko. Nga mapayalin uko dalaang. Pinangnamnama da iti awan. Adumot kayam ti wagwagan ti bagyo. Ay, takal day tawagwagan na. Okay. Tapi takla kete papala ka. Takayo baka po tetoy. Kaata papala ka.
At soblek atakos. Sir. Chinese sa tayo lakay. Isu siguro ti akin ko iti dayta naglaw awag-wagan. Tasar ko nadakan kwa na. Nalaing mat nga agilo ko. Di taman kiti ti pagtamagak. Parang agkasapulan da pa iti sales lady. Tay Chayan ti lakay. Tilakay, naglusduyan ni Tayan tiri daw ti kutsena. Ala, awan sa tinakakita. Sir! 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 Tanop. Mabit lang, sir. Iriwar ko ti balon ko at tanong. Daytoy, atoy. Kumusta tirik na yun, sir? Hospital. Hospital. Wan, sir. Mabit lang. Mangaya pa kiti taksi. Boy. Ano kita pasama kini, sir? Kwa. Gupit sa ti barukong na manong. Taratak Hospital. Wan, sir. Mabit lang. Mabit lang. Tulungan ka. Girl, I need you. Wana, para-paray, kamalatan paray. Ha? No, kasta, talaga ngayon tuloy mo tinag-resign. No, saan ka maburyo ni Tabalayaw? Saan nakapalubusan ni Clarice? Diya kaya't asupringan ti pagahitan na. Tama nga no, gumura kanya. Talaga adon kaitan pare. Nag-asam na ita. Humapala ka talaga pare. Kalna ka man. Tilay bagbagam. Ala, saan ka ngagdanag? Mapantan to ag 2 rounds, ijay resto bar. Hachar takar po. Altea, sir. Tapitas ka apalasa. Kalau pelopap celoksit. Kwa. Thank you, sir. Hakyabarak hetitalaw nga impa edombok sak. Hateya. Hakyabarak tolok mo. Awan anyaman na, sir. Mabalilakol palawan. O kaya kano kolatok to. Nakataki balat ti sakit ko ete poso. Kab, o kaya kon. Habakado hatapay paparam. Awan di mo kapapanak na ti bagyo, sir. Apay kalot at takat itoy. Umayak ag sapul iti pagtrabawak, sir. Hajat nalpas mo. 2 years computer, sir. Iso nga urian niya ditan. Basta agsweldo, At pag naitan, kan mga anak. Sekolato ka? Wan, sir. Seke, to kayat mo akyan kapailaag. Hichapalay. Kat no makitak nasengpat ka. Si kanto pagbalanak kaherak etiwagwakan. Kad tato mapay dekosok. Agpaiso, sir. Agyaman ako, nay. Makitak mag alasengpat ka. Tinolokatak oray sa anak nga am-am mo. Wan, sir. Nga sa dino, tinakapwap. Ijay lawag, sir. Hamo, nakititakandak keng ka. Ya ay mo dito pakyo. Ano, taklepas ka. Amo ni nanang ko, sir. Nagpakadakan kwa na. Good. Yawag kunto atagos kan kwa na anakastrakak atagos iti trabaho. Ito na ang araw natin. Tatoy palay ko. Sisak ang naatitoy ta nagbakasyon siyon katulong ko. Ta basakit ama na. Agmay-may sa kayo ditoy? Nagdakal ti balayo, sir. Wawawawawat. Hala, sobra ka. Humaykalte ya. Di ka agbabayit. Nagdakal ti balayo na. Pag nang dito ilakay. Sir, ayan ti asawa yo? Ay, hawadat asawa. Napaya ka na tayo. Hada anak ko ija China. Kan Manila. At dan buko ta pabila. Nainpag man, tanalaing kayo nga agilo ko, sir. Wawan.
Nagbayag, nagnaanak kaya bigan, kundi to Baguio. Kasta ka di? Sabi ko, ay, pangasawak man ang taga Ilocos, na tayo marlaan. Kasta? Sige, kupay ka. Tulungan na kakloto, Altea. Wan, sir. Oray siyaklatan ti agluto. Tagi na na tayo. Ito na ang narunat. Ha? Itala ang makita siyak. Naimbakla ka, Altea. Tapitas palasak, lupay madlaw probinsyana. Makita na sengpat apalasan. Tanong saan na sengpat? Tinaklaki di tinolokan. Girl, I need you. I need. Oh, wala na si kalang tiyo may pare. Kalwamot kayo ang tasawang. Pagpilit sa mor, pare. Sana may sinsina kanyak kasawa. Sana may sina na mapanagtrabaho. Anya? Ay, sus pare. Silosan sabat ni Ma'am Clarice. Mga namaging na ka. Honey? Oh, pakita. Ay, ayapan na ka man ng tasawang. Ay, saan tamot lang makapaginili wa gusto. Malan, papan ka ni Tiana. Siya kung sumarunong nga kanta. Itayak tayo na kaita. Saan ko maalat iturog ko? Itay pa siguro nakaturog ni Sir Tony. Ay, agyaman nakasapula ka dagos iti pagtrabaho. San abale? Tagmay may salang ni Sir apagserbiak. Sapay la pumatag na nayon ti kinasingpat na. Saan ko mamakapanunot iti dagas? Nangruna kat tutuwa kami. Ada kong tawaya sa bali ti umapay ti panunot ko. Ada umot siguro pagaramidan na kiti dagas. Tas kanyakan nataklaan. Narigat mo't magtalagak uni at agos kan kuana. At nangangin kong tawa ay sa piyutak ti panang pagpatuloy pilip na kanyak. Diyos ko. Ilisin ako may titakas. Si kalaan ti amok akamangan iti daytoy akong taway. Ako. Oh. Malagip ko tinagpanagan ti ayan-ayat mi kin ni Chauffeur. Inaramit ko ti amin na kabaulak ti amok. Tapno maparagsak ko lang ni Chauffeur. Naaramid na lata tinanglipot kanyak. Katamok. Aga po lang iti kwarta tinangisukatan na kanyak. Pak nangamintay siya papai. Idinto ta siya kat marikarigatakla. Agsuya abak mat kam sana ka makairigam. Siguro, nubak na nga. Sana kayo sukat ni Javar. Anyan di kastoy. Nilatan Javar tilinaon ti panunot ko. Kaano ang mata makalipat. Kaya manaka. Agsasaro na matlangan ti suyaap ko. Makaturog ak sa matlaangan. Nakaluto ako ni Tipang Rabyan. Ibagam lang na mabisin kang tagao akon, okay? Okay, honey. Nga matamdaman tun. Pasensya ka na. Si kanti agtrab-trabaho dito'y balay. Tanagawid mo't kanti sigod ang babaunin tayo. Uy, awan mat aramidag dito pala eh. Iso nga oray siya klaptan ti makaamo ka lang iti trabaho dito eh. Pasensya ka na, honey. Amangan no. Mabayagan pa ni manang si Mang Jalugarda. Taag paagas pa iti sakit na. Wala? Rumbang lang nga si kasul na ti salon at na. Sige, ag-shower akbit, honey. Okay, honey. Kalpasan na, bangan tanton. May sagana konti pamigatan ni Sir Tony. Isudaytan. Good morning, sir. Nakasaganan ti pamigatan kan itimplaan kayo ka din iti kapeyo? Sige pa tateya. Hayda. Naletap ka. Akasadeta. Nakasakaran papikatan. Good. Amok ngamin amasapa kayo amapan kadagiti negosyo yun, sir. Saan la agsak lobwal? Tuwata lobwal. Kasta ka di, sir? Ipasyar ka kadagiti pastak te kosyok. Kadayam amo ka kadagiti tao. Nabayagan jak na usar dahil ti daan na cellphone ko ah. Anda dito ti daan na SIM card.
Sipod nagsina kami wano insinak ni Althea. Saan kon nga inusar da ito eh. Iyon ko man. Kita ko na message ko. Ado pa'y katngatan. Data. Iyon ko. Oo. Ha? Kung nakatupay kat. Nagalun apex di agsangtoy. Pasig apex ni Althea na ito eh. Anya tinagbasulak. Jovel. Anya tinagkurangak. Tapay ang arabid mo tikastoy kanya. Ay ayaten ka unay. Tsak kabailan ti may sinaken ka. Ay, text na pala nagito ini sakbay ti kasarmi kan Clarice. Saan ko idin anabasa? Tabangan no makita ni Clarice. Ha, yasawa ka. Anya din bulsan, honey? Ay ko, day basita cellphone ko. Nan, kita man. Ako awan na in-off ko. Kita ko na. Ko, saan na? Apayat mo kayat nga ipakita. Ada ilim-limad mo? Awan. No kasta nga rod. Yig mo day ta cellphone. Taagbasa ak iti message. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Kung naktupay ka, text amin day dyan nga Althea tilinaon tinbox mo. Buisit day ito'y a cellphone! Imper ako matan ti cellphone ko. Cellphone mo nga paiso. Ngam oray sa nga gasot a cellphone akas iti dayta. Kabailak asukatan. Tangay maggatang laang iti bangketa. Anya? Awan serving na nga oray pa ibad-debad ko. Mapusurat gapo iti nabasak. Clarice. Nasakit tinaka mo kanyak? Ulitak. Oray gumatangak pa iti manok akasukat na. Ibagang man kanyak tipod na. Agingga ka di ita. Kat ay ayatong pailaang dayjay adong rit. Nga agat asok ti ituntuno na a barbecue. Ha? Jaber? Sumbatan na kuma! Ay ayatong ka di pailaang dayjay amalditang Althea. Naskan ka di abugkawan na, Clarice. Saan ka masaktan? Tapod no dagiti ibagbagakin ka. Abay! Isakit mo dayjay amaldita? Agyaman, tasan ko nga indarom iti pa ng karamot na kanyak. Clarice. Daytoy ti bagakin ka, Jover. Saan mo agandatan ti manglipot kanyak? Tanuan niya't kabailam nga ramidan, kabailakmat nga ramidan. Anya? Nalawag tinangag mo? Ken, saan ko nga ipalubos nga addamang ngagaw ken ka? Naibagakin kan, kabailak ti pumatay. Clarice. Dinakpat padasan, Jover. Dinakpayla am mo unay. Itala nakita ka nagpuntat ni Clarice. Talaga ang imong kayam ti asawa ka. Silo sa gayam ni Clarice, Elmar. Saan ko pulsin pagarot? Daitan titak ka na parikot, pare. Saan ko anam naman nakasjelatan ti kinaimon na? Awan nga roda. Ang mga no dayta ti puunti ka na yun nga pa yun. Saan ko nga mo nagbidotak ko niya? Sika nga min, saan mo nga inadal ngayon muna ti ugali na? Kasta kumamot ti panggap ko, ngam nagapuramot nga kasar kami. Di mo pala nadlaw di? Ti rason na, ang mga no da makaagaw kanya kang kwan. Saan arason dayta? Luat na pa nagtalik na ka? Dakalin ti kami, Elmar. Talaga kit tiyan naturay. Dayta ti napaliw ko kan na. Diya ka mo, ngam mangrugi na rumor ti madinsang ugali na. Saan mat kit amin? Yung kaaduan na ababak nang kitkasta. Naturay na pa rin. Kaya daatingilan amin abanag dito rapaw tinaga. Ay, sige pare. Agsyat ako ma. Ngam saan ka basta makarwar. Nang runan mo saan kong ipakadakin ko ana. Ay, talapis mo't na itan. Uwan nga rod. Saan ko nga mo nagbidotak sa iti pangadam. Anya? Imbesa kasi iti ko na managastak. Tanakasawa kiti kaskin ko ana. Bakna, yung baligtad siya. Daksang gasatak. O sige pare, takitaag man no iti mabalin kong aramidan dito eh. Alaman pare, ano sama? Una, pagpalabasa kiti oras. Sige pare, bye. Anya itanda ito eh.
Pulo sa siyak namnaman na may baga. Kan maramit ni Clay sa kanyak di kasya. Nagsasawanak matan. Nakaslawan manaknakam na. Girl, I need you. I need. Nasaya at ano nasingpet gayam ti amom dita anak ko. Wananang, nakasingsingpat ka niya. Agam uray no kasta agan anad ka at taa. Nang runa no kas jay arumwar ka. Anya ngay gayam ti trabaho ti amom. Ado ti negosyo na. Agduduma nanang. Ngam kaadwan na ti pagtagilakwan iti nagduduma. Kasta ka day. Aga po mismo di pagilyanda dagiti produktong ilaklato da. Kasta aya. Alakit saan mo abaybay ang tabagim dita Kan anya nanang, apay adiyo ituloy. Ay, bay amon da dyan na ibagak anak ko. Basta aganad ka dita. Saan ko nga ibagbaga nga amangan no ada sa bali apanggap ti amom kan ka. Nga amangan no agin sa sayaat. Ang ay kunakon. Saan mo abaybay ang tabagim? Wananang, didak pakadanagan ditoy. Awan mat nga tadakas apanggap na kanya. Aguray ka man, kaano nga taa makaawid ka? Di ka kadi agbakasyon? Uray, makalawas lang kumaanak ko. Saan pa lang nga ita? Kababay mo't agad pisan. Ahon gayam, kumusta kayo matan? Nasaya at mat. Aglaklako ak iti barbecue. Sige nga rod nanang ha. Agan anos kayo pala dita. Un. Sige, minta ang mga noto di customer nyo. Bye, nanang. Ala, bye, anak ko. Ay, agyaman ak, Diyos ko. Tarabayam kumadya, anak ko. Di mo ipalubos ang maisagbag. Sapay na ko ba? Tag na nayon mo't ti kinasaya at ti amo na. Tudwada iti balay ti amo na. Apanto nga tati da kasama panunod ti amo na kontrakan kwa na. Rumuara kun, mabati kan dito'y balay. Amangan nutila papapanam, Chufer. Sa din ako matimapanak. Di mo lapagpadasan ng timapan agbababae. Takwartak tumatlaan ti pagbabae, nukas pangarigan lang. Clarice. Napuskula na yan ti panagrupropam, no maaramid mo pa'y lati agbabae. Kat doon ka lang arudan dito'y balay. Huston. Nagsakitan di pa nagsasaw. Sorry. Nyam si kamat lang ti mamprobok kanya. Tapno agsao ak itag kakasakit. Saan ko anam naman na may bagam kanyak ti kasta? Kanak mo ta sorry. Takastoy ti ugali. Iso nga irwam mon ti bagim, Chuver. Talaga kastoy ko. Naimo na. Nagbasit labanag. Kadawan na tirong mga pagimo na mitiday jay. Awan kaming kinaltiya. Kan si kamating kalaysak. Wan! Tasyak tinaggusto ng kasartan. Ngam kasi tinakunak. Nagbasit labanag dayta. Tapno dumanon iti kastoy ti apata. Nabasit laban nagdayjay para ken ka. Saan kanya? Anya? Dakalabanag! Apanggapwak nga agimon. Ngam... Amo! Dayjay pa'y laang nga alteya ti aday ti panunot mo. Kan? Nalabit? Isu pa'y laang kay... Sana pud no dayta. Pudno! Ha? Napintas dayjay nga alteya? Adayo napimpintas ngam siya. Napimpintas kamot lang. Kan... Stop it! Di na kong bulaan, Chufer. Di mo mayalis ti alipuspus ko. Aniyan. Bahay ti panaglamas siyal daw. Rum-rum warmat ti pudno nga ugali na. Nagbasit labanag ti pag-apahan mi. Yung padaklan na. Naimbag ta na kaumay ka, pare. Unak man no saan ka makarwar. Maburing ako na, Hilmar. Kan makamuditan. Uri ka, dito'y mo timayak. Una, ibagam to adito'y ka ngay may. Rimuaran ti pudno abudik na. Naimon, na nga to. Sapay, aging kayta, pag-imunan na nalte. Kanayon nakngapahan. Kanti may sapay ajak kahit nga ugali na. Managiboy-boy. Ano niya? Saan ngagpatpating ka ti panagimon na kinalte? Nabayag lang arudan na nagsina kami. Di kan mas daw, pare. Siyempre, nataar ka.
Mayat titaktakder mo. Ilmar, Sana pa nang uyaw, ha? Amo mo na, waray. Iti ababa asarita. Saan kayong agbagay kini Clarice, pare? Sorry, ha? okay lang. Tamok mo dito. Mawatak. Oh, agawid ka na na, pare. Ang mga numon o na makaawid ya asawam, yung sika. Ang mga no apaan na kamanayin. Kaso nang ruti bagbagak. Matulungan na ka ni. Ay, na. Mas oktugon ko na. Nang runakit saan da pa nakaala iti kasukat mo at DJ. Hindi manak pare ha. Oray sana kay ni Clarice. Di nakmalapdan. Saan ko akayat nga umdas nga isingir na kanya. Di pa lang pakpakan na kanya. Ako na. Girl, I need you. I need. Nagapwam? Kanapay adi ka nagpakada arimwa? Sinarong karak ni Elmar. Gayam mo? Uwan mo? Mabaling ka di nagkasawa pa eh. Ha? Stan! Bugkawan nagpayitan? Ha? Lalipatam sa matan no asino timang pakpakan ka? Wan! Amok! Sikat timang palpalamot kanya. Katap na awanan ti boy mo. Pagtrabawak. Tapno da pangalaki ti gatang ko ti kanak. Anya? Agsubli ka nga announcer? Wano DJ? Wan! Sumapol kay ti sa balya pagtrabahwam. Basta saan nga ichay? Kasjay ti amok ang trabaho. Tapno? Makaaram ka kadagiti mangid idulukan ka? Gapo dita boses mo? Awan makalapad kanyak. Ngagpapankin ka. Anya? Sir, adto yan ti kawas yun na planchakon. Thank you, Ateya. Di ka man yung matatiimak, sir. Sorry, Ateya. Nga nabayagan agayat siyaking ka. I love you, Ateya. Please, lapit ho. Ay na, agyaman na kanak ko ta nakabakasyon ka mutla. Mailiw ako na yan. Wananang, nagpakadak ni Tony. Umay kumangam, ada kanunas ka nga si kaswan na kadagiti negosyo na. Ado nga rod at talaga tinegosyo na anak ko. Wananang, ado. Kan, insursuro na kadagiti rumbang nga aramidan. Tasyak ka nung ti sumublat amang i-manage tap na makaina na. Anya? Nagsaya din no kasta anak. Kasta ti kadakkel ti panagtalagnakan ka. Wananang, nainlove ka nung unay kanyak. Anya? Siyempre, malaksid anasing patak, napintasag ka nupay. Sigurado ka anak. Sigurado ka makiasawa ken ko anak. Wananang. Kat, ay ayatem ka di matlaan. Nasingpat ni Tony, no payadan edad na, saan anarigat nga ayatan tikas kan kwa na. Anak, masapol a praktikal itan tibiyag. Agayat ka itubing no kataab mo, lukwan na kalaang. Anak ko. Naimbag kan Tony, tadapay maghanap ko. Sigurado nga ipatawid na kanyak ti daduma a kinabaknang na. Nang runa kadagiti negosyo na. Day tati almanang? Nanay. Anak ko, no saan ka asigurado di tarik na? Saan ka apa ikastas? Sigurado ako, nanang. Nakaikad ka nga kon. Pakitak day chay adjover. Anya? Ay, sus, anya ka din day nga ibagbagam anak ko. No kastamot lang ti planom. Sa baligayam ti planom. Nasaysayat no di mon patuloy. Anya ka di. Baybay antag ka tilaang nanang. Basta ti saksak yun ti panunot yo. No makiasawa kin ni Tony, saan tayon nga giligat pay. Agbiag tayon tumutan, ananam ay. Saan ko nga almanan? No bagimot ti maisa kasarangon no may gasang-gasat anak ko. Saan ta kapagtanagan, nanang? Sige, agsublay kami matlangi ti driver ita iti bagyo. Ala, aganad kayo, anak. Wananang, adan to siguro mangsukon kada kayo. Numadanon ti kasarmikin ni Tony. Ito na ang araw natin. Ay, Wen. Ada invitation card mo, pare. Imbati na iti guard itay. Invitation pare niya. No katamata kita.
Abay pare. Ni Altea. Agkasaran. Aniya? Sino ti mga asawa kin na? Kasla. Lakay mo'y adda di ladawa na kadwana. Kat apelyido na. Kasla apelyido Chinese. Lee. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno nga kami patangatang. Ang datan dito station. Saan ka pa yung matagtagar eh? Ilmar. Pampanunutan ka di pa lang ti kasarda Altea kan tila kay at Chinese anak kay asawaan na? Kita man lang ti angaw ni gasa niya. Putnuti ko na pare. Bongga ti kasarda. Ingrandya talaga. Pare Ilmar. Chinese gayam ti ni kasawaan na. Bakit nang laki ti di alakay? Lakit di. Tapagan ano na kumamod na di alakay no ang kwarta na. Patya katila ang kwarta na ti kinayat ni Altea. Kasabot lakin ka pare. Timit la kwarta ni Clarice ti kinayat mo. Mabaling ka di Ilmar. Sana tila ibagbagam. Sorry pare Tao lang. Sorry. Okay. Idaw-dawat ko ti kinragsak na. Wino na yung pagkakasat na. Taga-Bagyo ka nung matedya alakay. Nanggag ko ti istoryada itay ti resepsyon. Ngamjak nam naman nakasya ti pagbanagan na. Amak pare, papilitan lang da jay. Gapot sakit tinakam na itinapasamak kada kayo. Ilmar. Wen, kat pinakitaan na ka. Iso nga inawis na ka. Saan kayon aglako barbecue matter? Anya? Kumuyog kayong kadakabi Altea, Chepakyo. Ay na, naglamin jay, kaskan. Kasanong to'y balay may. Saan ang problema day tananang? Ngamin, plano ni Tony apabaruan tayo. Anya? Podo day tapatal. Ulay bongkalo laeng kuna Altea. Ala, na kayo man lang ang timakam mo. Tauray no saan ko akayat. Awan matlaang ti maarami dak. Dahito'y kaditi balay ni Tony, Altea anak. Wananang, sabali lang ti family house da. Nga isot sang patanda giti anak na, no kas ding agbakasyon da. Kasta. Dahito'y kano ti Seledyo nanang. At damot hitar di no malamin kayo. At damot tan bukod yu asi aditoy. Saan kayon arumwar? At dati hitar di ano kaya't yu ti agdigos ha nanang? Anak, inton matanda ma, mapan tayo kano ag-shopping. Gumatang tayo ti kabarbaro akawasyo. Katsapay la ko ma, tadi kay agtukyadan, nanang. No kasta, awanan palekot atone. Sige. Umaysak dito opisina. Akyabanak atole. Bye. Asino di kinasaritam, honey? Di atol di labos, hari. Adda ka di parikot kadagiti negosyom? Hawat. Kat saan ko adekosyo? Negosyo tan, hari. Anya? Amom, kasla tagtagay inapay lang ang kanyak ti amin. Hatsa? Saan ko anamnamaan nga ayatan nak? Kat may saak lang a probinsyana. Saan napatag katsak tayta? Kinasengpat. Nakatinagan tilik na ka. Kan, nagpintas ka. Beautiful. Honey? Akyabanak na olay nagdakkel tiba at idata. Inayat nak Altea. Nagsingpat ka ngamin kanyak. Kan pulos adi mo ginandawayan ti kadak iti balay mo. Kas katulong mo. Kasano kuma alabedak tayta. Damong paila ang detoy pala ko. Atan sa pali naleknak kengka. Anya? Hari, saan ka agtalak? Saan ka agpapawi panakiasawam kanya? Bali awalan papilak. Ata bukod na apyag. Ata abit babalinda piyag. Ini ka kitan buko te koso. Awan palikot kadagiti atak ko. Iso nga awan palikot. Hani.
Girl, I need you. I need. Pare, nasuro ka na makalawas aday ka nagawid iti balayo nga. Amang ano sa pulang nakatiasawam. Bayam, kahit ko lang tagpalamiis, so ajak palagawid. Kan may isa, no sa pulan na, may kuman dito eh. Ngam nakita mo, awan. Pare, ornosin yung tibiyagyo. Tapno madan kayo magtiniti anak. Basta sa anak pa lang agawid, Elmar. Dito yak pa lang dagos mo. Pare. No, okay lang ha? Kung saan, di pumanawak. Sumapula kiti ba sita kwarto, nga bangak. Si kamat pare. Awan pare kot. Saan ko nga mo? Takas timot nanti mapaspasama kiti biyag ko. Di mo kunain ngagbabawi kan pare. Saan kong ilibak? Makarik na kiti babawi. No apay ng imano ko takadagos iti panagkasarmikin Clarice. Ajak inam mo, ana impag ti ugali na. Aday ka. Inyig kung dito iti maleta managlaon kadagiti kawas mo. Anya ka din day tangar aramidam. Oh, Kasta, bagkatam tamaleta, taipan mon iti ayan ti umok mo. umay ka man. Umay ka. Magibabain ka. Kitaan da kong dagiti kakadwak ti station. So what? Takas mo. Dito iti pagsaritaan ta. Dinakguyod-guyodan! Di na kumamot ibabain unay. Nagalas mo ti aramid mong klas. Kasta man ti kayat mo, saan ka di? Saan ka nagaw-awid? Iso nga inyag kon dagiti kawas mo. Ad-addan ajak ka ti agawid. Iti kastangan aramidem. Abay ti ko na. Pagtatakkunan ka? Ha? Saan kan apagan ano? Abay ti ko na? Si Kalaan kilalaki? Clarice. No sino ti kayat mo? Sige, agsina ta. Sikat tinang ibagay ti dayta. Amok tumat lang nga dayta ti urayam nga ibagak. Ti panagsinatan, tapno nawaya ka man na mga saway ti sabali. Tapno sugliang dayjay nga alteya. Saan mo ngay ramraman ti sabali? Nang runa katadan asawa na. So what? Oray adda asawa na? No kaya't napailaang ti agsublikan ka? Nagdakas sa talaga ti ugalim. Kasta ka kiti ah. Amo ka ha? Ado ti babae iti biyag mo? Tas siguro, amin na fans mo wano mangid idulukan ka kat karelasyon mo. Babaero? Oh, pare. Ano ta pasama? Elmar, muna ako ng kawit. Oray kat nalpasan ti program ko. Pare. Apa ito balita? Ijeton boarding housean ti pagsaritaan da. Sige pare, manawang ka na. Pinagkat ng timalita nakit na panin. Ay, anya lakit tindagid jay nga gasawa. Anya amit tinti kasgasat ti gayan ko. Yamok, nagasat anak ki asawa kini Clarice. Daksang gasat mo't gayam. Kaya't ko maadaan tatakos anak hani. Honey? Kaya't ko lalaki umula akpalit anak ta. Kat ichonjol ta. Saluadam nga roti salon at mo. Di ka una agpampanong. Kaubuhan para kay ka. I love you. I love you too. Sakbe ang maturog ta. Aday bagakan ka. Hatsa tay ta. Saan ko pumapay nga ibagakan ka? Tapno maragsakan ka. Hatsa tay ta. Among kade adili akon iti binulan ko. Hatsa. Agtalulawasan. Lele. Hani. Wan honey. Agtan bunga ta. Actually, nagpa-check up kat positive. I'm pregnant. Pinalaksak na hani. No kasta. Hanata bakim. Sure. Para kada kayo kagpaling nga anak ta. I love you so much, honey. Si ka nagpakalad, ka nagpalaksak kacak. Girl, I need you. I need. Nakaragraksak ni Tony, tinamuan na. Nasimbangan titurog na. Awanan sa pulat pay. Naging awan ti biyak ko.
Kadwak ni Nanang, nasingpat ni Tony. Sa anak Apulos na babawi anak asawa kan kuana. Putno nga tanidad na. Natungo, ganda kan anas kanya. Iso amang unak nga nagasat takmat. Kat sa anak pitot, iti pangatang ko. Nasaya at ano kasta anak ko. Ay na, makitak pa'y matlagayam ti apo ko kung panubos ti apo. Ala ni Nanang. One month. Kat nagasat ka pa'y laeng. Tanasingpet ti asawam. Nakadungdung mo. Kaya't na mangala kami iti katulong Nanang. Uray para labakan laang kan agdalos diti balay. Tada kayong mata para luto mi. Di na ngamin kayat, amabannog ka. Kabaylag pa'y mati ako bra. Uray nitong dakilan ti tiyan ko kung nagbat kan kuana. Ala, anadam tasikog mo, anak ko. Amangan na makagura ti asawam no di mo an-anadanday ta. Nanang, saan kayo magkanag? Anadak, taday to'y tibunga ti ayan-ayat mikin ni Tony. Ala, nasaya at mata nasursuro mo't lang ngay nayat ti asawam. Uray no nagdakkel ti baot ti idadyo. Kas iti na ko nakidi, saan anarigat nga ayatan? No pa'y aklunat. May salang idi ti rason. No apay nga imanugot ak amaki asawa kan kuana. Anak. Nanang, tibumak ng babaan kan kuana. Tapag kita ak ni Jover. Iti pa naglabas ti altaw. Nasursurok nga inayat ni Tony. Iti awan kaasping na. Oh, paparan pare. Nakarubot ka, mate. Diyak makontak ka asawa ka. So nga gawid ako. Ay, grabing samot at panagpasugno dayayan, pare. Huwag nga ron. Iso siya kontak bagong baba. Gusto reta, pare.Ag-asawa kayo. Ay met lang, nurusun yung tibagbagiyo. Huwag, pare. Iso nga gawid ak takasalita. Nukasapulan na siyak tagpakumbaba. Tapno maornos kami lang. Aramidak. Daita tirumbang pare Juber. Ornosun nyo, tibagbagiyo. Mabit lang. Sige, anyat masapol mo. Wano? Nayaw-awan ka, mister. Clarice, sorry. Please, ornusan tinti aming katata. Di nakadipastrakan. Honey, gadi ko saan. Maladaw tadi papananta. Okay, honey. Wait a minute. Sino na dyan? Baro nga sawa. Kaya't mo asawan. Adan kasukat ko. Kabulan ako na, honey. Agpas ngaya kon iti day kabulan. Balagsa ka na kari. Nalagsa ka kon matay. Taadan to junior ko. Takay lalaki. Sigon ultrasound. Anya ka din dayta sa asawam, honey. Saan ko akayat ang mga dayta? Saat tayo tinggal biyak tayo hari. Hacapat olas. No dumteng. Ti pagpatinggaan tayo. Saan tayo malaptan? Please, honey. Huston. Sige. Nga masapol nakasagara tayo kalayon. Please. Huston, honey. Sige. Okay, galot. Apay manalahan. Nasakit paloko ko. Nagtumar ka kaditay. Wala. Mapantay ti doktor. Sasaanan. Okay ako. Okay. Sigurado ka? Tinasehat, di ka pa ilang aradon rumwar, ha? Agin na ka. Tama nga no kumaro tirikik na Tinakpakadalakan hari. Kapaalak tayo. Sigurado ka, ha? Di mo ko maibusor ti bagim. Wad, lapis. Di ka patalakan. Basta di mo bye-bye ang pakib, Kaya't ko, nasalong at kayo anak ta. Enton agpas nga ka. Ipatag mo ko ba bunga para kayat ko. Ani, oray saan mo nga ibaga? Napatag kayong agpatpada iti anak ta. Magagaran ka din para iti sumaralo at twist iti istorya tayo.
Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo ko maipanubos ang malabsanan da ka dagiti sa marunupay nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka ta ang mga ano may panggepkeng kan, iti sumarunungayin kami patangatang. Pare, nasakit kayang ti maliputan. Talaga pare, orasan mo unay nga inayat ni Clarice. Pakaibaba mo't alalaking asawa nita. Wan nga rod pare, Elmar. Ay, no kaano pa yan napanunot mo ti agawid? Kasi diyan mo tinatakwatan. Wan nga rod. Sige, tagay kit ni. Bartikak da ito anak mak. Danggayan nak ko mga aginom, Elmar. Kastoy ati biyag. Awan sawir ko. Amot? Kwatak lang ti kayat kanya tinangisukatakan, Chuper. Oh, Chuper. Kagura kati ko na. Sa pulag matipara ti arako mo. Awan makaartapken ka iti puso ka. Dabarte kag. Kabalik pa'y tiyak maneho. Ken tangay awan mas nup apa pa na. Makaamo ditan no. Masisira pag iti makasinabat ko. Saan? Ay, kasla pagdarik matlang pare. Napukaw mo ni Clarice. Sigon kadagiti ng pito titipangkay na. Agat arak. Kahit nasawan na parte ka nagmaniha. Naimbag no maawatan da ka dagiti naganakin ko na. Hindi pa nga mo dati may papan ka na kami. Tisan miya pa nagkinawatan. Kinasaritak ni papan. Kinam na kahit ko amaunus di amin ka na kami. Nasayata na maawatan da ka pare. Tasaan da ka kita pabasulan, itinasapa nga ipapatay na. Talas topak ka de chojol hali. Wen nga rod, kaano lang day di pa nagpasngay ko. Saan mo bye-bye ati alak ta? Isonto si bibiyag pakalagi pamkatsak. Ape kasta man ti sasawam. Saan ko akay tamang nagtaytahani? Hali, hakpalit tayo ko ba na tepkal? Saan tayo ikabyak tayo? Wen, gamsan ko akayat amang nagdayta nga ipagpagam. Anya? Nadisgrasya ti asawa ni Javer kat natayan? Wan, Altia. Kasta ka ti? Talaga kasta ti biyag? Nabartag kami na nagmaniho. Saan ka di apimanaw ni Javer iti balay da ako nam? Wan, bali nagsinada. Sa atakin na din na ni Clarice. Kasta ka di? Wen, Altia. Sobra selosa ni Clarice. Sige, Elmer. Idanon mo lang ang tipan nakipag-riknak kan kwa na. Girl, I need you. I need. Wan, sir. Okay, sir. Thank you. Bye. Pare. Sino dyan mawakin ka? Dyan agency pag-applyak para abroad. Anya? Ag-abroad ka, pare? Wan. Padasik man nasa pulintigasat ko. It's a bali apagilyan. Anya trabaho ti applyan, pare? Nag-applyak ti may isang oil company, di quite. Anya? Naimbag no di kan tumaykaw. Panawa mong ti trabaho dito'y? Nao makakadim kas this Jackie? Samot kiti. Ngam kapilitan. Lumaklakay da taon. Ngam awan pelat orno. Ay, awan mo't ngamin sirbina ang asawa kay tibak nang. Takas jay mo't tinapasamak. Sekolato ka, ha? Wan, honey. Uray to lang nga tawon ti atalak. Computer matlaan. Si Kalata. Adamat ni nanang amangaywan kini Junior. Kan adamat katulong tayo. Si Kalata. Ado tinikosyohan. Nekosyo tahan. Kayat ko, talawet-wetap kosto.
palaking chonjol. Kayat ko, saan lang ani Junior di bungat Kayat ko nga da kumamat babae. Kastabot kayat ko, hari. Saan kang agdanag? At dapat kitin Aja. Saan ko lang imbagbagakan ka? Makabulan ang dayto inaw ko. Really? Oh, malaksa ka na ko lang. Duwantun bunga, di ayan-ayata. You are living in the darkest night. Nakalaklaksa ka, hari. Tuwa ang naktan. Managsakan akmat. Kan agyaman nagtawan dakas napasama kini pa nagpasngay ko. Puwet kalot. Kasanod para katal mo. Ituloy kong tulantaan. Sige, hari. Kakyaparak si kamang papakalad kanyak. No awan ka, saan ko amo? Ang mga nabayaga kong awan dato'y piyak. Good morning, Ma'am Althea. Good morning. Elsie, umay ka man? Sumurot ka kanyag dito opisina, taday bagakan ka? Yes, ma'am. Nakaday tayo, dagiti trabador kanya. Morning. Kabainda kan nagsaya at ta. Nalpasan ti balay tayo dito lawaghan. Forhan. Awan matagnaat. San mata mabalinyag bati ni nanang dito Pagbakasurat tayo laagat. Pakala tayo kaltekal. Sige. Nagadang tinaipay mo kanya kani. Iti pamilya. Hari, saan mon apanodotat tayta? Pasit laeng panagayat ko takitoy. Taawan met sa bali pangipatawitak sanikwa. Takas na ko na. Hatabat kabok bukodan sanikwa dakiti anak ko. Kandalaos lagsak na. Tagapokeng ka. Nagpaot tipiak ko. Agyaman ka na awat takmatan. Huwag kas na ko na. Nalaos palagyaman da. Tadamteng ka. Piyak ko. Italang ang makaumayak man dito kadakalan amol dito lawan. Igatangak man ni Tony iti pulo na. Nabayagan at siyak na igatangan ti asawak. Igatangak mo ka ni ti t-shirt na. Althea? Elmar? Adda ka dito tilawak? Wan, kadwak ti pamilya, ta nagpa-house blessings kami. Oh, basta ka di? Talaga adak ka lang tinagbaliwan ti biyag mo Baknang kan? Nagbidot ka, Elmar. Ti asawak ti baknang. Siyempre, agasawa ka yun. Di kukuha mo tinta sa likwana. Saan ka di? Siguro. Okay. Kamusta kayo maten? Awan mako nakiti asawa. Nasingpat ka na dungo. Kinapuno na, duwan ka anak mi. Talaga? Bagman. Kat, kumusta matanti gaya mo? Naliday ti biyag na, Althea. Iso aday jay. Agabrod ka no? Kasta? Sige. Good luck kan ko, ana. Girl, I need you. I need. Kasta tinaybaga na kanyak, pare. Inawis na kapengarod ang nagmerienda iti may sangay snack house si Jamon. Nasayat nga ron na napintas tinagtong palang tibiyak na. Wan pare, nadungo ken nasingpat ka no ti asawa na. Kasta ka di. Ad pinmintas ni Althea sika. Kasla awang pa anak na. Sigod mo na napintas. Ngam, insukat mo Saan iti. mo nabaliksan? Amog tumot lang tibakam. Sorry pare Pulo sayak nam naman nakas jay tagbalin na biyag ko iti sidong na iti Clarice. Nay, paano pare? Nakarugmat kawit. Ko pare, jaking bagbagaking ka. Nga mag-flight akon. Andiyan? No kasta, patuloy yung taga bro? Una, agpa-Manila kitan ko namsa. Di wow. Good luck pare. Kahit kung iliwliwag din nagbanagan ti piyak ko. Kan isa ka anak mo din di masakpayak. Saan pa naladaw ti amin pare? Saan ka mapukawan iti namnama? Agyam anak, pare Elmar. Ang ronan iti amin, masarakam to kumati mamaglunit ti tanasugatan na pusom.
Tony, patib karang tiriklam. Lumaban ka, pangasim. Asidag tayo nito ospital. San ko akabala na mapukaw ka? Kasano kami pa'y katakiti anak na. Tony! Kumusta ti asawa, anak ko? Madama nga obserbaran ti doktor na, nanang. Basit siguro ti panaglakay na ti kastoy. Anak, kan nakapsotan ni Tony. Tila tumtumpor mata sakit nan. Malaksit iti sakit na iti puso, nanang. Anda na ko na ti doktor kanyak. Sana na masapon nga ibagak. Anyat ibaga ti doktor aya. Basta, di yun amuan. Diyak ka ba ilan abalik sa nanang? Alakit, ano sa mga asikasuan at asawam kat nga rod. Di mo pa ilang rod maituloy, ti panagadal mo ano kasta. O nanang, uray kat may salangan a semestre, ang graduarak ton. Mabaling kong tulat na nga ituloy na kayat ko. Ay katuan nasingpot na talaga ti asawam, ta pinagadal na kapahay. Juan, nasaya at tao ni Tony. Nagbaling mata na napatag kanya. Gapo iti kinasingpat na kanya. Alakit asikasuman na imbag. Di mo pampanawan. Wan nanang, pagayam na ipakaamukmutan ka dagiti anak na. An-ano sak ka ni papada. Katuan agyam-yaman da kanya. An-ano sak ni papada. Kan nagpaot ti biyag na. Gapot pa na nga si kasok kan kwa na. Nasaya at launa inubigbigan da dayta. Wan nanang, nasaya at dagiti anak ni Tony. Awan makunak. Ala, ikararag tayo asapay kumatamalasat na dayta a krisis, anak ko. Pagsapa kaya man. Wala, naimasak mo itong tinaturog. Nasakitan ti takyag ko nagpunganan ni Tony. Inayagat nga ikat. Ako ka. Naglamis ni Tony. Diyos ko, saan samantan na kang angas ti asawa? Tony! Tony! Nurse! Doktor! Doktor! Tony! Awanan ti asawa, anak ko. Nanan, pinanawan na kami. Unilan iti ama at iti anak ko. Awatan ko maasipupuso tinapasama ka, anak ko. Nalabit, ditan tinagpatinggaan ti asawam. O nanan, saan kunto ang malipatan ni Tony? Ado timpati na kanya kapakalag nagipakkan ko na. Manaksid iti kinaimbag na. At apay pagtugawan may kadagiti anak ko. Siyak tinangipatawidan na kadagiti amin asa dikwana. Agraman ornong na itibang ko para kadagiti anak ni. Nagasat ka Ngam, pakawanan naklakuman ni Tony, nanang. Tay di na mo. Sa bagay tipanggap ko anak asawa kan ko na. Wen nga rod naimbag ta nagbalbahaliw ti panunot mo. Kabuta na surusurong kayo na yan, nanang. Anya nga rod ti planom itan. Ipasak ti adal ko. Iti kasta, ada mausar ko ang mga imaton kadag itinabati ti asawa ka negosyo. Ala, nasaya at no kasta. Saan ko abaybayan tag iti negosyo na? Tadag ito'y timbati na kada kami. Kadag iti tuwa nga anak mi. Ala, ket dituyen ti pagpatinggaan iti drama a may panggap ken ayat. Sabay kumata nasagid kayo dagiti paspasamak ken adal napidot yung nga adal reno inspirasyon. No magustuhan nyo iti drama tayo, di ako maliblipatan nga i-like dito nga video ken ag-subscribe kami ten tapno mangigam tumanen tay sumarunong ngayon kami patangatang agyaman na pagayam. Panapas nagti panagsalita yun. Aljon! Leonie, bayama siyak ti mangilawlawag kini ang hilay ti amin. Ang hila, anak, kalpasan ang may bagakan ka ti amin. Sapay ko ma, tama po na ti sakit tinakam mo iti inam. Sapay lang ko ma, tama pagkawan lakmet. Nanang, arakupan na kuma. Ha? Kaya't ko arik na antibara ti arakupyo. Angela! Angela, anak ko. Pakawanan da. Ginurbura ka. Ngajak amo tiga po na.
Gusto na anak ko. Awan paso mo. Umlasan kanyak, di pa nangarakop mo kanyak. Amumad nga idi pailaan. Iba't patag ka, unay-unay. Pakawanan dak. Ita lang yung balikas ko da ito eh. Uray jak imparik na ti pamatag ko. Uray jak imbalikas idi. Anak ko. Pud na muraak. Kinaluksaw kayo. Jak di makawatan ti pusok. Ngimik-ikis tinalaw sa pamatag ko kada kayo. Angela, anak ko. Pakawanan dak iti panang paspasakit ko kada kayo ti kalabas. May salaang nga arakop mo, anak. Napunas amin ang asakit ang marikriknak. Abo nga tinasaam, anak palabas. Angela, anak ko. Arako pendak mat napudno ngay ayatan dak anak yo. Nadala kiti pa na kay kari, anak. Maikari kayo. Anak ko. Tatang. Yoni, friend. Nagdakilan ti nagbaliwan ti salon at ni Angela. Nagmaris matlangan ti kudil na. Wen nga rod, friend. Sana nakas idi nga aglulusyaw. Nga masapol adi maisardeng ti panagagas na. Wen adamot ni Aljo na makaammo iti maigatang iti agas ti anak na. Okay, kasano kayo matan? Kasano nga? Kasanon tinatungday anatulag. Natulag? Akasaryaw Saan ko ang masungbatan dayta? Tauray agimbag ti puso ang nasugatan. At dalat ta maibati na apiglat. Agyamanak. Taori kasi yung pagpakita kada kayo. Ada kayo natin iti sibay ko. Gapo ta pagrebengak dayta nga inam, anak ko. Angela, anak ko. Nasayatan da kayo. Da kayo ada ti kasaritak. Napatit ti bagak. Ano rita, anak ko? Agalay sa kayo. Angela. Kaya't ko ang mabukal ti pamilya tayo. Lading ita ka na ko. Ngamsaan ko pa'y masungbatan dayta. Panawan laeng ti makaibaga. No kaano anaan-anay ang maimbagan ti puso ang nasugatan. Ala, ket dituyen ti pagpatinggaan iti drama a may panggap ken ayat. Sabay kumata nasagid kayo dagiti paspasamak ken addaan napidot yo nga adal wenno inspirasyon. No magustuhan nyo iti drama tayo, diyo kumaliblipatan nga i-like dati nga video ken ag-subscribe tamit ten tapno mangigam tumanen tay sumarunungayin kami patangatang agyaman na pagayam. Iti tunggal pitik ki puso, adagur uray nga istorya. Welcome iti dete programa tayo. At tunggal anasaas iti ayat, ket addaan iti istorya. Ken tunggal istorya, ket addaan kay papanan. Agsaganakan ta dagiti sumarunong laing kamangigan, ket mabalinday tuyen iti sapsapulem masungbat, kadagiti kabukbukudam apakasaritaan, ket testiman iti pangirugyan tayo, iti daytoy ng istorya. Angie! Beauty. Agluluwa ka. Malagip ko lang ang tinapalapas. Tinapasama ka dagiti dadakkel ta. Tinakaalinggit. Apa nagregay ti bantay ijela Trinidad. Uwin nga rod. Adu idi iti nagaburan kan saanan anabirukan ti bangkay na. Na itanamdan as ibibiyag iti dayjay apaset ti bantay. Uwin nga rod. Kaslag kupit ti barukong ko. Tunggal malagip ko tinapagtan ka dagiti naganak kanya. Tuwa akabsat ko. Agpadata, Angie. Agpadata iti marikrik na. Nagkasam tinapagtan ka dagiti patpat genta iti biyag. Gapu iti dayjay adidigra. Puno dayta. Oen gayam, agturpus ako ni Tikileyo. Nagsaya at kit kuman. No si bibiyag pa'y tina. Tapno maimatangan na ti panagbaligi. Babaan ti adu at tultulong mo. Agyaman ako na, ipes. Asino pa'y kumatag tinulong no saan adata?
Nagsaya at kaagayam. Agpadatan anatay dagiti dadakkel ta. Agpadatan ana ulila. Isu adata nga rod ti rumbang nga agtinulong. Kan agbinadang itirigat kan ganawa. Kat makunakanagasa ta. Taada ka anapod no agayam. Bes. Kas itinakunak. Awan sa baling agtinulong no saan adata. Sapay ko man. Tamay ka iti gundaway nga agsubalit iti kinasayaat mo, gayam. Saan mo apanunutan dayta? Gaputa saan kong mat nga urayan ti supapak ti naipaay ko at tulong. Congratulations, Bes! Thank you, Violi, my friend. Oh, ato iti diploma. Sikat ipangisagutak iti daytoy. Tangay awan mo't nagiti dadakkel kon. Thank you, friend. Patpatgan ka unay agayam ko. Patpatgan ka mat, friend. Agyamanak manan. Tsak tumao mga agyam-yaman kan ka, friend. Sus! Saan mo apanunutan dayta? Saan man? Tano saan aga po iti adwa sakripisyum? Saan ko ang magtang tikastoy? Saan ang makaadal, Bes? Anyan? Putno mat. Adun ti utang ko ang naimbaga na akamken ka. Di mat, nagsaritaan tan ti may papan iti dayta. No makasapul kan iti trabahom, siyak mat iti sumablat nga agadal. Uwan, Bes. Isu adi ka nga agyaman. Tasyak mat ti sumublat nga umutang iti naimbag anakam ken ka. Saan ka nga umutang? No diket, agbayad ang iti utang ko ang naimbag anakam ken ka, Bes. Anya? Uray anya pa editan ah. Ala, good luck ka data adwa. My best friend. Lamangan kayong babalasang. Pasensyaan yung tiba si Talinuto. Ala, anya basit anti? Nagadun tupay. Basit la dayta. Dayta na tirigalog kan ka naggraduar, Angie. Agyaman na kanti. Nakaananos kayo unay kada kami itigayam ko. Amok akailiw yan timadaan iti ina. Isa ano da parikot yung bapalasang. Di kaya agbabay ng umasidag kada kami kini Uncle Leonato, ha? Oops, awan ti agsangit. Sango ti grasya ti ayan tayo. Oh, gaya man niya. Unay kay lakit din yung uping aya. Ala. Magan tayo kitin. Maudin to ni Uncle Yo. Ta sigurado ang marabyan man na sumangpot bayjay. Nagsango daman nga tan kin ni Panyong. Ulitik man ang tiagyaman kada kayo, Auntie. Bioli, Bes. Nakasaysaya at kayo kanya. Girl, I need you. I need Agyaman ak tapinot kam ti hawis ko mangantay tirwar. Kababain mo't ken ka, ah? Kunamot nga i-blow out nak. Adang may napatiguna ya kahit ko amaman. Anya dayta? Nakalpas kan ti panakatal mo. Aklon na kong matan. James? Awan magngatan ti pambar mo. James, ada pa'y responsibilidad ko iti biyag. Anya? Amo mo ti background ko. Awan ti inlimod ko ken ka. Jay gayem ko tinang paadal kanya. Iso nga itata nakaturpos akon. Tulungak matigayem ko. Tap na makaturpos mo't akas kanya. Saan tapay mo tinagasawa na bilang? Agay na italay. Tano nakasagana kanton na paikasal kanya. Di isunto ti pa nagsimpata. No pa'y kasta, saan ka apilitan? No di mo pa'y kaya ti magikalay sa kanya. So please, ako rin nakuman. Kanak kumapay iti basit a panawan amang panunot iti amin. Di na kumaapuraan, James. Violebes! Nakapasa akin ni boarding exam! Wow! Thank you, Lord! Alagaan na ayat unay ti Diyos kadata. Amuna dagiti kakasyan na. Uwan, Bes. Agsapulak at agos iti pagtrabawak. Congrats, Bes! Uwan, Bes. Katagyaman ak unay. Tauray na po ka dagiti patpatgag iti biyag. Nangro na ka dagiti naganak kanyak. Nakaturpusak. Babaen ken ka. Uwan, Bes. Naimbag pailaan ti Diyos kadata. At daak man nandito State University. Makaikaw at ag-eskwela.
Kunak no siya ti kabakatan dito'y ngam saan matgaya. Ado dagiti padak nga agtawanan iti 25 a first year college. Ken adda pa'y bakbakat ngam siya dito'y pagadalan. Agawid akpay. Tadwa nga oras ti vacant ko. Uray, tadi talaang ti pagapabangan mi kini Angie. Walking distance lang manipod dito'y pagadalan. Love you too. Bye. Ay, kasi gayam tirik na ti maadan iti kayan ayan. Naraksa, nga dalaok na apa nagdanag. Naragsakat, takas ko ni James tinagbaning akayan ayan ko. Maganaganag met, tamangan no, lukwan naktulaan. Nataer, ken padak a professional ni James. Sana maglikan nga do dagiti gusto ken ko na. Sapay kumata din nakto alilawen. Siyak tulaan kumati ayaten na. Isu ti umuna nga ayat ko. Ken, sanak to kumangag sangit. Gapuken ko na. Isimpa akong dagiti things ko. Agawid akon. Nagawid mo't gaya mong dagiti padak a maestra iti na ito yung pagadalan. Des, nagbayad gan iti tuition fee. At iti pagbayad mo. Nagsaldo ka din, Bes? Wen, isong agbayad kan iti tuition fee. Agyaman na, ngam, sobra da ito eh. Nalakit din idulin mo. Tanayang baglang ada ka utom no ma-short ka iti allowance mo. Agyaman na, no idilig mo't ititid ko kang kaidi nga allowance mo, adayo adakdakal tititid mo kanyak ita. Siyempre, dakdakal ti sweldo kas maestra. Ngam ti sweldom idi nga agsi-sales lady iti may sa amol. Agyaman na, talaga naayat ni Apo Diyos. Tauray kas day laang ti trabaho idi, na isakripisyo tamot latta ti panagadal mo. Iso anagbalin ka amestra. Wena, tanalaing gamot ngamin nga agdiskarte idi. Kasong dayta, dandan ni sursuram amin apuli iti ko idi. Tapno isponsoran dalaang ti panagadal ko. Wena, isupay matinait itad da atulong dagijay, Bes. Dakkel atulong dagijay. Wen, Bes, kat dayta ti pagbili bakunay ken ka. Nalaing kang agdiskarte. Sikat nang ipampamuspusan ni tiyamin. Isu nga ita. Subadak mo't nga ro dagiti adwa sakripisyo. Tapno makalpasak laeng iti panagadal ko. Thank you, Bes. Girl, I need you. No kasta, saan pa'y nga mo diyagayim mo? Di may papan ka data? San pa'y? Tamabain na ka mangipod no. Ngam, apay. Sana pa'y nakasagana. Mabain na. Ibay na? Kasta ka di? Ni saan? Ada nga min saritaan ni. Asakam tula makinubyon, no agpada kami nga adaan iti trabaho. Aniya? Ay, napintas ka talaga. Ken amo ka na singpat ka. Agyaman na. Uray si ka. Amo ka na simpet ka. Dakal ti pa nagtalikukin ka. Amo ka di naktupaldaangan. Amo adi naktupagsangitin. Ken, di naktuisukat iti sabali. Promise. Si kanto lang tetep. Aging katong palbiag ko. Amangan no makakita kanto iti napimpintas ngam siya. Kat panawan naktun. Din tumapasamak dayta. Diyak marami dayta. Tasyo ka lang ti babae nakariknak iti nagpaido mga yan. Ay ayatang ka onay. Ay ayatan ka mat, James. Ay, awan mo na to. Nabartag ka manan. Kwarta makin, di ba kayo? Pangaramatam iti kwarta. Di ba kayo? Tamagan na pala. Ang damang katagag Arak manan. Saan? Si Kabo. Kita man na kayo no makaw. Pangaramatam nga ron iti kwarta. Basta bakit? Lipagasot lang. Ay, akwan. Nagbayad ak namin iti city services. Kan kabaybayad ko iti buwisto balay kan lote. Naibos maray. Apa yan? Naibosan tayo abang? Na, manumala malaalak nga abang diti balay ngay. Kedua maala kwarto ti papaabangan ta diti balay.
Mas dawak kami kang kabakit. Ang damot permit ang agpapabang. Ang di mo pailay pangato ti abang nagijay dua babae. Sa border tayo ti mayo sa kwartaw. Kaasi na nga rod. Amumot nga ulilan adamang dagiti nga agayam. Regular pa yun iti pagisulsuruan dahil sa raya. Ewan ngam iso ti mang papaadali di gayam na. Simublat lang nga agiskwela ni Violi. Agiskwela pa'y lang gabi. Bakbakit sanay. Apay ay apakibiyangam ika. Kasano adyak pakibiyakan bakit? Kanagbasim mo ti abang na dito'y malay. Ay, awan na malugit na bakit? Ipangatumot ati abang na. Awan na ita asi-asi. Siyo ko makit di ati masal ka na ta. Tagpada ta nga awan trabaho na. Nato, ay sumardag naman. Kababain ng mga daka. Ay, pagbainam ko ba? Karbangam ti mangipangato iti abang na. Aniya? Tinawantay kat kuma. Oray no nababa, basta dagab abang iti 2 kwarto. No, pimanaw daga po iti kangato ti paabang mo. Ay, adadan nga awan na pulos ti kwartata. Ado, tagkasapulan ti pagabangan na. Asidag to'y balay ta, ti ta universidad. Bes, nakaturog kan? Saan pa'y? Sige. Kasta na pala nga rod ti radyo. Di mo pa'y didipon. Wen, dinggag pa'y ti paborito ng FM station. Nagpipintas ti music da. Wen nga rod. Kumabes. Awan agbalbaliw ka data. No siya, saan kanto apulos amalipatan bes? Patpatgan ka unaya kayam. Kasla, kabsatan ti pangibilbilang ken ka. Kasta akmat. Adun dagiti nagdaldalanan ta. Noan niya ti masapol ti maysa, ipaay ti maysa. Sapay kuma, taaging gatong palbiag ta, ti kastoy apa nagtintinulong ta. Wen bes, dahita ti kanayon nga ikarkararag ko iti Diyos. Bes, at day pudnukken ka. Ha? Anya dahita bes? Sorry bes. Diyak kaya ti agilimod ken ka. Iso nga ibagakon ti agpayso. Ket sapay kumata maawatan na kiti da ito eh. Sorry inaklon kong tinabayagan nga agdatdaton kanya. Ha? Sorry friend. Adda tulagan ta. Asata la makinubyo. No agpadan nga adda trabaho ta. Sorry. Diyak nakauray. Kagura na ka di. Sorry ha. Saan? Apay kumakagura ka? Ha? Agpayso? Saan nakakagura, friend? Saan? Apay kumaaguraan ka? Katawan mo't dakos iti aramidem. Agpayso? Naustuan kan iti edad. Saan kan nga ubing tapno paritakit din amakirelasyon? Oo, enangim. Adda saritaan ta, friend. Syaktiin mo na ang nangdadaon iti dayta atulagan ta. Okay lang dayta. Si kakit dimot. Karbangan tayo amin ti agayat kan paayat. Bes, anya na kinasayaan mo. Man nakaawat ka unay. Iso ang maawatak dayta. Basta no anya ti pagragsakam. At tuyak amang suporta kang ka, friend. Iso na lang ta. Anya, bes. Maikawa ak, friend. Addan nobyong. Amangan no. Napatpatagton jay nobyong ngam siya agayam mo. Ala. Dayta ti saan to ang mapasamak, bes. Mapukaw kunti amin. Basta sana si kaagayam ko. Patpatgan ka unay, friend. Patpatgan ka met my best friend. No siya. Di naktupulos mauray ngagbalbaliw. Nupay, nagbasulakin kan. Tadyak tinumpal titulagan ta. Awan anyaman na. Tay ko nadagarod, tao lang tayo. Magagaran ka ka din para iti sumarulo at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumarulo pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka ta ang mga may panggap keng kan,
iti sumarunungayin kami patangatang. Manipod at danom yan. Kanayon ti pagwapom. Hey, uy, inspirado ka niya, ha? Alna ka man. Ruganak man ako na. Takit maganin. Bisin mo la dayta. Sige, ala, mapadang dan. Ha? Oh, Adatiks ko. ne, ang mga nuno GF dayta, kumain ka na ba? Wow! Umapalak pre! Sana all! Sordo. Mapantaman langin. Sutil ka talaga. Maragsa ka na kalaan para king ka, si Kaman. Okay, thank you. Ngamkas itin ako na. Hawisim ki, di nagkasar kayo na. Awan pa dahil ti plano mi. Madanon to. At yung tibayad ko iti abang may itaabulan, Nana. Agyaman na Angie. Sobramat na ito'y. Uy, Nana. Nayon na kung ti abang mi. Taadamot yung trabaho. Nababaot na iti abang mi asing singirin nyo. Ikat sa anak mo't nagpampanayon balasang ko. Ay na, no anyaman tibang mangyayukin ni tatayo anato. Ay di no ikaskaso. Uy, Nana. Di kayo matanagan. Amoy mo ti ugali na. Sumanao no kasi makainom. Ay paspasensyaan nyo lakuman. Pudnumot nga min, Nana. Nagbasit ti singsingiran nyo nga abang mi. Ay na, awan na ita. Kinapudno na. Mababain kami iti gayam ko. Yamin, adun ti na itultulong yu kada kami, Nana. Kastalaan ti biyag ako nada balasang ko. Maawatak ti kasasaan yung agayam. Ken, oray ti kadwami nga agab-abang. Madlaw nga agimimon kada kami. Tapay kano ang nagdakkel ti singsingiran nyo nga abang da. Idinto tada kami kat basit laeng. Talaga matadakdakkel ti abang da. Ta nalawlawang adayo ti kwarto nga babangan da. Ken, saan la aday ta? Maawatak ti kasasaan yo. Nana. Alam kiti da ito, idulin mo. Alaan nyo, Nana. Basit mo't laeng tinayon ko. Kwartayo day ta. Nay, sigurado ka. Uy, Nana. Kat, agyaman ak narod Kat na imbang mata, na regular kagaya man iti pagadalan ng pangisursurwam. Kasi ni Apo Diyos, Nana. Nasaya at no kasta. Agan anos ka balasang ko. Nagasat ka ta nakastrik ka iti pagadalan ti gobyerno. Girl, I need you. I need. Adaman damagat, Bes. Ano day ta, Bes? Saan ka kumaama po, Ben, ha? Apa yan nagustuhan ni James? Umuna, nasingpat kan na anos. Maikatwa, man nakaawat. Kan maikatlo, syempre, pogi. Sana all. Nabayag ka din, anakad kadwam? Wino, nakuykuyog mo dayjay alalaki? Wan, agad-adalak pay laang idi. Napingat nga agarong kanya. Edi wow. Kat no apayan ako na ka man nakaawat. Naanos ang naguray. Sigurado ka, anasingpat dayjay. Amangan mat no italaang. Taado, ti kakasta alalaki itan friend. Friend? When friend. Saan ka unang agtalagan kwa na? Anya? Ti amom, nasingpat. Ngam singpat kitib lang gayam. Ngam inton na aladan ti kay keta. Ang mga nagbaliw ton ti aplaw ti angin. Ala, saan mo't siguro, Bes? Madlaw mo't anasingpot ni James. Kat, inyam amuna kan kadagiti dadakkel na. Saan pa'y? Ken, oray no ibaga na dayta. Saan ko paya kayat? Ha? Apay man? Saan paya nakasaganan niya? Kitaom friend. Liklikam ti kanayon ang makikuyog itinubiyong. Ta, amangan no mailawan kayo. Ala, tila ibagbaga na. Malaksid ano talaga akayat mo ti makiasawa. Awan, mabalin ko. Friend, jak mabalin nga aramidan dayta. Aging ga asaan ka ang nakaturpos iti panagadal mo. Promise, Bes. Agyaman ak, friend. Saan ka ngagdanag? Ta saan amasayang ti banog kan sakripisyo? Agyaman ak, friend. Good luck ka data. Nagapa ba na yabakait? At dapat igim mo aplato kan malukaw. Dita kwarto da Angie kan Viole. May marag.
Panigo ka man ka nakwara? Wala, taado mo tayo linutok ama sida. Padigo ka la, padigaw. Doa sinula, unay na kanya borders mo. Kain ka patiguan. Di ka mabutag sa oiti kastala kay. Di ka lang maasyan ka na ganyan mabalasang. Isu na lang arudan, piman nagbibiyag, taulila damot na ademang. Nay, uray na naman. Anya? Apa iso na lang kaya tiyawan na dakil na. Uray mo't data. Natayan na ganyan na dakil na. Aguli makaman di talak lakayan. Di mo amot di bagbagam. Nabartek ka paglaminin ka. Ay, kastamlata na kanayo. Siyak manang ti pangituro kami ti tope ka. Nagiday paborito ang borders mo. Ti magsasalitaan ta. Ay, mga kakit din. O anya, idasaran kaan. Imbag no at napaidasan mo ang makan. Kano impadigom sa amin namin. Anya nga yung padigo amin na sasawa mo. Ado, tilinutok. Danag buntaya. Imbes ko mga isunat yung padigo ka na ta. Tanda trabaho na. Isunat mo ti padpadigwam. Ay na, nila ang anji ti adda trabaho na. Sal bangkit day. May ramraman na tao nga saksakripisyaw. Nagadukot asawa mo na ya. Isumat, puno mo ti kurak sana ya. Di mo man pakibibiyangan dagi jay. Nasaan mo akab kabagyan, Ida? Siya man lang tinangibagan iti na ita na. Saan mo akab kabagyan ita? Hanggang kastaon na ti sayahat mo ka nakwara. Hagasan na ita. Imbesa sinata. Impanigumkit din ka nakwara. Anak mo aya. Uno ka anak kami na. Nakasta ti trato mo ka nakwara. Sumarden kan, lato. Saan kan nga sa oiti kasta? Ang mga numangag na kapay. Kaniya ko ba? Puno mat ni magbaga ka nga. Huston! Idasaran ka na mga kakitay. Sige. Nagidasar ka nga ron at mangaldan. No kwarta lang kinapatigkan ka, siyaksan. Para kanyak, ad-ada apakaragsakak ti panang tulong ko, iti pada ka tao. Dumagas ka pa yan? Saanin? Tamang makita nak di kayo mo. Yung pagsasaw ang nakinig. Sana kasta ni Violi. Nasingpot na agayim ko. Yung amo ka kan ko, ana. Saanin? Hinton maminsanin. Sigurado ka? Di kan tumagas? When? Next time ton. Agyaman na kiti pa nang itulod mo kanyak, ha? Okay. Bye. Love you. Love you too. Sauce. Naspakay. Anya manan, deta sirsiripag di talaklakayan. Di may isa pa pulito maborder mo. Apay manan, asino ka dakwada? Ni Anjay. At nang itulod kin kwa na adikot jay. Anya? Uy, nasiputa. Sakbay adim saag, nagkastoy na. Ay, salbag kalaklakayan. Anya deta. Pagsabsabatan mo tiduatam mo daw sa paatidugam ta subil mo? Ay sus, nagkapoy ka na bakit? Naging nagagda. Anya? Ay, umapal ka? Laklakayan. Sigurado abak nang dadya lalaki, tadikot siya. Kat, anya kumaita. Ay, iso nga ingatong ti abang na. Anya, day tamanan ti ibagam. Girl, I need you. I need... Pulos, ajak namnamaan, bes. Ti, anya, bes? Baknang, naka-wheels. Saan met? Saan atay nginginaen a kotse tay kotse na? Kan gagangang empleyado iti may sa aprobado a kumpanya dito syudad. Kasta ka di? Saan mata na din magas dito eh? Mabain ka no ken ka, bes? Sino ti kabain na? Siya? Ken, amangan no sermonam ka no. Ada ka di panggapuak amang sermon kan kuana? Awam makidingam. Basta, mabain pa ila ka nung agpakita ken ka, bes. Ano yan? Amo na nga men, no kasano ti kinaklose ta iti tunggal maysa. Amo na ka di, iti may papan iti family background mo. Wen, awan tinlimlimod ko ken kuana, bes. Kasta ka di? Inistoryak ti si bubukal ana pasama. Nagbilib nga ka data. Man-mano ka no ti agaya makas ka data. Madlang ko anaragsak kay ti BF mo. Sapay ko mataag na nayo na kasta. Day tama ti kanayon ko nga ikarkararag iti Diyos, Ren. Bes. Nulukod nak ni James. Tsaklaan mo na niya ti pagpanagak.
Kunang mata nga singpat. Iso nga ada yung nga rod ang mapasamag ti pagbupot nga. Sapay la kumabes. Good luck, bes. Ulitat. Anya man na pagragsakam. Nakasagana ak amang suportakan ka. Thank you, Bes. Talaga agayom ka, ah. Gamin pulos adin at pinanawan. Anya ko matserbi iti nagkaduan ta. Saan ka matamadanagan, Bes? Tulungan ka aginggat makaturpos ka. Anya di ko na mga ibagam, Bogs? Kuha pre, nakita ko ti picture ti kayan ayat mo. Oh, nakakita mo. Na-search ko ti Facebook ti kayan ayat mo. Anya? Ay na, talaga gaya man napintas si ka. Una. Kuha pare. Friend request mo ah. Kuha pre, mabainak sa? Pagbahin ang gumamit, si Kapay, tagdabain na. Joke lang ah. Agbalinto na kumarim na dyan. Anya? Siyempre, agumpari ta. Pare tinawag ta. Iso mari ko nam tumutan ah. Iti kaya ayat ko. Ay wala niya. Pre, awang kadit kabsat na balasang da dyan? Sika talaga. Igaraw mo man ang tikin na sutil mo. Amangan no, ada kaing ingas na kabsat na. Agmay-may sa lang nanji. Sayang. Jay kayom na ah. Ngayon pa'y nakita. Ito pa'y kanayon ng istoryahan kanya. Gayam? May mayat no kabsat na pre. Tas sigurado ang napintas mo't laang. Awan nga rod kapsat na. Ngambayam. Tadya ito kayim na tiyam amukin ka. Napintas nga tamot akas king kwa na. Diyak ka mo. Depende iti pa nagkita na ita. Ore ko na ka napintas. No, sana napintas king ka. Ay awan mabalin. Sa bagay, puno da ita. Depende iti tao da ita pre. Gusto ka. Tada napintas kanya. Gamiti sa bali. Saan? Wan pre, gusto ka. Ngam para kanya, saan ati akin ruwar alang ati kapatgan? Ngam kidi, ugali ti kang runaan. Dahito iti balay mi. Dito'y gayam ti balayo. Wan. Naibag kayo pa'y. Adda balayo. Ngamta kami. Nagaburan idi naglandslide ka po iti bagyo. Basit la iti balay mi. Tinapatag. Adda pag naadan nyo. Asaan kayon nga gababang. Wan magkidiya. Nahinang agpaiso ti abang itan dito syudad. Pudno dayta. Adong aminan dagiti umay agnaed. Nangruna dagiti estudyante. Gayam. Nyitikad mo. Coffee? Tea? Or juice? Anya? Oray, Anya. Saan na ka napili iti mainom? Arak kahit mo? Sika ah. Saan nga inom iti arak kanya? Joke ko lang. Ayun no kahit mo. Ada mo trade wine dita. Sanan. Okay, karat. Mabit lang ha. Agtimpla kiti juice. Kaduan kan. Agawid akong James. Madam naman to. Itulad kanton. I love you, Angie. James. Inarakop nakmatan. I love you. Sorry, ngamjakon masarkadan tirik na. Diyos ko. Ayayadan ka. Sikatiamin ko. Umunakan mauding ayat ko. Saan, James? Indron na ka. Sorry. Diyak kaya ta mailawan. Sana pa'y anak kasagana para itiday tabanag. Among tiga po na. Angie. Sapay ko ma. Tasaan aday ta ti panggapwam agumura kanya. Sapay ko matamawatan nak. Duat kang runaan arason. No apay atsak pa'y kayat, James. Okay. Sorry, man. Lading itak. Ngam nailoyo sakit direk na. Sorry, ha. Agi amanak. Nakiayan ayatak ken ka. Nga uray linabsing ko titulagan mi kan ni Violi. Kasta ka di. Ngem ko ma. San mo't kan alumbos pa'y dita? San pa'y apanawan? Okay. Maikadwa. Apay, saan mo akayat anasinaw ti saklang mo iti altar? Saan ka di na makauray, James? Tilaan ka di bagi, tikal kalikagumam. Saan at inasinaw a panagayat ko ken ka? Sorry. Kasi tinakunak.
na iluyo sa langit diriknak. Promise. Sana na maulit. Magagaran ka din para iti sumaralo at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumarunupay nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggepkeng kan, iti sumarunungayin kami patangatang. Umampagsamot din na dya, maestra. At damot kung ditulod kan kwa na, kat nakakutsipay. Ay, agtal na ka man, inton ko ang manghagda ka dita. Awan bibiyang mo ditan. Ay, asawaan dan samot din ni Anjay. Ang paknangata dyan mga asawa kan kwa na. Hanya ka din aya dita sumsumbrok iti utot mo alaklakayan. Apay akasamot tan tilawlawata. Ay, masaukla ang mata. Ang baruka tapay na dyan. Ang mga no, ang damot din asawa na. Anya? Ay sus. Sos, narigatan. Ay, ste, bakit? Ado, ti maglukloko itan. Ibagada baruda, ang gayam, at dan putot ka. Anya? Kanukas ta ti mapasabak. Ay, di pa'y kabit na laang mat ni Anjay. Di pa'y agbalin akabit ta maestran. Ay, nakaadukan. Day takot ngamin ti paglaingam. Nanyat makitam til pagturturungan ta panunot mo. Saan mo ah? Adilanta, adula unay ta pa nagpampanunot mo alaklakayan. Sapay pasigan negatibo na kita nga ibagbagam. Pasulaya mo't nagtamag bakit? Ang tamtamag aklaang mo't. Saan ka ngagdamdamag no di ka tagpugpugto ka? Ikikami ti daka sa kay papanan dagiti makitkitam? Ang yakit tayo tayo bakit tayo. Ang mukha, espesyal nga mindaki di abambae kin kakay. Nga? Saan mo mo't akap-kapin ano na kityan? Ay, hagtal na ka man. Ipakat mo man ang takin naman naging bubukod mo. Kakaasyak na gijay. Masya nakiti ka sa saada. Taawan ka bagyanda. Tanagaburan na nga ron iti landslide. DJ Pico. Aniya? Mas na di mo amot ipakasaritan ti biyag namot. Iswasan nakadilawan no nababalawan no kasjay tratok ka na kwata. Girl, I need you. I need. Hello? Bes? Apay? Ayan mo, Bes. Rabina. Di ka di pa agawid? Ay, sorry. Jakmot na i-text ngagpayson. Ada gayam dito'y internet cafe. Ada i-research ko nga assignment ko. Ay, kastaya. O sige. Anya nga oras nga gawid ka ngay? Rabi into siguron. Mga pas 9. Ala, sige. Mabisinan ka ditan, Bes. Saan, Bes? Ta, nagmerienda akitay. Kan, ada snack dito'y. Kasta ka di. Bes, rumor kami gayam ka ni James. Makilugan naktun nga gawid. Abagiso, malpas kan tumagtan. Tagasanda ka ditan. Sure. Thanks. Sige, ag-text akto no nalpasa kon. Naragsakan ni Violi iti imbagak. At least, dinan parikot pa iti pagluganan na. Una. Adayo mo't basit ti pagnanaidan na kan delikado ang magmagnangag may sano kastuya na rabii. Apo no dayta. Di tayo lang mo. No maranaan na dagiti adik dita. James, sapsapulon na ka ni Bositay. Adan say baganak ka. Ha? Mapangkanto nito opisina na. Wen, apagiso. Ado mo ti papirma aking kwana. Ayun gayam, nakita tayo na-upload mo sino di may sa akadwayo babae? Ni Violi. Tigayim ni Angie DJ. Iso, tibagbagam best friend na? Wen, hindi lang kalman anam amo kiti personal. Nagpintas. Agpadadaan na pintas iti nubyang. Pare, mabalain. Ti? Mamunak naman. Kunamidi, kabsat ni Angie di sa pulum. Don't worry, pare. Ibagak to kin Angie. Sana all. Wow. Ore, sakto ti tayo pare. Awisan tayo da ngagmerienda iti may sakadag iti sikat a restaurant iti La Trinidad, pre. Sure. Sige, mapanak iti opisina ni boss. Anya di ko nang, Bes? Inawis na ka ni James iti balayda? Wen, Bes. Nagnervyusak si ka. Apay? Awan dagiti naganak ken kwa na.
Wano, kabalay na. Anya? Kat, anya tinapasama? Awan nilimod ko ken ka, bes. Iti ka adami jay. Kalaat nga inarakop kan inagkan na. Anya? Nga ma, agpating ka lang ni jay, bes. Nagyaman na. Tasana ka nagpailuyos itirik na ni James. Anya? Agyaman na tasaan anapukaw ti presensya ti panunod ko iti daydi agundaway. Induron ko, bes. Kat, nagpaitulod akon kan kwa na. Ang mga no sinubok na kalaang ni James. No kastaman ti panggap na awan mabalin ko. Saan pa nakasagana para iti dayta. Adda obligasyon ko ken ka, bes. Apay asyak ti pinanunod mo. Imbis at ipagragsaka. Naminsana na nagbasulak ken ka, bes. Sinalungasin ko titulagan ta. Awan kanyak dayjay. Maawatan ka. Ngam, ti kari, iso ti ropa, bes. Okay, agyaman ak unay. Napudno ka unay agayem. Kasta akmat, bes. Saan ko maasyak ti makalabot iti panagragsak mo? Di nakpakadanagan, bes. Napatpatag ti panaggayam ta, ngam ti anyaman na banag ti rabaw ti daga. Nga oray maisakripisyo ti pakasirnan ti puso? Nasana makauray ni James, awan mabalin ko. Saan ngagsakit tinakam ko? Simangput kamat gaya man, Viole. Wen, auntie. Adaman damagot balasang ko. Saan mo kumatagidaksan? Anya day siya, auntie? Pudno ka di nga, adan ka ayan-ayat ti gaya mo. Ay, kunak noon niya itayin, dindamagan niyo, auntie. Kaya't ko na maamuan. Di mo ko maibaga nga da parikot. Kanayon lang amin nga itulod dyan nakakutsikat. Awan anyaman na, auntie. Kaayan-ayat ni Angie ni James. Kasta aya. Ay, tila pa kibibi angak matan ka. Kuang amin. Konsernak lang amin kada kayo. Saan kayo nasabsabalikan niya? Maawatan da kayo, auntie. Agyaman kami di pa nangisakit yung kada kami. Pasensya kayhon. Nadamag ko laang matbalasan ko. Wen, auntie, awan pare ko. Taga ano nga, Genobio na. Pada nakadimat la abang isursuraw? Ay, saan, auntie? Empleyado iti pribado a kumpanya. Sa bagay, nahustuan mo iti edad. Nay, agad-adal ka pa'y matlaang. Biule. Wen nga rod, auntie. Masapul ang makaturpusa. Halakat ipasnak mo ati agadal. Tuladam dya kayam mo. Sala na kinubyo, iti nakalpasan, iti panagadal na. Kan, nakasarak, iti trabaho na. Dahita ti pagbilibak iligayam ko, auntie. Ti kinapudno na. Nabayag ang nagaram kan kuan ni James. Agad-adal pala idi. Ngam, inaklonan. Uwe, auntie. Naanos mo't nga rod aday dyan lalaki. Uwe, auntie. Barang di nang tulog kun ti gayam ko. Ay, katuwad mo't Amo, da kayo iti kayem mo ti mapampanunot ko no dato Ha? Apa yan ti? Kasanong tungatan no makiasawa kayo ngagpadpada. Di kabilitan at sina kayo. Sapay ko tadin to mapasamak data. Ay sus, posible ang mapasamak ti kasta. Malaksid agbakbakit kayo nga balasang iti gayem mo. Ante. Katuwad. Siyempre, no makiasawa kanton, hiyawid na ka, ti mga asawa kan ka. Kastamat, kinkwana. Awan may isungbat ko, auntie. Basta ti mo. Saan kami tong agsina itigayim ko? Dayawag ti kinapudno yung agayim. Agasam dayta. Imo na, pinagadal mo. Aging ga iti nakaturpos sa kalpasan na. Idi nakabirok iti panggadan, si kamat ita, ti pagadalan na. Agpada kami ngamin iti kasasaad iti biyag, auntie. Ay na, manmano ti kasta, katkas iti nakunak. Dayawag ti kinasaya at tilinangan yung agpadpada. Abak yu pa iti pudpud nung agkapsat. Kan, abakan yu pa'y ati agkapsat, tanudad duma. Ado ti agkakapsat, adi agkikin na awatan. Girl,
Naibaga ni Angie, kasing oras si dismissal mo. Baga na ada kasing ka. Ala, kababainan. Sinukunak pa yan. Umahayak mo't lang nga boarding house yo. Anda kinatang ko apang rabyan tayo. Nagitik out taklangan iti restaurant. Anya? Kababainan. Awan rumba nga pagdanagan. Awan anyaman na dito eh. O sige, mapantan. Kumusta mo ti panagatal mo? Okay lang, Mat. Barang makaturpusak, Mat. Kayam day ta, si Kapay. Uwan, mapain akong kini Angie. Ni, Kapay mo. Ni baga na ti amin ang kanyak, may papan ka na kayo. Uwan ang mga no siyak to tilapad iti ragsak yun. Anya? Imbes nga agasawa kayon, wino agkasar kayo kuman. Saan pa'y mabalinta? Pampanunutan na titulagan mi. Anya? Naibagak mo't itigayim ko, asaan asyak tilapad. San ka ngagdanag? Maawatak ti sitwasyon nyo nga gayam. Nini. Apa yan? Madinsamot ang tilugan ko. Nagigdaputan. Apa yan ay? Sakit adayo ti talyir dito eh. Apa yan? Salbag da ti aluganan, kababayin pa kitin. Nairnapay kitin na nakalugan ka sa nagdadaan. Pasensya kan, Violi. Kababayin. Nairnapay mo ta nagpalya ti lugan ko. Bad trip ti alugan. Ala, napasubo ka na nagnag na. Okay lang. Anya nga ron. Ang mga nukayat nanti masukatan. Kumangarodang awan mo't budget. Sige. Dito hindi pagurayan tayo, taxi. Sige, James. Ako! Tawanan ba naman dito? Hay! Hay! Tulog ka! Diyos ko! James! Agad ka! Bes, sadino ka din kayan nyo? Nasukon na ka ni James? Wan, Bes. Adda aperya. Ha? Anya nga berya? Nadadaal ti kotse ni James. Kat indagas min iti talyer. Bigat dan to kanon nga aramidan. Anya? Agur-uray kami iti taksi itay. Kat ada nang sembarot iti bag ko. Anya? Ngam nakamata ni James. Ada kami ita dito'y police station, Bes. Ay, Diyos ko. Okay kayo lang, Bes? Wan, Bes. Urayan mi laang ama i-blatter ti amin. O sige, aganad kayo nga rod, Bes, ha? Bye. Ay, naimpaglangan. Tawan tida ka sa napasamak kadakwada. Hanggang kasanon nun na irobo ni James. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo. Di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Anya ti ko ng pare, nagloko tilugan mo? Wan pare, sa pangasim man tasukunan na kabigat. Una, orekat malabsak mat ti balayo. Nakapapain pa'y kiting kini Violi, tisod katwak. Anya, Jesus, pagrig po nam sa amot ang dagiti agaya mapare. Uy, sana. Anya pagrigpunan mo tingi pagpagam. Pinadagas niya ang G, di kayom na. Kunak no agawan nakpay mo. Anya dahi ito nasasabon. Sa anak mo dakas tagayim mo. Rabak ko lang mat pare, si Kawan. Adak pa lang diti boarding house na. Sige Pards, saya atam ha? Sayo atom ka dyan. O sige pare, bye. Bye. Ngam saan nga umatayo akas tati mapasamak. Nataar ni James. Kat anya ti amok no agkursonada mo tayo jay abiyodi kin kuhana. Madanaga na kita yan. Uray siya ka. Kasano no adda armas ti snatcher? Nya kay lagit din. Awan day jay. Kakaisuna nga dahat basit amo kiti self-defense. Siyempre, madanaga naklata, ha? Kung naklanuan yan, tinapasamak kada kayo. Ay, pinagdanagda ka. Awan ang bain nga min tayo aman nipdot. Tinaktak na kami, friend. Tiya mo na siguro, kat adda awit mo adakkel agatan. Tanapintas tibag mo. Malas na, tawan. Ganaban na Natiliw lang nga ruden. Awan pa'y naala na. Isupay
Kan naimbaglaan ta da superhero akadwa. Oo. Kanya to superhero itan. San mo ta? Pudnomat, nagpardas ka ngagtaray. Karatista ka pa'y gayam. Niyan. Unay mo tapan ang idayaw mo kanya kon Violi. Mamati akto lang atan. Thank you manan bayaw. Ha? Oh, naman tan ipag. Ay na, ako. Lang nagpaypay sumot ka no. Agpay sumat. Ket maawatan ka itan, Angie. No apay atunggal ka duwam ni James, ket kampanteng-kampante ka. Anya? Wanmat ngamin. Secured ka iti kaayan-ayat mo. Anya? Di mo baybay antigayam ko, abayaw. Talaga man. Urisan mong ibaga. San ko abaybay antipoon ti biyag ko, kan kirid ko. Kanumat. No adala ang dakas ang mapasamak kan kwa na bayaw. Agsumbat ka kanya. Anyan. Awan pagdanagam ko na kumet. San kun to abaybay antigayam mo. Nakasaganak amang isalda iti biyag ko para kinkwana. Di wow. Sana all. Ang nga talaga ito yadwa. Promise. San ko asamiran ni patay para kinkwana. Nangag mo, bes. Iso anagasat ka unay. Iso adi mo matap-apaan kan isuksukat ni James, ha? Girl, I need you. Nakapanawan ni James, bes. Naggasat ka talaga kinkwana. Agpaiso? Wan. Adda nga tapay kabsat na? Apay ti kapsat na. Ano, kasinsin ako ma. Anya? Magkaayan-ayatak mat siguro no adda pa ikas kini James. Ha? Alan, ag-picture taman pa'y. Bes, sakbay ang maturog ta. Sige. Ala, ag-post kan. Okay. 1, 2, 3. Smile! Grabe ilang arudan. Agsel-selfie, tapay laang. Ay nga ron. Ngam sigot mo takas ti aramid ta. Nadatan dito'y kamata. San ka di? Unmet kat di Nan, kita man. Wow! Talaga ang nagpinta sa kanya. Hay! Imagkat na tibukod na tugaw. Pudno mo ta. Napintasak mo ta talaga. Napimpintas ka. Share mo lang. Ngam, awan napimpintas ka data. Agpadata napintas, bes. Anya? Sus! Sana all! Agduma talang ngamin iti beauty. Alawanan. Ay, kumusta gayam ti panagadal mo? Okay, asaan? Adda ngamin regregat na. Ikarigatak. Dandanikan agturpos, bes. Un, bes. Makatawon laangan. Agturpos akton. O sige, lalaingam. Tano makalpas ka. Tulungan ka makastrek iti pagisuwam. Ngam, nasken nga ipasam ti let exams. Ikarigatak, bes. Tapno saan ang masayang ti sakripisyong. Ay, nuapay nga mina kinamaestra ti inala makurso. Kat imbag akmat anarigat ti trabaho akas teacher. Isumot nga mina talaga ti kayat ko nga adalan. Amom, agbabawi ak anangalay ti dayta a kurso idi. Ngam awan ti maramidak. Adaditan. Iso panindiga ako na. Awan ti narigat, bes. No porsigido ka ang mga ramid kan mang tunoy. Sa bagay mo kiti ha. Idi pa'y laubingak. Kastanti kayat ko apagbalinan. Ala, sapay ko mga rod tamaan usam to ti agisuro akas kanya. Maanusak, bes. Makapabakit nga min ti agisuro no maminsan. Nang runa no pasig awul-wal dali ti pupils mo. Naano sakmet iti ubing. Uray pa'y nga takasanon ti kinawalwal da. Diyak tumauma amang isuro kadakwada. Sapay la kumaabes. Basta siya. Love ko da ito'y akorso. Kat magagaran ako nga agisuro, friend. Alala, sapay ko mga rod takas tang agpaiso. La maturog kan. Masapa pa'y ti klase minton bigat. Ag-review akpay. O muna kalatan. Sumaruno akton. Adak dito'y restaurant na paborito tabes. Nakapila. Kasta ka di? O sige, ano sa nga rod? Taaglan sa kundi ti school.
Sige, Bes. Enjoy! Okay. Likewise, best. Bye. Mapisina ko. Gumatang aklaan iti apple pie ken pineapple juice. Taisun ti pangaldawa. Itay pa'y asumanig am ti kaduak anakapila. Sapay, kita kanya. Agpapansin samot. Are, mabay ka di ba? James! Violi, ada ka mat kami dito eh. Agdainin ka? Kumangarot. Pare, ilak amon ni Violi ha. Okay, pare. Umay ka Violi, mapantag ko gawin. Urayin tan, itilamisa ni Bogs. Pare, ilak amon mo eh. One parts, no problem. Isumot la pamilya ti rupam kanya. Ta nakikita ka ni TFT. Makikita kami dagiti ipopos ni James aladawan nyo itinobyana. Kasta ka di? Uwan nga ron. Mabait lang ha. Ano text message ko? Sigurado ni Angela itan parts. Kumain ka na ba? Huwag kang magpapagutom ha. Sana all. Sordo ka talaga. Pudnumot. Dagasunak numalum wait kita. Ay, Violi. Pasensya mo tigayim ka. Numero 1 asutil da ita. Sana all. Nay. Damo tawag kon. Di mo ngamin in-text back kadago. Si Sungay mawagan pare. Miss na kita. Bakit wala ka pang text back? Talna ka man. Ni boss da ito yan ya. Talna ka man. Hello boss. Girl, I need you. Nagbayag matan ni James ang makisarita kini boss. Hindi nga tabos yo. Weno ni Angie. Wankat nga taa. Amo matagitan. Siyempre, lunch break ni Angie iti pagadalan da. Wala. Nagasa tigayam ko itigayam mo. Nagasa? Pag kunaamat ang nagasa. Napintas, kan may sa professional. Kan amo ka napudno kini James. Ni James ti damo nga ayat ni Angie. Sapay la kumata saan matalok mo ni James. Ada yung aramidon dahi tayo tigayam ko. Tauray tigayam mo. Ni Angie, ti first love na. Agpaiso? Kasladyak mamati adi pa yung naadaan iti kaayan ayat idi. Actually, nabayag kami ngagkabarkada. Edi pa ila high school. Aging kay ti college. Ken naadaan kami ti trabaho. Talaga? Kastamot ka bayag ti panagkadwayo? Juan Violi. Walang iwanan na talaga. Abak may pitag kabsat Oh, really? At nga ron mang sutsutil kada kami. Sino kano kada kami tilalaki wino bakla. Anya? Ang mga no damat nga agpaiso ti kasta kada kayo. Ay, awan Kinapod na. Nabayag kami nga gayam kini James. Kahit nasa on, amumin ti tunggal maysa. Sige, mangantan. Mangkala nga. Unatan na mangan. Sige, mangantan. Nalpasa ko na. Agi subsubo ak bayat ti panagistorya. At dapay ngamin klasik no madamdama. Bioli. Adaman damagay. Ngam bit personal daytoy. Ano dayta? No addan kaayan-ayat ko? Awan pay. Amom, akas na tinabagat. Kasta kayo matalalaki. Dayta ti damo adamagin nyo. Ne, nag-on-sentimental tilay pati maako nada Amok matakasta kayo. Okay. Bioli. Naggasat ba't ng tagbalin anobyo? Pag kunaamat ngay. Anya kumati paggasatan na kanya. Napintas ka ngamin. Saan daan napintas? Nakapinpintas. Anya? Saan kalagayam asutil? Nalaing kapay gayam amang bola. Timang pasablog. Bioli, apod no naraba ka. Ngam saan arabak tinaibaga? Anya? Wen, pudno ti ibagbaga. Nakapinpintas ka. Nagahasat ti agbalin anobyo. Siguro, dagiti agdat-daton king kanya. Obvious ba? Sana all! Sorry, naipigsak mo't din nagkatawa. Ay, sorry mat. Tila, madamdamag kon. Kat damot apay lang, anagama mo. Mas daawak.
Okay lang. Amok mo't arabak amin nga imbagam kanya. Amo ka din nakpatyan ka dagiti na ibaga. Ngam okay lang. Anya? Bioli, mabal na maala ti cellphone number mo. Kaya't ko kumati makisinangad king ka. Sus! Awanan ano inalamon at dapay kat number ko. Anya? Nangaw ko magaya man niya. Sorry, rabak ko lang mat. So, mabalin? Sure. Sige day talaga yan. Iyag mo ta cellphone mo. I-type ko ti number ko. Thank you, Bioli. Hala, kung di bagyo ita bulan. Di mo ni pabigat ka sa pola ko na yan. Wen, mabait lang tata sumra kayo pa yan. Ay, isa na yun, nagdadarasak. Mabait lang nga ron. Tala at tiwalet ko tata. Ipangatumin ti abang yuwan. Nayuna may tilimagasot ti abang yaw. Ikalagpain. Nagdawat kay tinayon ti abang daan, Ji? Nasaya at ayati kastangar aramidam. Ay, panawan mo tin atap nagsubanda. At ya. Wan, subadan damit ati kinasaya at takanakwada. Tinutulungan tamad ida. Pinadpadigwam ida. Adayamat na sayat nga inaramid mo para katakwada. Agraraman ka mo talaklakayan. Nagalas si aramid mo, ayan ti kwarta ha. Ayan na. Nukasta, nagdatonan kan ni Bogs. Wen bes, saan ko nga ron anam namaan? Inaklon mon. Saan pa'y? Nagbiit mo ngay. Kaslang mo't lagbibisin launayin iti boyfriend Agad-agad? Sus! Sana all! Di saan pa'y? Kaya't nasa wan, ada posibilidad na nga aklonem to. Adamot panagayat mo kenkwana. Saan ko pa'y amasumbatan day tabes? Kinapod no na. Kasla nga awan mariknak, ana idumduma para kinibogs. Anya? Adakin ka day kano aklonem. Ngam, ti ko mapanagadal mo ti unaam, ha? Bes, Ijam ko mapailaan ti makinobyo, Bes. Tapno sana madadaol ti konsentrasyon mo nga agadal. Wen, don't worry, Bes. Jak tumalipatan ti nagkinariyanta. Tauray na kiayan-ayat kan, ta nakaturpos ka maten. Bes? Ulitat. Saan masayang mati sakripisyong kanyak? Promise, Bes. James, mabitlaan. Nag-text ni Bewley. Ha? Ada ka no pa'y laang iti town. Basta ka di? Itay ka no pa'y nga gururay iti taxi. Ngamawan maluganan na. Pasig ka no na punno. Di nasayat. Suko naglangin. Okay ka dilangkin ka? Wana, sige. Suko nagnaro din ni Viola ni Plaza. Alaman nga rod. Kababain pa'y kit din. Hindi ko mamati pagbain si kakit di. Sige, mapanakon. Talaga adyak makontak ti cellphone ni James. Nalobat nga ta. Ti cellphone ni Violi. Agri-ring di na matsumbatan. Ay, madanagan ak. Kanya torasan. Mga lonya mo tin tinapasama kadakwada. Awagak manan ni Violi. Magagaran ka din para iti sumarulo at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumarulo pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumarulo nga kami patangatang. Wala talaga. Di na sumbatan. Di na nga tamang manggagtiawag ko. Ano? Paawid na nga tan. Sabi ko matakas na nga paiso. Anya matang tinapasama ka dagit idwa. Apay nga wanda matan. Ada nagsarto na lugan iti batok. Isuda siguro na ita. Sabay ko matay sudan. Bes? Uy, apay nga ita ka lang. Ayan ni James. Kwa, nagtaksi ako na nagawid. Nadadaal man ang tilugan ni James. Anya? Ala, umikan. Ay, apay nga karadadaal no aglugan ka. Nagbati ni James si J. Auto Shop. Bambantayan na tilugan na ang matartarimaan.
Ha? Ay, naimbag man. Tada pala open a shop iti kastoy nga oras. 24 hours samat day dya siya, bes. Sige, tagsukatak biit. Ituloy mo ti maturog. Sorry, iti disturbo. Kinapudno na. Sana pa'y anak katurog, bes. Inururay ka. Kasta ka di? Pasensya kan, bes. Naturog ka kumalatan Ay, kasano ang makaturog nagdanda nagakmet. Sorry, bes. Nakasilent ti cellphone ko. Jack nang nagtiawag mo. Kat ni James, talaga ka di naka-off ti cellphone na? Jack mo. Kasla na ibaga na empty battery. Kasta ka di? Ngala, maturog kan. O sige, mangan ka pa ya. Wan, bes. Agsukatak biit. Kan agarami dakpay iti report ko. Hey, James. Hello, honey? Hello. At ting mino Sabado. I-treat na kami ni boss. Sumunod ka? Ha? Ay, kuha. Adamot na ira na a seminar ko iti dayta nga aldaw iti Bagyo. Anya? Pasensya ka na, ha? Okay na rin. Mawatak. Amo ka maawatan na. Of course. Sige nga ron. Ituloy ko pa itar aramida. Bye. Bye. Amo ka nasakit tinakam na kanya. Sana mabalin asa anak mo't adumar ay iti seminar. Siyak ti imbaon ti principal kan masapol at trabaho nga umuna sakbay ti lang ay. Amok matkit ya maawatan na ti James. Ngam no dinak maawatan at daken ko na daytan. Pare. Kasano itan parts? No sana sumurot ni Angie? Saan mat sumurot ni Viola iti outing tayo? Sigurado rin ita. Mabalin mo man nga awisin ni Viola. Mabainak sa parts? Bayaan sa timang ibaga. Awisik para kin ka. Sana all. Sige man nga rod parts. Barang ijeton ti pangaklunan na kanya. Sana all na talaga. No aklunan na, ag-blow out ak para eh. Anihan? Awan. Agpada na napintas, dagiti nobya ta, nukwa. Di ka pa'y lamang namnama. Nasaksakit na mapaay ka. Awan dakas na timang namnama, Pards. Ngam saan mo una yan namnamaan? Laglagi pa yung agar-arim ka pa'y langking kuwana. Nya ka matan. Kasla si kapay, best friend ko, timang upay kanya. Saan nga iti dayta? Ngam narigat tinalabos sa panangnamnaman maminsan. Pards. Tanong mapaay ka, nasakit nga klunan. Basta, dakkel tinamnamak nga klunan ni Viola ti ayat ko. Nagsayatan ngayon kasta. Pards, ipagamot ka ni Angie Tulungan na. Please. Sige. Ibagak to keng kuwana. Girl, I need you. I need. Anya man ang tikit kita tanakat-atidog man ang tatangad mo. Takasin bakit? Te. Pagpagamtuman na gatay dua ababay aborders mo. Apay manen aya. Paritam idang agpastrag italalaki dito balay. Taapay. Anya ko matipakibyangan ta iti dayta kat agbaybayad damot iti abang da. Sa nga ili da nga road, di dakat pastrikaan. Ayaw na ikan. Iparit ko nga round. Hindi damaw, nagululi magkaklaang. Pinalabas ka, di ka nayon nga isa sa rongkar na ya anubyo ni Anje dito'y balay. Ang amita, tuwa damot tan. Ura ni Biulay, ang damot nubyuran. Agar-arim kanupay laang dayjay. Saan na pa'y anubyo? Imposible Anya ko matipakibiyangam ayak kadakwada. Kun may sa, at damot nakamdan, amudan, tinasayaat. Ay, sao, sister aya. Mga luandan tukit din agbukiran tipusig nandita. Anya man deta asasawa mo? Puutem ti kunak bakay. No di da maaluadan, adda agbugi dita. Tatyak, asaan to mailawan da kita border ta. Di ka madanagan. Kun uray pay, anyat pakibiyangam aya. Sana na ito ti pampanunutag. Di uray man agsikog dabalasang. Awan pakibiyanga kadakwana. Oh, mutlagayam. Sana ka ti sao? Basta jak kayat. At ito'y ti pagaramidan da iti kalukwan. Tamalas ti kasta. Malasan na kato'y malayag. Ano niya? Managadyak mati palubos Ijay ruar ti pagampangan da. Saan kat adito'y balay ta? Unay kati kasta asa umot. Nakasingsing pat daan dyan kan Viola kasta kati ibagbagamaw. Kagpay sumati ibagbagak.
Basta ibagam to, timbaga. No saan dangag tung paliti kayat ko? Nasaysaya at lano pumanaw dan. Anya? Ay, saan ko akaya ta pumanaw da? Di ka lang mabaen. Nakasingsingpot da border. Anya kumatpanggap pa kamang papanaw. Awan, makunak kadakwada. Nadayaw da. Nadayaw. Di makunak. Saan mo ngon unaan dagiti pasamak? Kan saan mo akad nganti may sa atao? Tamadi, ti kasta. Panag-aawid manen. Urnusak matkan lagi ti adda iti rabaw ti lamsan ko. Agawid akmatan. Makaikawa. Awan ni James mang sukon kanyak. Kumusta nga tanti ang tingda? Si Morot ni Violi. Awamot kiti pagdanagak. Amo ka saan damot abaybay anti best friend ko. Adamot ijay ni James. Kan, agtalagakot kit di kan ni Violi. Oh, dito yung 5 parts. Shot! Alright, thank you, Bart. Nabarta ka ni Bobs James. Di mo nikan, iti inuman na. Kabalan na dito. Oh, saan ka di pare? Kabalan pa eh. Talaga mo. Kabalan ako. Sige. Kita mo? Oo, ba hindi ba mo? Ano na? Oray lang kiduman, iti nakaro bartek na. Kabalan na pa eh. Agsumbat to pa eh. Oh, pare, dito eh. Oh. Sige, shot mo. Makaturugan. Ungarod. Talaga ka di saan tayo agawid dita? Saan? Nabartag ti driver. Masapatay ko na lang inton bigat ngagbiyahe, Bioli. Sus, kasanon ni Angie. Anya ti irason ko na. Oh? Nag-text nga minitay. Kat damdamagan na no anya nga oras tayo nga agawid. Saan ka no ang makaawid da Violi? Tanabartak ti driver da. Paturog dan iti cottage nga inalada. Ay, nag-text mo't ni Bogs. Saan da ka no abaybayan ni Violi? Saan ko amawatan ti pagig? Madanagan na katsak mawatan. Sa bagay, amukmat adi aginom ni Violi. Tadyak pa'y napuutan nga iminom itinasanger. Nga uray beer ko malangin. Kat ni James, amangan no iso tinabarte. Tanasakit tinagam na asa anak ka nakasurot. Kan namin adun nga inawis na. Ngam sa anak ka nakasurot. Maday ta. Di nakman lain text when no inawagan. Iso ko matikang runaan amang ibaga. Asaan da ang makaawin. Ngam kaslaawan anyaman na kinkwana. Girl, I need you. I need. Bioli, nakaturong na kiti kakatwata. Uwan nga ron, agin inom ka pailaan. Talaga ka niya di nakpagusto na uminom? Oray kit light beer mo't lang dito eh. Sa anak pa'y nga inom iti kasta. Iso ka ro daramanam. Alamat na na. Saan ka nagtanag? Saan kong ipagbagay di kayo mo? Alaman langan. Ramanak tap nung maibos daytan kat maturugtan. Oh, wow. Kasta. Sige, sige. Tatana ka buti. Minum, ay. Nagpait. Talaga kasta lang dadamo. Nayunan pa pa eh. Saan ko akayat tiraman na? Sige pa, ura kita. Mayat to no madamdama dayta. Oh. Anya ti barik nan? Saan ka diya mayat? Medyo, kasla maulaw sa amat na. Sus, may sagad ka gudula ang tinainom mo. Itala ang apinadas ko ti iminom iti nasangar. When no beer. Kasalang no damo niya ka na yan. James, tiimak. Among Violin, nagpintas ka na. Oray ko rin dumdam ti bumilya ti daya poste. Agminar mo di kinapintas maka. Isa, please. Violin. James! Please! Saan? Violin. James! Saan? Ay, nasib bakit tisikot ko naglaba. Naglikat-lakat na talaga ti bumakatan na ya. Tinsawat lugan tinobyo ni Angie dahil nagsal din ti batong. Isungag pa iso. Apay nga imay ka trimbar mo ni Angie anang isuraw.
Hindi, Jayan. Nagturungan iti kwarto da Anchi. Di na nga taamuan na panan ng isuro ni Anchi. Sa bagay, ang damat kiti ni Violi. Madanon na dita Nagtimpla man pa kin iti kapik. Ay, naimbag ka ni nato Naimbag tawan ni nato. Sigurado, adamanan may baga na nung nakita na anapandita ti kaayan-ayat ni Anchi. Eto na Violi, agsangsangit ka? Abay agsangsangit ka, nakaara ako kanyak, friend. Awan, friend. Malagip mo man ang tinapalabasan niya. Friend. Malala. Maturog ka kitin, rabiin. Ala, maturog tan. Idip mo ta cellphone mo. Kinanatan, friend. Sorry. Naisturbo ka. Sige, ituloy mo ti maturog, bes. Wen, maturog tan. Nupay narigat, bes. Nasken nga awaten tan tinapasamak iti pamilya ta idi. Bes. Tahuray anyapay ti aramiden ta. Saanen ang maisubli pa iti biyag, dagiti ipat pateg ta iti biyag. Bogs, yung kasukuno ni Violi. Tayong mga nitirwara. Anya? Masadutak ko marumarita, pare. Ano ya? Ay, sus, di kag sadut. No kahit maamagunod ti ayat ni Violi. Di nakamat lang kami na naklunan, pare. Di naksamot kayat ni Violi. Di ka maupay. Adada kiting ipakitam ti kinaanos mong agaram king kuana. O kitaham no di matnagan tirik na naking ka. Among pare, natamnay ti panakilangan na kanya. Anya? Adayon sa tirik na kanya. Amang ano, damot sa balya kayat na. Bueno, awan kanyak, ti sapsapulan na at ipo ti lalaki. Anya kalagid din na ya. Naglaka ka maup-upay ako nak. Madlaw ko mat, no adanam na making kuana, when no awan. Ay, susawanan ti adupay arason. Dakasan takit din. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Ala, nabartagan ni boss. Idong nakan agurok pa yan. Niagad na ito yung tao ngagpaiso na yan. Kasta na ka diya talaga. Tunggal mabartag. Maturog adagosan? Nalakang amin na mabarbarte. Sana kas kanya. Ad-adumot nga amang tiininum nangam si ka. Saan mo ta? Katsika, gusto ka din ti botilya ti light beer nga ininom mo. Gustunan. Narigat nung maulawak. Amang ano madlaw ni Angie. Kababain. Mawatan day ti ay sikakit. Gustunan, James. Sige. Inumom ta na batbati. Tama pantayon. Kasano ni Bogs? Dodori. Itulod tayo ti pagnanaadan da. Kalpasan na. Itulod kamatan. Aday ta. Eat all you can. Syakti tayo ita. Agyamanak manin James ha. Nakasaysaya at kayo aming kanya. Agyamanak iti ado a sakripisyo yo. Ala, rugyan tayo marunan ti mga mabisira ko na. Okay nga Rod, let's eat. Okay, ngamsakbay na. Agpray tayo pa'y. Excuse me, Violi? Ni. Apa yan? Apa ni Violi? Anyat napasamakan ko na. Mabalin ka di, Violi. Ibagam ti pagsangsangitan. Itay ka pa yung sumanangit. Ngam di mo ibaga ti parikot mo. Bes. Agsao ka kuma. Please, di na kumamot pagdanagan, Bes. Apay, anya ka di ti parikot mo. Ibagam kuma. Tabarang makatulong nga amang sulbar. Makawanin na kuma, Bes. Nagdakkel ti basol ko kan ka. Apay, anya ti basol mo kanyak? Nailaw anak lang. Diyak nalabanan tiriknak. Sorry. Idiretsyon ko man.
masikuga. Anya karod, ada di tanbes. Awanan ti mabalintang. Taripatuem ti sikog mo. Ket masapol nga agkasar kayon iti nobyom. Apay akayat nakakasarita. Kan dito'y pay parke, Anje. Ada ka di parikot joy, tigayam ka? Awan box. Ngam tigayem ko ti at parikot na. Ha? Anya ti parikot na? Masikugan ni Violi. Ket nasken nga itakder mo, box. Ha? Kasano na pasamak na ita? Di mo ibaga nga awan nasasauna ken ka. Isu arumbang laeng nga itakder mo ti dayaw na. Anya? Kasano na pasamak ti kasta? Kat saan kami mo't nga agayan-ayan? Anya? Sino nga ron ti ama ti sikog na? Girl, I need you. I need Nay, pre. Sa balit ti mapalpalikukin ka. Nakaununag ti sinaay mo. Ken saan ka matagtagari? Kalpasan na. Kanayon ti inom mo Danggayan nakbogus. Saan mo nadamagin? Ada ka di parikot joki ni Angie? Unak mo't nga uminom ka. Danggayan na. Kanya ka na yan. Aywan gayam. Ada na ibaga kanyak na Angie. Ket nakigtutang. Nya na ita. Masigug ka nun ni Bioli. Anya. Agpudno ka man kanyak, Violi. No saan anibogs ti ama ti sikog mo? Asino? Asino ti ama na? Ni James. Kanila? Awanan ka itibain! Pakawanan ako ba? Nailaw anak. Nagbasulakan ka. Traidor! Danggan na ko, ma. Agmalawakan ka. Traidor ka! Diyos ko. Isurot ak kinumbang aramida. Tapno maawatan kan mapakawan na tagahiyam ko. Oh, makitam. Makitam, Esther. Pimalso din pagkakinikon ka. Nyak mat maawatan no nyat napasamak. Karampag nakit diya. Nato, tangiwat mo. Di naklapdan, tapod no ti bagbagak. Ni Anjay tinubia. Ni Biuli mo ti masikaw. Ay, sana ula ko nada. Anya, tulad ka dita sana all. Tangiwat mo. Ay, sus, kita sa umalang all. kaya. Kasla sana makabuhi ti pinggan ako nada. Agam, gukisam. Masikong mutlan. Anya? Amazing stories. Bili bakit siglat tinalakay. Agasam, tapi nagrigpon na ida. Nasiglat. Pakawanin na kumahani. Ani tarupam! Naglakad ang kidaw iti pamakawan. Ngam narigat ti mamakawan. Nagrunan no ti nagtaltal ka matao ti mang traidor ken ka. Nawatom! Angie. Kasano ita? Masikogan ni Violi. Ngam kayat ko. Agsasamo tayo atalo. Kat agpili ka kada kami adwa. Anya. Malasang ko. Day talagayam. Sana parikot day ta. Agyaman na kanti. Sa dinoy tayan ti ili yung anti. Ijay laang tadyan. Sige anti. Agi failak iti leave ko. Awan problema dita. Kuyugan kayon tungag bakasyon ijay lugar mi. Agyaman na kanti. Nailakid din ay tinagbambanagan ti gayem mo. Nasakit anti. Mismo pa'y anasingad agayem ko tilino ko. Kan tinutupan ti awanan pain alalaki. Wan nga road. No ba'y adabasol na atwa, nana. Nasakit man. Saan ko ang mabalina baybay anti gayem ko? Awanan ti ado pa'y apalikaw-likaw. Agpili ka, James. Asino ti ay ayatam. Ti ikalaysam kada kami.
Agsao ka. Sino kada kami? Sika. Okay. Tulagan ta nga rodan ti kalay sata, James. Makitam ti bunga ti amin. Siguro, nang namnama ka asika ti pilihan ni James. Tamasikog kan. Ngam saan? Siya kailaan ti pinili na. Angie. Mangipaneknek at ibagimlaang ti kinayat na kan ka. Isuad ti mo rebeng nga ayatan ti kaskan kwan. Tama na nga lilaw. Ay ayatam ka di pailaan? Pagtatak ko ng pailaan, tinobyo ko. Naibagakbat kan. Saan ko lang analabanan tignak. Iti agundaway. Maagkalaon na yun no pagtatak ko ng pailaan ti kaskan kwan. Awanan pain alalaki. Traidor! Umadadin ti kasaryo. Wen, inton umay alawasan. Ket agsagana ka. Taadan to papananta. Papananta? Sa dino? Kaano? Girl, I need you. James. Oh. Unak lang no, di mo pat ganon ti awis ko, pare. Diyak kumakay ti dumaray ti kasaryo. Nasakit tinakam ko king ka. Ambom nga gayatak kinibiyot ni. Ngam tinutupang. Si kapay anasinggod agayam ko. Tinangagaw king kuhan. Nilaw anak namin. Sorry talaga, pare. Awan kadipay ni Angie. Anyat orasan. Aldawan ah. Huwag nga roda. Awagan mo na iti cellphone na, pare. Nahumpay na ang ginubya. Naka-off mo ti cellphone na. Diyak makontak. Anya? Nay, sa bali tagparparik na kanyak, pare. Sama dati, sama nga. Anya tik kahit mo sa kanbogs. Sapay la kuma, tanagbigdutang. Kaya't mo asawag, kuyugam ida. Wen, agbakasyon da ka na iti manong aldaw. Isa si kapay lang ti makamo dito eh. Kat saan aday tal agbarbar ti obram ah. Kasam day ta na pasama. Wen nga ron. Aguray ka bakay. San aya nga ita nga aldaw ti kasardaan jay kinday jay a playboy. Wen mo't. Apay nga rod apumanaw da. Unak man numasirib ka. Kaya ta sa wenday ta, sana matulo iti panakikalay sa ni Angie iti daydi alalaki. Nalpas ti alay. Para ta dyan Mountain Province met daytoy fan ang nagluganan ta, Angie. Agbakasyon ta ijay lugar daan, Tister. Anya? Kasaryo itaki ni James. Agkasarlaang nga is-iso. Anya? Kasjay ti rumbeng iti manangal lilaw. Saan ang mapagtalkan? Ken narukop iti babae. No kasta, saan apod no ang makikalay sa kakadwana? Iti anyaga po. Kita ang man tinaramid na. Pinagridpon na ta. Sa kalpasan anasikugan na ka. Siyak tipilyan na. Nga imbis ko maasika. Tamasikug kakat nga rodan. Pakaunan na kumanji. Siyak tinang dadaal. Iti ayan-ayat yun. Saan kang hagdanag, Bes? Pa-check up maaklon kon to matlahan ti amin. Agyaman na kiti. Tanasaksapaan na amwak ti ugali na. Angie. Ti may sa pagluksawak. Di pa'y nakisarita apuluskin ka. Di man lang nagkidaw mo't iti panmakawankin ka. Pudno dayta. Manipod iti naudi apa nagsasango tayo. Di na kon kinasarsarinta pulos. Nga uray iti text bino awag la kuma. Nabartag kan James, susunan. Bayan naglahang paksa. Di nagmadanggan nga kinom kanaon na ko na. Kahit ko tiyag lemas iti arak. Kahit ko lemasan iti arak tinalaw sa papawik. Ladingit ko. Hindi nagbanagan tayo ayat may kinansi. Ay, basol mo't lahat. Sikatin ang rak-rak iti relasyon nyo. Kung nangaroon nga agbabawi at... Lading yung tak nga ibaga tayo. Kagura ka.
Niya. Gaputa amom lang arudon nga gayatak kinibioli. Tinuto pampayla. Bogs. Awan kwenta magayam. Traidor ka, James. Di mo la pinanunutan ti kinasangad ta. Tila ang bukod mo abage kan pagragsakan tinapatagking ka. Kagura na kadimot, Bogs. Anya kumaga po kagura ka, Anjay. Iti naramid ko iti gayam mo. Saan ko nga ayunan iti naramid na. Kinapudno na. Manmano kami ngagkita. Kasta ka di? Ang mga lumaikat pa yung opisina Tanaga doon ti absent na. Gapot kababartag na. Traidor ti gayam mo. Masakit tinakam ko kikuha na. Ewan gayam. Ada ka din ni Bioli? Awan pay. Madamdama pay. Apay ka di? Umay ko sarong karan, Anjay. Kaya't mo asawan. Itilaksid ti kasasaad na. Agayat ka pailaan ken kuha na. No may kariyak laki di king kuha na. Ibilang kunto kaspudpud ng anak ko. Tipas ngayon na. Nakapagpas nga ni Bioli, Angie. Wen Bogs. Isulaang mo tinaisarik iti delivery room. Iso nakapagpas nga yan. Naipas ngayon nanti anak mi, Angie. Bogs? Amok ti kay papananti pa ng perang mo kanyak. Kalpasan ti pa ng ibagak ng anak mi. Bogs, dayawan ka unay. Katagyaman nakta itilaksid, tinakas ang anapasama kiti gayam ko. Adda ka anangalangon ken kuana. Agyaman na, pren. Itilikodan ti inaramid ko. Adda kalata amang baybayabay kanyak. Dinak pinaybayan. Adumanin ti sakripisyong idinagkasar kami kini Bogs. Mabalin ka dimot nga ramidik ti kasta. Saan man niya? Agyamanak, talaga ang nagsaya at kaunay agayem. Ala, ket dituyen ti pagpatinggaan iti drama a may panggap ken ayat. Sabay kumata nasagid kayo dagiti paspasamak ken adal napidot yung nga adal wenno inspirasyon. No magustuhan nyo iti drama tayo, di ako maliblipatan nga i-like dati nga video ken ag-subscribe kami ten tapno mangigam tumanen tay sumarunungayin kami patangatang. Agyaman na pagayam.